E faatalofa atu i la outou faasausauga Samoa i lenei itula afiafi o le Sapati paia a le Atua. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Alii ua momoli mai lo outou soifua ma le tatou ola ua tatou feiloai ai i luga o lenei alaata o le Maota o Samoa. Viiga o le Atua i Sini i Ausetalia nei. Muamua ona matou faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fata tapuai o lo o tala faauto i tafa e fia o le lalolagi ona o lo outou valaauina e talai le talalelei o le Malo o le lagi. Faapea foi ona matou faatalofa atu i ao sinasina o le atunuu o lo o tapuai mau mai i maota ma laoa e faapea foi maota gasegase o lo o outou faanonofo ai ma afifio ma alaala ai, ia ona o le tulaga ua matua. Malo le soifua ma le lagi e mama, malo foi le onosai i tiga o le tino ona o tulaga ua tatou oo i ai le soifua ma le ola. Ia malo foi le fai tatalo, o lo outou tapuaia pea faiva o le atunuu mai lea aso ma lea aso. Matou te faatalofa atu i le paia o Samoa i ona tulaga faalupe, i aiga ma tama, o tama foi ma aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, e faapea foi ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, ia ma upu i le Launiu na Saelua, o Tama le Manuatele, ia ma Tootoo le Faleula. Faapea foi ona matou faatalofa atu i nai o matou aiga, uo ma e masani i so o se tafa o le lalolagi. Faatalofa atu i paaga masani o lenei alaata o i Amerika, i Seattle, i lau fetalaiga Faleono e faapea foi lou tausi ia Pelenise, ia ma le aiga alii. I California, faatalofa atu i lau Afioga Gasu Taulagi, Taulasi, ia e faapea foi le faletua ia Roma Siulagi. Malo lava le mafuta mai i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Faatalofa atu i lau Afioga Patele Makusi, malo le soifua ma le tapuaiga ia te oe le tama o le tatou Matagaluega. Faafetai foi mo le taulaga paia i lenei aso Sapati o le Alii. Ia, faapea foi ona matou faatalofa atu i falesa e fia o le tatou Matagaluega, i lau Afioga Manaiaega, faapea foi lau Afioga Tavo, ia e faapea foi ma le faletua. Faatalofa atu i le faletua ia Kalimeli ma le nofo a alo, faapea foi i lau Afioga Fuimaono ma le faletua ia Malia, i lau Afioga Tofilau Tofilau ma le faletua ia Samoa. Ia e faapea foi ona matou faatalofa atu ia Lise Mausii, faapea le tausali ia Elisapeta Leiataatimu. Ia, o i latou uma na o le Ekalesia i Finagalo Paia i Old Mount Druitt. Ia, e faapea foi ona matou faatalofa atu i le Afioga ia Fanavaau Paulo Penese, ia ma le faletua ia Mareta, o faapea le ofisa ia ma le nofo a matafale e fia o la outou Ekalesia i St. Mary's. Faatalofa atu ia Lio, ia faapea foi le tausi ia Natia, ia faapea foi Liuliugata le Tofa i le Taulagi ma le tausi ia Lomiga. Ia faapea foi lau fetalaiga Onofia, ia ma le afioga ia Sula, ia ma le aiga alii. Ia matou te faatalofa atu foi ia i latou uma lava e le mafai ona ou taua outou suafa, ia ae peitai o lo outou mafuta mai pea i aso Sa taitasi ona o le tatou polokalama lenei. Ua toe 10 minute ona talaia o le 4 i inei i Ausetalia. Ia ma ou te manatu o le a ta atu le pese lenei e momoli atu ai alofaaga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua ia te outou uma lava o lo o i luga o le tatou alaata. Foi mai, faaauau le tatou polokalama pei ona masani ai. Thank. Viiga o le Atua na lagiina e le aufaipese a le EFKS mai Canterbury i Sini i Ausetalia nei. Ia o lou auvaa o lo o tautuaina lou fita faafogafoga mai i le tatou malaata, ia o le fetalaiga ia Malo le Malamalama ma lona tausi. Ia o ia lena o le inisinia o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia o le susuga ia Ainuuu o le Malietoa, ia o le tausala foi ia Iliganoa Savainaea, ia o le tasi lea o matou o le aufaigaluega matou te toatolu ai. O ou tafatafa nei o lo o i ai le afioga ia Toleafoa, o le Tapaau Faasisina, o ia foi lea o lenei alaata ma lenei polokalama. O Peresetene foi o le aulotu i St Aidan i Rooty Hill. Ia o ia foi o le ao tusitusi po o le failautusi aoao o le Matagaluega Katoliko i le Puleaga Parramatta. Ia, e malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga. Faafetai i le alofa o le Atua ua e ui foi ina tuatuagia oe i tiute, feau ma galuega ma faiva foi i lena vaiaso ua faaiuina i ananafi. Ia, ae o lo o tumau pea le vevesi foi le faamai, ia, a o lea lava e te galue lava. Ia, e faafetai lava i le Atua e le o afe ane le faamai i lau Afioga, ia ma tupu ai foi nisi faafitauli ma le taunuu ai le tatou polokalame. Soifua manuia. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Alosina Futialo. Ia foi mo nai faafeiloai foi i paaga masani o le tatou polokalame, aemaise le aso lenei o le aso paia a le Atua. Malie. Aso foi e faapena ona tapuai ai le fanau a le Atua e pei ona masani ai i so o se itu e fia o lenei lalolagi. Ia, faatalofa atu foi i uo ma paaga fainale fou mai totonu o le tatou polokalame. Ia, ou te manatu foi Futialo e le o po foi malae i le faafofoga a le atunuu. Ia, pei o nai minute o i luma, ia, ona faapena ona tatou fesootai atu loa i Samoa. Ia, faapena ona maua se tatou talatalanoaga ma le Afioga i le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. O le tulaga sili ona taua i lenei faatalatalanoaga pe le masani ai, o le tolu ai lea o tatou faatalatalanoaga. Ona o tulaga o lo o faapena ona vesia ai foi le tatou atunuu i lenei taimi, o le tulaga le mautonu, ia tele lava o le vevesi, e le gata i Samoa, ae o tatou. Ia, ae o le manaia a maua se tatou avanoa tatou te faasoa ai ma le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Ia, o se aulo lea i talitonuga e maua ai le viiga o le Atua. Ia tatou fetufaai ia Futialo. E leai se mea e soona tatou ta ifo ai i i ma o, a, e tatou o lava i le pogaki, tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. Tatou o lava e fesili sao lava i finale i taitai, a, i taitai o lo o faapena ona vevesi mai ai le tatou Malo, aua e fai mai isi e le vevesi, ae fai mai isi e vevesi, fai mai isi ua malepe le faavae, fai mai isi e le o malepe le faavae. Ia, o le a la le tali o na mea? O le talatalanoa, fetufaai, faafofoga tupu ma ee o le atunuu. Aua e le se faavae o se isi. E le se faavae o le FAST, po se faavae o le HRPP, po se faavae o le Tautua, po se faavae o se aiga. O le faavae o le Malo o Samoa. E ao ona tatou fetufaai. Afai e le o maua foi e nai isi foi o faasalalauga ia lea foi tulaga o le fetufaai, o lea lava e tufa lava ia o latou lava talitonuga. Ia, ae o tatou mafutaga, e ui lava ina le mafai ona faaleo mai ia talatalanoaga aemaise foi manatu o toeaiina ma tina matutua, ia a o la lava e taumafai lava nai a latou alo ma fanau e faaleo mai luga o luga o mea ia o YouTube, aemaise lava pe a oo i taimi faapenei. Le agaga lena o lea e taumafai ai le auaunaga vaivai Futialo, e osi se mea faapea. E i ai se mafutaga faapea, e faapea foi la ia le fetalaiga ia Kagole mai o i Kuiniselani ma le ave le la. Ia, lenei tamalii, ia, e gasegase. A o si ana ia polokalame, e pei e fiafia lava e faalogologo mai i lau Afioga. Ia, aemaise foi pe a faatatalanoa Professor Fualo. Ia, ua atili ai ona fiafia pe a faapea o le a faatatalanoa atu foi le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Agaga la na, e fia la ni matua tausi o lo o faapena ona fia maua ni polokalame e faalogologo ai. Ioe, a ua le mafai ona tufa mai, a o lea e taumafai e faaleo atu. Pei o le tulaga lena lea e i ai nei, ia pei ona avatu ai foi lea ma le lapataiga i le tatou faatalatalanoaga, a e faalogo atu lava oe ia e le fetaui mo oe, a, avatu lava le lapataiga, a, faamalolo lelei si ou mafaufau, faatoatoa lelei, toe ki se isi vaega, ia toe talatalanoa i ai. E le mafai ona e aumai sou finagalo e fausia ai finagalo uma lava o le tatou te talatalanoa, ae manaia tuufaatasi. Ia ona taumafai lea o le tatou polokalame e fesiligia ia le Afioga i le Taitai Sili, aumai sona faamalamalamaga i le mea lea o lo o vevesi ai Samoa. Tele foi polokalame o lo o faapena ona faatalatalanoa ai le Afioga ia Fiame. Ia, faapea foi le latou vaega o le FAST. Ia, e finagalo e o uma ai lava. Ia, faapena foi le polokalame lenei o le o le o le Maota o Samoa Viiga le Atua, o ai lava ua mafai ona tatou valaaulia e afio mai, e tatou faalogologo. Ia, aemaise lava tatou ia e fia faalogologo lava latou ia i le Taitai Sili, ia ma le mau o lo o aumai ai. O le agaga lena o le faafinale, ia aua ne i, aua o le mea lea nei ta vaai atu nei, ia, e o uma lava i FAST le tele lava o faasalalauga. Ia, e tele foi ia tama ma tina o le atunuu o lo o fia faalogologo foi latou i ni tala mai le HRPP. Ia, e tatou faapaleni le, afai ua tele tala a le FAST e aumai o i isi polokalame, viia le Atua. Ia, a o lea foi ua maua le avanoa i lau Afioga ma le auauna vaivai, e faatalatalanoa foi le taitai o le HRPP, mo latou foi tama tausi ma tina tausi, o lo o fia faalogologo foi latou ia i le HRPP, ona fai ai lea o le fua o le atunuu, po o le a le tulaga la ua i ai nei le tatou atunuu. E pei o le faasoa atu lea i lau Afioga i le Alosina Futialu. Malo, o lea lava ua faafofoga maua le faafofoga a le paia o le atunuu i ona tulaga faalupe i saunoaga foi ma le tanoa i lau Afioga Toleafoa. Ia, o le agaga lava lea, a. Ia, aua e pei foi ona e taua pei ua, ua tele foi le vaega foi lea o leitio ma alaleo ata faapenei, ona o lo o latou faatalanoaina mai lea foi Pati ua tu mai i le Malo i le FAST, a, i le Afioga i le Palemia ma le Taitai. Ia, ae peitai, ua tau le maua le isi itu lea o le tupe. Aua o le mea e tatau ona i lua itu. A, ia lea faafetai ua maua mai le Afioga foi i le Taitai, le Susuga ia Tuilaepa. O le itu lea aua o lea e lua itu ia o le tatou faigamalo ia i nei. O le Malo lea o latou e taitaia, ia ma le vaega lea ua taua nei o le Itu Agai. Ia e tatau lava ona tatou faalogo uma i itu e lua, pei ona e saunoa Toleafoa, ina ia tali ai foi fesili, aua a tatou faalogologo i le itu e tasi, ia o lona uiga ua tatou talitonu lava ma tatou faapea o le sao lea pe a. Ia, ae a tatou faalogologo foi i le isi itu, ia o i ina e maua ai se manatu faapea, ia aua o latou lea o le a agaia nei le Malo. Ia e tatau la ona aumai foi se iloa ma se silafia o le itu lea e ala mai lea i le latou taitai. Ia, a o le taitai foi o le itu lea, ia e le o se taitai foi lea faapea e le i faimalo. Ua tele tausaga o tu mai i le taitaiga o le atunuu, ia o le faiga o Tulafono, ia ma le va i fafo. Ia o lona uiga, ua tele le silafia ma le iloa. Ia ae peitai o nei lava mea o faiga palota, ia e filifili lava i le mea e lilifa i ai le atunuu. Ia lea la ua lilifa i le itu pe a, ia, ae tatau foi ona tatou faalogologo la i i ma faafogafoga i le itu lea. Pei la o le mea lea ua afio mai ai pe susu mai foi le Taitai o le HRPP, ia atonu ua i ai nisi fesili sa e finagalo i ai, ia e le mafai ona tali. Aua o mea uma lava a faafogafoga i le FAST, ia e i ai foi mea faapea, e leai, pei lava e le sao le mea lena. Ia, o i la, ia atonu e maua mai le tali o se mea o lo o le malamalama ai. Ia e le faapea o se mea o le a tatou faapea o tatou lea o le a o e faatu le HRPP. Leai, o la e i ai latou ua uma ona i Samoa, ia o latou na e palotaina sui taitasi e ave i totonu o le Maota, ia ona iloa lea po o fea mea ua malifa i ai le atunuu. Ia, a o le tatou matafaioi, o le faasalalau, ia ma fesoasoani ai. Ia aemaise tatou i fafo i tuaa foi, tina ma tama ua tauia faapea tulou, ua moku mai tatou ma le taula. Ua tatou le toe o e mingle faatasi ma le vaega la e i o. Ia, a o i inei, ia o nai mea faalogologo lava ia tatou te faia. Ia, ua tele foi talanoa ia o aulotu o Samoa feiloai, ia e eseese uma tala ia e aumai. Ae a faafogafoga ia Fiame toe faafogafoga i ia Tuilaepa, ia ona maua loa lea o le tali o le mea po o fea le mea e te i ai. Ia, a o le mea la latou i ai, o la ua alu le Malo, ia ae tatou sailiili foi, ia aua leaga o lea e le i faia palota laiti. Tatou te le iloa po o le a le mea e tupu i palota laiti ia o le a sauni nei e fai. Ia tatou te le iloa pe te i ua sau toe i ai foi se isi suiga. Ia ae sui atu, o la ua e te malamalama faapea i le mea ua tatau ona sui ai. Ia pei o lau fesoasoani atu lea Tuilaepa e tusa foi i le talanoa i lau Afioga i lenei afiafi. E pei o le tala faataitai pei o le mea lea e ta te li'i atu i Samoa, pei o le mea lea na ou fesili ai i le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Na ou fesili i ai i fanua, ia lea sa tatou luga lalo foi lava, aemaise lava tatou e nonofo i fafo. Ia, e ese foi lava o i tatou i Samoa, ese lava tatou i fafo. Pei o lea ua tagoau mai le polokiki mai fafo, a o tatou ai i Samoa, lea sa, lea ou te iloa lava le malosi foi o le HRPP o i Samoa, i lata vaai faale-mafaufau i numera ia e pasi mai. A o le mea e fai lau faamatalaga, ina ua saunoa la le Susuga Tuilaepa i fanua, ina ua malamalama ai loa. O la e malu o tatou fanua. A o le tele o nei faamatalaga e fai, tele o nei faamatalaga, ae na approve mai lava e le fina le, e le Vaega Faaupufai a le FAST ma latou taitai, o la e malu. Aua foi o latou sa auai i le vaitaimi lea, lea foi lea na saunoa ai le, le, le susuga ia Tuilaepa, fesili lea i ai ia latou, ua latou ia sa lotea fanua i taimi na. O le uiga la o lau faamatalaga, o i lea e avatu ai le faataitaiga lea. Ua seetia fua i le tele o mau faamatalaga, faalogologo lelei. E pei o le mea lea na saunoa ai Savelio, Savelio i luga o le tatou polokalame i le isi, fai mai, faalogologo lelei a maua se mea aoga lelei. Lona uiga, faalogologo lelei. Aua e te talitonu fua i se tala a se isi ma se tala a se isi. E lelei lava lou faalogologo lelei Futialo. Na alu lea fai sina tamai suesuega. Aua e te alu i kāiga. O le mea la lea e fai ai lau faamatalaga, o au, sa ou faalogologo i le tele o tala. Ua manunu le tualai fanua o le atunuu, ua oia ia Tulafono o Fanua. Ia, a o lea ua uma nei le faiga palota lenei, ua leai lava toe pisa mai ni fanua. Ua fiu e toe faatali nisi po o ai nisi e toe aumai ni mataupu i mea tau fanua. Ua fiu foi le susuga ia Tuilaepa e fai atu, o a la fanua ia na outou taua i le taimi ia o matou tutū mai. Le uiga lena o faamatalaga, e faapena uma lava mea lea i tatou i le taimi lenei. Ioe, o le polokiki, ua faasolosolo ina eleelea. O le polokiki e tatau ona manuia ai le atunuu. Le ala tonu lava lena e taua ai le tatou faatalatalanoaga. Na avatu le tala, e le omai foi isi polokalame potion tatou polokalame. E le omai foi isi fina le mafaufauga ma talitonuga o isi. Mai la ia lea fai fua le Maota o Samoa Viiga i le Atua. E i ai foi le tatou talitonuga. Lea tatou te tutu faatasi ma tatou paaga. E fiafia latou ma talitonu i le mau lea e taumafai tatou. Lea la e avatu isi faataitaiga, tatou finau foi le 6 nofoa ma le 5 nofoa. Ia, o le tatou polokalame lava sa finau e 6 nofoa. Faatasi ai ma le Vaega Faaupufai le HRPP ma le Professor ia Afualo. Ae saunoa, e 6 nofoa. O se faataitaiga lena. A o le toatele o isi au faalogologo, fai mai e 5. E mafua mai la mea nei, faalogologo, ma fai sina sailiiliga. Ae aua le faalogologo, uiga lea na sau loa lea, na sau loa e alu sese ai lava. Tatou taumafai, tatou galulue faatasi. Po o fea, lea o le a afio mai le Taitai Sili a Tuilaepa. Ia ona avatu foi lea o nai fesili, tatou faalogo lelei. Po o le a foi sana saunoaga e tusa ma mea o le a tatou fesiligia foi. E pei o le toe faamalamalama atu lena o le mataupu i luga o le tatou polokalame. O le toatele o polokalame ou te faalogo ai, manaia ia o faasoa. Manaia faasoa o finagalo polokalame uma e te faalogologo ai, manaia ia le tofa ma tatala. Ia, ae manaia fai sina suesuega. Ia, aua te seetia gofie, fai sina suesuega muamua na na finale, ia ona faapena ona maua lea se tali mautu mo lou tagata. Ia o lea e loma e tele o mau mea i luma o le tatou atunuu. A o nā mea uma, e faalagolago lava i le tofa o lo o ia te oe, aemaise lava tagata matutua. Malie. Ia, pei o le toe soso atu lena e faamalamalama ia. I. O le mataupu lea alii Toleafoa, a, ia aua e pei e moni ai le saunoaga, o le mea lea sa vevesi ai tatou o fanua. I, i. Faapea ua, o fanua ia ua lisi, o le a ave lava e le auvaega ia lisi. I. Ia, o fanua ia, le tele o isi mea ia, fanua tau le aganuu, faapena ona. Ia, a, o lea la i le taimi la lenei, o lea la ua i ai le suiga o le Malo, a, ou te le o toe faalogo lava e sao ai lau saunoaga. A. ua ou le toe faalogo i se isi o laga mai mea ia tau fanua. A o aso ia, ia sa fai solo tetee ma mea foi, mea lava tau fanua. O i la, e pei tau tilotilo atu foi i ai, ia se i iloa leaga e le i usuia se fono. Ia se i aumai la, fea la, aua lea la ua i totonu i le Malo le FAST. Ia o la ia le FAST e silasila pe o, pe o i ai ni faamaumauga ma ni mea ua oia ai fanua faaleaganuu. Ma ua aveese ai tatou fanua. Ia ma le tele lava o mea ia sa aumai foi faapea o aitalafu. Ia o mea ia faapea o le a ave tatou fanua e Saina. Ia, o i la lea o le a iloa ai i i le mea lea. Ia, leaga lea la ua i i le vaega, ia se i iloa la se i o silasila i ai ma suesue, pe moni nei mea sa latou finau ai, ma finau ai isi faalapotopotoga. A o lea la ua faasee tuagalu le vaega lea sa tulai mai le Malo, ia o le a tali atu ia latou. E uma foi ona leai na fesiligi ane, o fea fanua na lea sa outou, ua outou silasila i ai o i ai ni fanua o ave? O le manaia foi lea o le mea, pe a usuia le fono. Aua o lea o le a tuu i ai, o fea aitalafu na tou fai mai o le a ave Samoa ma. Ia o i foi la o le a tatou manino ai, ia o le a faamaonia nei i tatou talatalanoaga ia e fai ma le taitai o le HRPP, se i saunoa mai la ia, ia ma tatou taofi ai loa lea i itu ia, faalogologo loa lea i le fono, faafogafoga i le fono, ia tatou iloa lea le sao. Aua o le mea lava lea sa fai, sa faapea foi e tatau ona sui, sui le Malo. Ia manao e sui, ia ona o mea lava ia lea o lo o popole o fanua, o le tauavega o tatou faapea ua ova aitalafu, ia ma le anoano o isi mau mea alii Toleafoa. Ia lelei la lea o le a i ai nei, ia ona malamalama loa lea, a o lea o le a tui atu e le itu lea. Ia ae le i oo la i le fono, ia lea se i faalogologo mai foi ma faafogafoga mai i se tala po o se saunoaga mai i le Afioga ia Tuilaepa, le Taitai o le Itu lea, ia maua se malamalamaaga. Pei o le fesoasoani atu lea e tusa i le folasaga foi a lau Afioga. Ia, pei o le tulaga lena, ou te iloa o lea ua malamalama le tulaga lea. Lea ua malamalama le mamalu o le atunuu, aemaise lava paaga o le tatou polokalame. Ou te le manao e aumai nisi foi nei ma latou talitonuga, faasese ai fua ia talitonuga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. O e lava e latou te talitonu, aua o mea nei, o mea o talitonuga. Ia, lea la ua avatu se tala faataitai, o le tala faataitai la, o uiga o talitonuga, a, ia e leai lava se talitonuga o faapea ua lape ai tatou. O lea tatou te finau lava i luga o le tatou talitonuga e manuia ai si o tatou atunuu. Ia, pei e avatu ai lava le lapataiga, a, e aua le popole aua o isi vaega ia, e fai mai e sao ia isi polokalame, e sao isi polokalame. O le mea sao lava ia, a alu faalogologo, ae faalogo atu lava e lelei le tofa ma le tufa o le isi polokalame, e te iloa o na le i ai, ia, viia le Alii. Ae manaia le fautuaga, ave e fai sina sailiiliga. Ia ma mai mea ia ua ma talanoa atu ma Futialo, vaai tatou fanua ia na tatou pisa ai lea na vevesi ai, ia lea la ua fesiligia e le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia, o a la mea ia? Ia ua leai se tali, ua fiu e faatali, ua fiu e faatali. Ia lea ua toso le mataupu i isi mea. Ae aumai se i tatou pinipini faalelei i le numera 1, numera 2, e le faapea e te oso atu lava i le 1 oso i luga i le 5. 1, 2, 3, e faamalamalama lelei tatou mataupu, pe tuai lava, faamalamalama lelei. Ia, o le laolao lelei lea. Ou te iloa o le a taoso ta pese. Lelei, ia, o le a se i mavae foe, o le a le pese lenei e mavae ai foe, ia foi mai, ia faaauau le tatou polokalame. Afioga. Ia, ua 15 minute e tea ai le itula e 4 i le afiafi i Ausetalia nei. Ia, o lo o tau fesootai atu i Samoa i le susuga ia Tuilaepa mo le tatou faatalanoaga pei ona faasilasila atu muamua. Ia, ae o le taimi nei, ia, o lo o manaia pea ma matagofie le tau i Sini Ausetalia nei. Ua mafanafana lenei aso, sulu manaia le la, ia o filemu foi. Ia aua e talu ai ona o lo o fai pea le lockdown i Sini Ausetalia, ia ua tau leai nisi e feoai solo. Ia o le mea lena, ia, ae alofa tele atu ia susuga ia Aionuu i le tausala ia Inaganoa, masalo o lo o e maimoa mai i luga o le tatou polokalama, ia alofa tele atu mo lau susuga. Alofagia e le Atua ia maua pea lou soifua ma malutia pea i aao alofa o le Alii ia lenei taimi a o feagai tatou ma le faamai. Ia, e faapea foi le atunuu, aemaise lava tatou i inei i Sini, ua pesi faaafi ai, tulou, le malosi o le faamai. Ia e tautuana ia tatou usiusitai pea i poloaiga a lenei atunuu o lo o outou afifio ma tatou nonofo ai. O a lava poloaiga e aumai, ia o poloaiga lava o le puipuiga o lou soifua ma lou ola. Ia, ia, o lo o faasilasila mai pea, masalo e toatele lava i latou foi e le i faia tui o le faamai lea. Ia, o lena lava ua outou silafia, ia faamalosi e fai tui, ia ma o e fai siaki. Ia o tulaga uma lava lena e le tele se taimi e fai ai. Ia, ae a maua i le faamai a ua uma ona fai le tui, ia e tele le avanoa e maua ai. Ia, ae a te i ua afea oe e le faamai ae le i faia se tui, ia o faanoanoaga lena e tulua ai le toe foi mai o le soifua, ia ma le faapena lava ona alu atu ai. Ia, e faatalofa atu foi i le silasila maimoa mai o le afioga ia Tupuola Mika, ia ma le faletua i Marsden Park. Ia, e faapea foi, e faatalofa atu foi i le susuga i le alii toeaina i le Ekalesia i Mount Druitt, i lau susuga Simeona Taefu, malo le soifua i lau afioga, i lau susuga, ia faapea foi ma le faletua. Ia, e faapena foi isi, e faatalofa atu ia te outou uma lava le aufaigaluega. Faatalofa atu i le tama matua o ia lea ua malolo manumalo i lau susuga Toese, ia e faapea foi le faletua, talitonu o lo o manuia pea oulua. Ia saga faamanuia pea le Atua i lenei taimi o feagai oulua ma malologa mai le galuega sa feagai ai le tele o tausaga o lo oulua soifua. Ia, e i ai foi nisi o le aufaigaluega, e talofa atu foi ia Patele Paulino, ia e faapea foi ia Kolio, ia Patele Fereti, ia faapea foi le afioga ia Patele Molesi, ia ae ma nisi foi o auauna a le Atua e tele o maua, ia ae faatalofa atu pe afai o lo o outou maimoa mai pea i luga o lenei polokalama. Ia, faatalofa atu foi i nai o matou aiga pele, fea lava le tafa lalolagi o lo o outou maimoa ma silasila mai ai, ia alofa tele atu. Ia, talofa atu foi i lau susuga ia Leitatimo Tovio, ia ma le nofo a alo i Schofield, o lo o e susu ai. Malo lava le soifua ma le lagi e mama pe afai o lo o e maimoa mai i le tatou polokalama. Ia, ou te masalo alii Toleafoa ua tau seki mai ua tau maua se tatou fesootaiga. Ia, o le taimi nei o le foi lea Futialo le tala o le tau. Po o le tala o le tau po o le mea ua tau lavea le Koviti i tatou polokalame pei foi o le Aso Sa. Leai. Lea ua maua mai le foi lea le se tala mai. E faapea fina le o lea ua okay ma le toeaina, ae fina le lea e i ai le tamai mea lea e malaga atu i ai, ona toe afio mai lea i le tatou, ia a o lea ua ready mai latou ma talanoa ma le faatoa uma le latou sauniga i Samoa. Ia o lona uiga ua la sa momoli muamua mea i Matautu sa. Ia leaga o le sapati nei i Samoa e manaia tele aua e le o i ai se faamai o i ai. Sa ulufale uma le paia o le atunuu i malumalu, ia ma ave foi le viiga ma le faafetai i le Atua ua iu manuia faiva foi o lenei vaiaso ua faaiuina. Ia a o i tatou nei, ia o le faiga lenei ua ou le iloa po ua o lea ua savali ea le 3 masina, o tatou faapenei ua leai ni sauniga lotu. Ia ua ese ai la tatou ma le vaega la i Samoa. Ia ma isi vaega lea i Amerika e i ai ia Faleono, ia ma lona tausi, ia faapea foi le afioga ia Gasu, ia le faletua foi ia Roma, ia ma le toatele lava lea e maimoa mai. Ia la e manaia aua la e ulufale latou i malumalu aua e le o malosi tele ua pei ua tau pasi ese le mea ma Amerika. A o pei ua faatetele ia tatou, a o tatou sa tatou fiafia ai i le taimi ua motu faalogo i atunuu la, malosi ai le faamai. Ia a o lea ua oo mai i le taimi lenei, ua pei ua tau talie mai le vaega lea e i ai ia Roma ma Gasu ma Faleolo i Amerika faapea, o a foi le aulua po o le fofu futialo sau, taulua talie mai ia matou i le malosi o le Koviti. Ia na ua maua oulua. E le o talie mai. Oi? O la e faale fiafia ia au. I, o la e le fiafia ia. Ona o lea ou te talitonu, e whina le, i sa'u lava talitonuga, e whina le e omai taitai i luga o le tatou polokalame. Ia ona tatou talatalanoa laia lea faatasi. Ia ae pei whina le lea e i ai foi le agaga o latou ia, e vaai pito tasi. Ia a o le vaai lea e vaai i ai Toleafoa, vaai lautele. Le iloa po o le aulo lea o le a misi e tatou. O le a misi e tatou le aulo. Pei la o le tulaga lena pei o whina ia tatou atu i tatou faitofa ia ua mai, o tupu ma ee o le atunuu. O ananafi na maua mai ai le feau mai ananafi, mai le fetalaiga ia Kagolefue, alo o le la, mai o i Brisbane, ma lana tausi. Ia na momoli faapitoa mai lava, ua fiu e sue se avanoa e momoli mai ai sona faafetai. O si ana polokalame lava lea ia e fiafia i le Aso Toonai, faalogologo mai ai si toeaina, ua gasegase. Talofa. Ia, o le agaga la le mea lea e tau tulituli atu, ia o pei o, pei o tagata tonu lava na e aoga ai le polokalame. E le aoga i le au malo vale tulou lava, ia ma le au vaega fina lea e o e faatupu ia le vevesi, e aoga mo le aufaitofa. Ia, o lea foi ua faatasi mai ia ia Lofipo pe lua, ia manuia lava le polokalame i lenei afiafi, mai Melbourne, faatasi mai foi ia Aso Vale Falavaau, ia, o le Aiga Tauaanga, ia, faapea foi ia Miti Edwards, ia, e le misi lava ia Miti mo le tatou faasoa, ia, o Andrew Luaiva, ia, lea foi na le e pei foliga mai o lea e joke mai, ia, ae le afaina, ia, e leaga e i ai joke e moi, e i ai joke e pei e, ia, e le afaina Andrew, faamanuia le Atua i le agaga ua e faatasi mai ai, maua se mea aoga pei ona saunoa Savelio, faalogo koe mo le mea aoga lelei, a faalogo koe leai, ia, aua le tusi mai fua pe a le maua sou mea aoga. Ia, Savelio, Savelio, ia, lea foi faatalofa mai foi Savelio, ia, si ou uso ia Savelio, malo le soifua Savelio, faamanuia lava le Atua i le tatou mafutaga i lenei po, ia, faapea foi e se fina le afamasaga, ia, faapena ona faa, ia, o le tatou, ia, o lea foi ua faamalo mai foi le tatou, le tatou tofi, ia, po o le tatou afina lea, le taitai o le tatou puleaga, ia, le afioga i le Patele Makusi, ia, Ia, lea na ou faalogologo nei i le faasoa mai o le upu a le Atua i lenei aso, a, ia, e fai lou filifiliga, a, ia, pei o le aso lava lenei, e fai lou filifiliga, po o fea mea e te tu ai, pe te tu i le Faavae o Samoa, a, ia, pe te tu i le Faamasinoga, a, pei o le agaga lena, ia, lea foi ua faamanuia mai foi ia Father ia lau Afioga, Ia, faafetai. Ia, faapea foi ia le auauna vaivai, ia faamanuia lava le Atua, foai le malosi. Ia, faafetai mo le taulaga i lenei aso. Ia, leaga o le upu lena o le aso lenei. Ia, faafetai lava. Fai mai le saunoaga a le Patele nei, ua faamamafa e ia le saunoaga lea na lea na fai le feagaiga tuai, lea na faapea ia fina le nuu o Isaraelu. Ia, tapa se finagalo i Iosua, fai mai Iosua, o au ma lou toalua ma lau fanau, matou te o i le Atua, a, ia fetalia outou, ia ae tali mai foi le nuu, a, o le mea lena ua e saunoa, lena foi matou te o i ai. Ia na faaluaina e le saunoaga a le Alii Faaola i le, a, o mea ia sa saunoa ai le faifeau nei, a, tatou, tatou patele. Ia, faaluaina foi Iesu, fai Iesu o lou tino, o lou toto, a, ia vaai atu ia le Alii Faaola, faalemalie mai tagata. Ia, sa vavali atu tagata pei e le talitonu, a, ia, fai mai loa Iesu i le ausoo, faafefea outou? Ia, e oso mai foi Peteru. Fai mai loa Peteru, ia, o fea matou i ai o ia te oe upu o le ola. Ia, o le agaga lena, a, le agaga tonu lava lena lea tatou te talatalanoa ai. A, faalogo lelei. A, ia, la ua le maua e tagata o teteva. Ia le faamanuiaga a Iesu, o lou tino ma lou toto. A, o lea ua teteva. Ia, a lea ua laki ai le ausoo. Lea la ua omai le ausoo toe tufa atu mai ia tatou. Faapena foi, e fai fai loa le malie fai mai e te le malie ia Pai ma le malie ia Pai, o ai ma vai mai. Ae le iloa po o galo faamanuiaga. Ia fai mai loa lea o le apalai mai loa lea e Father Makusi le, e a foi le lana upu foi le faifaiva, a, asa le faiva, ae le asa le masalo. Lona uiga, ua tusa ma le upu foi le a, tupu matagi liu ua vaa. A, e sau lava mafaufauga mai le Atua pe a faapea o oe se tagata e faapaiaina ma faamanuiaina e le Atua. Ae a faapea e le aumai ni ou mafaufauga ma ni mea e fau ai lou tagata, lona uiga, fesili, a, o lea e te maua i le mea foi lena e le talitonu. Ioe. Ia, o le upu lena nei aso. Tailo pe na e faalogologo ai I, sa o misa atu ai foi i lou fale. A. I. Ia, e momoli atu lava le agaga faafetai i le tatou tama faaleagaga i lau Afioga Patele. Tele lava le fia mafuta foi ma e afio mai, ia ae peitai ua ona o tulaga lava e tatau ona tatou faaaloalogia foi ia Tulafono o lenei atunuu o lo o tatou, o lo o e afio ma matou nonofo ai. Ia aemaise faafetai tele lava e ui lava e le o toe tauaofia foi tatou Ekalesia ma fai tatou taulaga faatasi, ia o lo o faamomoli mai pea e tatou taulaga i lau Afioga. E ui lava na o oe o lo o faia le taulaga, ia o lo o momoli mo tatou uma lava. Ia e le faapea foi na o Katoliko, o lo o momoli mo le atunuu uma lava o Samoa i inei, ia e faapea foi si o tatou atunuu pele Samoa. Malo, alofagia e le Atua lau Afioga, ia maua pea lau tofa faale-Atua, ia faaoloa foi e le Atua ma faalautele e le Atua lou silafia, aua le fogafogaina o afioga a le Atua e fafaga ai ia mamoe a le Atua, tulou le atunuu. Ia, o maua ai se ola faaleagaga. Ia, o le tala atu lena i lenei vaiaso o le a feagai ma lau Afioga. Ia, alofagia e le Atua e ia faalaolao so o se mea e te feafioai ai, ia ma ia maua foi lou soifua laulelei. Ia, o lea foi aso Sa, ia tatou toe feiloai foi i luga o le alata, ia matou lolotu atu i fale, ia ae alo lau Afioga Patele e faataunuu ou tiute faaositaulaga. Ia, o le matou tala atu lea Patele, manuia tele ia lau Afioga. Pei la le mea lea ua e saunoa tonu ai lava, le mea lea e tatau ai ona tatou fiafia i le mea lea ua tupu i le taimi lenei. Amuia le tatou tupulaga ua tatou vaavaai i mea ia na talanoa mai le Tusi Paia. La tatou vaai i ni mea mananaia. Ia, vaai le manaia. Ia, e sau faamai, ia, ae mai le Atua le atamai, ia, le tatou fesootai ai i luga o TV ma lea o YouTube, Facebook, ia o mea ia e le i maua i vaitaimi o vaitaimi o Iosua ma vaitaimi na, lea ua maua ma vaitaimi o Fukialu. Ia, lona uiga la, e le se mea tatou te popole ai, pe atoa lava le tausaga, 2 tausaga, ia, ae le faapea e mafai ona taofi le upu folafola a le Atua. E alu lava le upu, le upu e faavavau. Ia, e avea foi lenei avanoa e momoli atu ai alofaaga tele lava a le tatou Ofisa i lau Afioga ma au, e le gata i le Ofisa o le tatou Maota o Samoa, Viiga o le Atua, ia o le tatou Matagaluega. Aua o taua lea i le Ofisa o le Matagaluega, ia e momoli atu ai alofaaga i aulotu e fia o le tatou Matagaluega, i lea foi le finagalo paia i South Mount Druitt, ia faapea foi i St Aidan Rooty Hill, ia e faapea foi St Mary's, ia faapea foi le Tasi Tolu Paia i Aufaipese. Ia, ailoga o mafuta mai na vaega ia, o ke vaai atu i le lisi lea i ai, e leai ma se isi o vaega ia e tau faatalofa atu i ai. o mafuta mai, a lea le lisi lea e sau nei, ia o lea ua faatalofa mai foi, fai le amiotonu i le tulafale. E pei o le mea lena o lea ou te tau tilotilo atu i ai, a le sau lava le suafa o le lisi, lona uiga e le o lavea foi i le faamanuiaga o lenei aso. O le mea la e i ai le au vaega ia a tatou, o la e na o le maimoa i luga o le mea lea. Tusa na o le paki lava ma po. Na o le paki lava ma po. Ae ua talu nei ona ta o i le polokalama lea ua tau faatalanoa le isi itu lea o le, o le faigamalo. O lona uiga la, o le mea la lea Tusialu, na fai le upu a le isi Niue, fano a koe ki whē, o le a lena mea, malo le nā koe, lona uiga, e leaga le paki lava ma po. Na o le paki lava ma po, ia. Malo, malo le faafogafoga mai ma le silasila ma le maimoa mai i le tatou alaata. Ia, lea foi ua faatalofa mai foi Rocky Falealii. Faafetai lava Rocky, e le misi lava Rocky e mai oi fiafia, e le mamao lava fiafia. O le vaega tonu lava la lea lea e i ai le Koviti. Ia Rocky, aua ne i e maua i le Koviti. Ia, faapea foi ia Fina lea o tatou paaga ia lea o le a tatou faasoa nei aso. Ia faapea foi ia Neti Sau Charles. Ia fai mai, e manaia musika. Lona se tagata e fiafia i viiga o le Atua. Viiga o le Atua. Ia, lona nei le fiafia ia taua e fiafia i viiga o le Atua. Viia le Alii, talosia i toatele tagata e fiafia i viiga o le Atua. Ia, Tania, ia, faatalofa mai foi Tania. O Tania la, lea e tele ina ia faasoa foi na tali fesili o le mamalu o le atunuu. Ia, a tuai atu taua. Ala e tali ai ia. Ioe, maumau pe a faapea e toatele nisi o tatou e tali fesili. Ia, faalavelave, e o atu i pala isi miti, faafetai lava Edward, ia, Mikaele Petelo, ia, vai, Mikaele Petelo. No po o le tiakono lea. Se o ka le iloa se po. I, soifua manuia o lua afioga ma le tautua malo. Ia, Ulimasao le polokalame faatasi i le Alii. Luga sa le upu lea Ulimasao, o te loa la patelo tiakono lea. Masalo sao lelei ia. I. Ia, faatalofa atu, malo le maimoa mai. Pe tau ia le uma na tatou faasoa, ae vili ma le maatanoa ua taunuu mai le toeaina ua lava uma le faigalotu le mea lea e rush atu ai. Bella Williams, ia faapena foi ona faatalofa mai, ia Finele ia Bella, ia faapea foi ia Elsie Elizabeth Wong Tong, ia faatalofa mai foi Daisy Manaia, vai la i ai. Ah, le o Daisy la lea, fina lea Sula, Fania, Epifania. Ia faatalofa mai. Ia ma. Ioe. Lona uiga le pau lava lea o le tatou vaega lea e faatalofa mai. Lea e faatalofa mai. Ioe. A o le isi vaega, o la e lava e inu ai le kofe ma. E inu lava le kofe ma maimoa mai, ae le isi faatalofa mai. Ia, le afaina. Faatalofa atu ia Fania, malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga. Faapena foi le susuga ia Bird Joseph, tasi foi lea sui e tele ina talia fesili. Ia faafetai lava i le au tali fesili. Ioe, tuai le tali o le tatou polokalame ae lelei outou e vave outou tali. E tali i le malamalama. Ia, a avatu foi le tali e le faamalieina le loto o le isi, ia aua le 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 avea foi ma mea o le a avatu lava le tali e leai, e pule lava le tagata i lona tali, e pule foi le tagata pe talia pe le taliaina. Ia, o lagona na lea na ou faasoa atu ai, o lagona na o mea nei o polokalame mo talitonuga. Talitonuga. Ia, o nisi o faapea mai, o le polokalame a tatou fai mai e le tatau ona faaigoa o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, fai mai na o mea o tiapolo. Ia ona ou nofo lea ma ou mafaufau ai pea, e faapena lava ia le tatou, e finale o, e fai mai lana faamatalaga faapena, ona ou iloa loa lea e manuia le polokalame, e aoga le polokalame. Aua foi a le faitio mai, aua foi leaga faitio le agaga, le agaga o Satani, ina ua tiga, tiga i mea ia e talanoa i ai le polokalame. Tiga i le tau faamamaga o le corruption lea e i ai tatou. Mataulia a tatou talanoa i le tatou Palemene, vaai mea ia na saunoa ai le Afioga i le Professor Afualo, e ikaka tele i mea faaalatua. Ia lea sa tele faamatalaga sa fai i le Susuga ia Tuilaepa i nei mea, a lea la ua tulai mai Tuilaepa nofo mai i, fesili mai, o a la mea ia? A ua leai se tali. Le aoga lena o mea nei o polokalame, ia aua ne i tatou o pogisa, ia tatou o malamalama. Ou te iloa ua aveesea ai le tele o au uo ma au a Futialo. O tele nei au uo ma e te fiafia ia te au, ua o ese finale, ona e i ai le talitonuga, o au, ou te le manao i lena mea. Ou te le manao i ni uo ma ni tagata e fiafia ia te au, ou te manao ia fai le mea sao. Ioe, a faalogo atu lava oe ia e te talitonu ai, a, savalivali pea i ai. O le iuga o le faamoemoe, a, la e tali i le lalolagi. Tali le lagi. O lou lafoa se upu i luga mai finale le polokalame, o la ua e lafo mai i luga o le agaga o le Alii. Lona uiga, e toe fetaui lava ma oe i le end o le faamoemoe. E i ai foi la upu e finale talafo mai, e tele upu e talafo mai ia te au. A o la ou te tilotilo pe i ai se mea o lou tino ua, po o maosia. Ua la molemole alii. Ioe, ua atili ai ona la molemole. Ioe. Pei sa tau faaletonu i au galuega ia sa faia, ua toe la molemole lelei. Ioe, e mafua mai o le lelei o le. Ioe, mea la lea e finale i ai, finale i ai, ou te talia leaga o lea ou te talitonu i le saunoaga a Iopu lea na fai. E talia e na o mea lelei, faafefea mea e le lelei. E i ai la nai paaga ia a tatou, ua latou lagonaina foi lea, ia sa faapea latou ia, ai no manao e sui le Malo, o ai le Malo e tulai mai tatou o, ia, lea ua sui le Malo, ia ua sui mai foi le tatou Malo, ia ua alu faaogatotonu le tatou Malo, e le o alu i luga i auala o le amiotonu. Ia, o i la, lea e mafua ai ona tatou talatalanoa, ia, o tatou lava e toe goto ai le tatou vaa, o tatou foi ia e toe sao ai le tatou vaa. Ia, pei o le mea lena ou te manatu ai, o e uma lava talitonu e fiafia ia Toleafoa ae le fiafia i mea e tautala ai Toleafoa, ia o le avanoa lelei lava lea, ia, tape ai lou TV, Ia na alu e sue se isi Toleafoa e te matamata ai. Leaga o le Toleafoa maota o Samoa viiga le Atua, a, e savali lava le upu. Malo saunoa. Ia la e faafogafoga mai ma faamasino mai foi e lau vaega ia ia taua. A. Ia. Ia e ae mea latou ia, ia e faafogafoga mai pea ma silasila mai. A. E le faapea o le ta polokalama e faaauau i se itu. A, ka o polokalama e mo tagata uma. Ia, o le tasi la lena mea, lea la manaia lea ua saunoa faapea, o le polokalama, o le tatou polokalame e le faaauau i se itu. A o lea e matamata mai latou, e tele lava ina faasoa agai e pei e tetee i le FAST, ae pei e agai i le HRPP foi lea i mea ia. O le uiga o le faamatalaga, o le mea tonu lava lena o lea e le o malamalama ai le mea, e le o se tetee i le FAST. E le o se tetee le FAST, ae tetee i mea ia tutupu mai. Ia, e malamalama la ia lea. E leaga e tau aiga tatou. O le toatele o aiga lea ou te fai ai au tala i le matou aiga. Leai, o le mea o le polokalame. E le se mea a se isi. E le o se mea fiafiga lea o polokalame a se isi, o polokalame a tatou uma lava. Mea la na e talia uma mea uma, vagana ina ua e laulauvavale i luga o le polokalame, ia ona e alu loa lea i le vaaloa. Ia ma ko ko le fo le media mo mea uma. O le a lava le mea e faasalalau lava e le media. A, e le faapea a vaai atu i le mea e le fiafia ai, na le faasalalau, ua le o le faalavelave lea e tupu i i. A, le faasalalau lava. A, a i ai la le tagata e le fiafia ai, ia e aua le popole fua i ai ia tatou ia e faasalalau. Pei la o le agaga lea o taua ia, lea e faasalalau atu le itu lea, aua o lea ua tatou faafogafoga foi ma faalogologo i i le itu lea ua tulai mai nei e taitai le tatou atunuu, a, ia lea pei o le a faatuatuanai i i, tatou te le iloa la le isi itu lea o le tupe. A, ia, a o lea la e taumafai le tatou polokalama se i aumai la le isi itu lea se i fuli ane, ia faamalamalama mai mea ia sa latou faia lea sa tetee ai foi tatou. A, ia e pei o le manaia lena, pei ona saunoa lau Afioga, ia o le tulaga lena o tatou. A, ia masalo foi ua le fiafia le tatou vaega taua. A. Ia, e le iloa la i lau Afioga, a o ia, ou te mafaufau e leai, ou te le faatauaina pe fiafia pe le fiafia, ou te faatauaina le mea lea e fai mai ai Savelio. A lelei, a aoga, lelei, a le aoga, ua mai mai le taimi e taofi ai fua. Leaga o le a taofi ai le maemae ma le meaalofa a le Atua. Aua a e nofo loa ma tilotilo Futialo i le mea lea e tupu nei, o le media lea ua control ina uma lava mea uma. A loto tasi lava le media e faasalalau le mea lea, e te fiu e taumafai, tasi lava. Ia ae pau lava la le mea, e le mafai lava ona aveesea ai le amiotonu a le Atua. Po o fea e taumafai le media e vivili ai le latou tomai ma le latou, e le aveesea le viiga o le Atua. Le ala foi lena e mafua ai ona foe le polokalame lenei, o viiga o le Atua. Afai e mapeva lalo faiva Toleafoa e tau le viiga o le Atua o se mea, a la e sau i le luga o pese, o viiga o le Atua. A o viiga foi o le Atua, e le ni viiga faapea na alu atu Toleafoa alu atu i le faaaloalo faatau mai. Leai, na matuai malaga lelei lava Toleafoa i Samoa, pue faalelei mai viiga o le Atua e mo tatou. A, e le tafu e Toleafoa ni viiga e faatau i le faaaloaloa. A, nei o viiga ia, e mai sao, mai sao mai o Samoa, ioe, alu loa i luga. E le aumai ni E le mai alu i le faaaloaloa. Ia, atonu o la ua faatau i nisi, a o le mea ia lea e fai lau faamatalaga, o mea na le uiga o le tatou polokalame. E te manatu ita ia, a ua e faia se mea, ia maua se viiga o le Atua. Ioe, afai e maua se viiga o le Atua i lou lolovavale mai ia te au, lelei. Ae afai e le maua se viiga o le Atua, ia aua. Ia, a faapea foi e le lavea oe i totonu o le siosiomaga, ia aua. Pei o le agaga lena lea ua te iloa, ua maua lenei laolao ua delay mai tatou i Samoa, a mafai ona avatu se faasoa, ia malamalama se mataupu. Ioe, ia, ma faamanuia atu, faamanuia mai le atunuu, ma faamanuia atu i ai. Ioe. E, ia, pei o le tulaga lena Futialo. Aua ou te iloa oe, e te faaeteete lava i se saunoaga e te faia. Ioe, leaga o oe o le tama matua e to'a i ai mea uma. Ia, ia, sau, sau. Ae au la, ou te le fefe. Ioe, leaga ia te au ia o le aoaoga a Iesu, aua le fefe. Aua te fefe, aemaise lava pe a faapea e te talitonu oe o se mea le amiotonu. Ia, e leai se isi amiotonu i lalo o le mata le la. Nei la, e tasi le lauga a Patele ananei na ou faalogologo ai, ia, ae tele ia tufaaga lea ua ou nofonofo ma au e fia tuumatau ai foi au mo lenei vaiaso. Faalumaga lelei o lenei aso. Ioe. Fai lou filifiliga. Ia, pei o le tulaga lena, ou te le alu atu i luga i le lagi faapea mai le Atua, ia, sau ia nice guy i, ia, ua faapea, ua faapea loa le saunoaga finale le tatou Atua, ua vaai lou fia lelei i lalo. Pe ua e sue mea ia i lau amiotonu. Ia, ae ou fai atu, leai, e le o au, ioe, o le tiapolo. Ia, mea le Atua, ia, ua ou malo le tiapolo ia te oe. Ioe, na ou fanau mai ua uma ona e aumaia le tiapolo. Ioe, vagana la lou faamagaloga a Iesu Keriso, o lea ua toe sau ai. Ia otherwise, ia ua alu foi au i le vaaloa. Ia, o matau atu lava alii Toleafoa i lenei polokalama e masalo e le i faapea mafaia i se aso e tasi. Tele ni aso sa e fuafuaina ai, ia ma e alu foi aoao uma mai ia tapue mai ia viiga o le Atua. Ia lea la ua oo lava ina faatu foi ma faailoa foi ia lenei polokalame, ia lea ua faaigoa o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, o viiga foi ia e ta, e le o faapitoa lava faapea na o le Katoliko pe EFKS ia pe Metotisi pe a, so o se aufaipese lava, o lea e alu atu uma lava i i, Aso Fitu o fea uma, Ekalesia Kerisiano, o lea lava e ta uma. A o le manaia foi o le mea lea e i ai, leai lava ni pese faasalimausau, tulou, e ta ai. O viiga o le Atua lea aso uma. Ia, a ta matamata lava ma ta faalogologo mai ae oso atu le pese, ua ta lotu ai lava i ina. E te lagona le aumaiga o le feau, o le feau lea e kiliva mai i upu o le pese ma leo o le aufaipese. Na e faalogologo lelei lea, ia tailo i nisi tagata, ae faapena ta ita ia, ia ne i te i ua faapea tagata o au ua ou matua. Ia, afai ua ou matua, ia lea ua ou faia lena mea. Tata atu pese pe a ta le sau foi i le polokalama ae susu mai Aionuu, ia lua toalua atu a o faasee foi au ia e te sau i le aso. Ia e ese le manaia, ta te lotu ai lava. O le leo malie o aufaipese, ese le maopoopo o aufaipese ma le manaia o le puega a lau Afioga aufaipese. Manaia la le mea lea ua e A ou te le i faia mea ia o pese lotu, ke alu e pue mai pese lotu, a o lea ou te tata i totonu o falesa. Tusa e, a uma, ona ou alu lea ou tata i le faili. Ou te tata i le faili i le Aso Toonai. E uma le tataga po o le 4 o le vaveao o le a ta le 5. Ona ou sau lea i le misisa o le taeao, ta pese o le lotu. Ia, o le mea na ou vaai ai, o tagata ia na ou tata i le po, o tagata ia lea e aumai e komunio. A o vaai la i aga o tagata sa fai, sole, pei lava ua e vaai ia Sotoma ma Komoro i le sisiva, tatikia i lalo fualoa, ia aemaise lava le itupa o tamaitai. Ka vaai atu foi le mea, le mea sa ou tilotilo i ai. Ioe, Ia, e alu lava le teu, teu ana i le, a, taga o le pese, ma sisiva mai lava latou ma, a, ia, na, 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 ka, ae oo i le taeao, ua sau le lotu, a, manatua lea pe 2 itula a ta le lotu. Na ou sau lava lea faamalosi mai ta pese o le lotu. Ia, tilotilo atu, ua gasolo mai le komunio. O tagata ia na ou vaai ai i le po le, le na ou vaai i le siva, a. Faasolosolo lea o mafaufauga faapea, oh, E le lava le mea lea ou te faia i i, a, tatau ona ou taumafai loa. Ia ua sau loa aumai le faili, faamalolo lelei, a, auvalu loa e fai le mea lea, aumai le viiga o le Atua, lea la ua saunoa ai, a, le a le mea e tuu ai fua le avanoa e fai ai viiga o le lalolagi i se mea ua uma ona e commit ai, a, a ua le lava foi upu o viiga o le Atua e te tautala ai, ia lea lava pese loto. Ia masalo o lea ua faailo mai le tatou inisinia i le fetalaiga ia Malo le Malamalama, masalo o lea ua fesootai mai Samoa. Ia afai o lea, ia masalo e le o toe mamao la ia ona faaauau lea. Ia masalo o lea ua ou vaavaai atu ia Atanoa o lo o silasila mai. Ia ae onosai mai le atunuu, ia e talitonu lava le agaga o lo o mau pea le toovae ma maua la outou onosai seia outou faafogafoga foi i le Taitai o le Itu Agai i sona finagalo i nisi o mataupu e maua foi sou silafia ma sou malamalama, ia e fuafua foi lea i mea foi ia o lo o faagasolo foi e le tatou Malo o lo o i ai nei. Ia ae onosai mai. Ia. Lea ua vaai atu lea ua saofai mai le alii pule o le Core FM. Ia, lea ou te vaavaai atu i le iila mai o foliga lalei o le Ia, malo le soifua i lau Afioga i le alii pule Atanoa. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei itula o le afiafi i lau Afioga Tutialo, ia e tainane foi lea le Afioga Toilaopoa, malo le soifua ma le lagi e mama i lenei itula o le afiafi o le faaiuga foi o le Sapati o lenei aso. Faafetai i le viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia e faapena foi ona ou faatalofa atu i le paia tele ma le maualuga o le tatou atunuu. O fea lava se mea o outou maimoa mai ai i lenei itula o le afiafi, ia, e le o toe mamao lava ona amatalia loa lea o le tatou polokalame mai Samoa nei. Ia, ae matou te faatalofa atu, e talitonu lava ia le agaga ma le mafaufau e ui lava foi ina aafia pea ia Ausetalia, ia aemaise foi o le tele o nisi o atunuu o le lalolagi i le faamai o le Koviti, ia o lo o agalelei lava ma agaalofa le Atua i so tatou atunuu o fea le mea o lo o alaala ma papaaao ai, aua e le o e oo mai lava i le taimi lenei, faafetai lava i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o lo o manuia lava ia le tatou atunuu i Samoa nei. Ia ae malo lava le onosai mai foi i lau Afioga Titialo, ia aemaise lau Afioga Toleafoa i lenei itula o le afiafi. Ia ona o lea sa i ai le faamoemoe e amatalia le tatou polokalame ia i le ta o le 4 ia te outou i Ausetalia. Ia peitai ane, ia e i ai lava ia mea e tulai mai ma tutupu mai, ia o le mafuaaga tonu lava lena lea ua tuai ai le tatou polokalame. I le tulaga o lo o i ai nei, o lea o lo o fono le faapuletui a le HRPP i lenei taimi, ia ma e le o toe mamao maea ia ona afio mai loa lea o le Taitai, ia ma amatalia loa ia le faatalanoaga i lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Titialo i lenei aso. Ia ae o le viiga lena ma le faafetai i le Atua, lea foi ua tatou laulua fesilafai i luga o peau malumalu ia o le o luga o upega tafailagi, ia lea ua mafua ai ona maua le tatou fesootaiga. Faatalofa atu foi i lenei itula o le afiafi, ia ia i latou uma o faapena ona maua mai o le tatou faasalalauga i lenei itula o le po, ia ae faamanuia lava ia le tatou faasausauga foi i lenei itula o le afiafi. E le o toe mamao, ia ona afio mai loa lea o le Taitai o le Itu Agai, le Taitai o le HRPP. Ia aua ou te lagona e tele lava foi nisi o mataupu ia o le a lua fesiligia ai ia le afioga foi po o le susuga foi ia Tuilaepa, ia e tusa ai mai foi ma le tele o mea o lo o fia malamalama ai. Aua e pei ona silafia e le mamalu o le tatou atunuu e i ai le tulaga lea ua lea ua faamalolo le tumau ai ia le tamaitai o Loia Sili, Ia, ae le gata i le mea, ia, o le afioga o le Tofa ia Tiatia, Graham Tuagaulelei, ia, o le o le alii pule foi lea o le Palemene, le Ofisa o le Palemene, ia, o le auala lena lea na maua ia ia tusi foi lea faamalolo le tumau ai mo le 2 vaiaso, ia, i le Aso Faraile na tea atu nei. Ia, ma ou te lagona, ia, e tele lava foi tagata sa talatalanoa ai i le mataupu lea, ona na amata ona iloa mai i le po anapo, ia, sa faapena foi ona taua i luga o le polokalame a le HRPP i luga o le televise. Ia, ae le gata foi i lea, ua tele tagata ua faafofoga ma maimoa ai foi i lea faatalanoaga i le po anapo. Ia, ae le gata i lea, ia, le tele lava o lipoti i luga o upega tafailagi, ia, ma e pei o le tulaga lena lea ua atagi mai, e tele lava, e oo i atunuu i fafo. Ia, sa faafesootai mai au i le po anapo, o a ia ituaiga mea faapea, ia, ma taumafai mai foi latou i atunuu i fafo i le tulaga lea ua i ai foi lea sa faapea ai ua uma. Ia, a o lea lava, ia, o lo o agai pea ia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua tauaveina nei le tatou Malo, ia, e fai lava i tulaga uma faapenei. Ia, ou te masalo i se taimi o le tatou tala fou, ia, ona otooto atu ai foi nisi o manatu o le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Naomi, ia Fiame Naomi Mataafa i mafuaaga, ia, lea na te aumaia foi lea ua ave ai ia le ia lana tusi la lea e faamalolo ai mo se taimi le tumau ia le Tamaitai Loia Sili. Ia, le gata foi lea o le Failautusi o le Fono, le Failautusi o le Fono o le Tofa ia Tiatia Graham Tualaulelei. Ia, e pei la o vaega lena lea e tele agai i ai le fesili ma manatu i lenei foi aso. Ia, ma le isi tulaga foi lele, o le tulai mai lea o se lipoti foi lea ua finagalo nei ia le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia, e faasee ese ia le Afioga i le Sui Ao o le tatou Malo, ia le Afioga ia Le Mamea Ropati, e faasee ese mai i le Maota o le Malo lea e i ai lona ofisa. Ia, i le taimi lenei, e le o i ai lava se lipoti foi lele po o fea le mea o le a faamea i ai. Ia, peitai ane, ia lea sa maua mai lava sina tala nei i le afiafi, ia, faapea mai o lea o le a faamea i uta i Vailele, i le mea o lo o i ai le ofisa foi lea o le Ao o le Malo. Lea o le a o atu i ai ma le ofisa o le Sui Ao. Ia, a o le fesili tele lava lena, aua o lea sa tali le afioga ia le susuga ia Sila e leai se ofisa faapitoa o se sui Palemia, ona o le tofi lena o le sui Palemia e Minisita. Ia, a o lo tele ofisa o Minisita foi lele e mafai ona a faapea lava o le Minisita o Lafoga o Tupe Maua, ia, e ave foi i ai le a o tagata o lo o tauaveina le tofi sui Palemia, ia, e alu lava ia ma ave lona tofi sui Palemia i le ofisa lena o le a Minisita ai. Ia, pei ona saunoa ia le susuga ia Tuilaepa, o le tulaga lena lea ua i ai, o lena ua i ai le faamatalaga ua see ese le afioga i le afioga foi lele i le Sui Ao, Le Mamea Ropati, ia, ua aveesea mai lona ofisa sa i ai i le Maota o le. Ia, e pei o se faamatalaga lena lea o le a ave i uta e fai ai le la ofisa ma le Ao mamalu o le Malo. Ia, lea sa faapea ia le susuga ia Tuilaepa, muamua tele i le tulaga lea ua oo i ai ia le tulaga lea ua i ai nei ia i le faiga foi o tamalii o le tatou atunuu i le ituaiga vaega lea ua tulai mai. Ia peitai ane, ia ou te lagona, ia ia se tulaga o le a mafai ona foia ai lena faafitauli. Ia ou te masalo e pei o mataupu tetele lava na e lua foi lele o le faasee ese o le sui ao o le Malo, ia ma le faamalolo le tumauina o le Loia Sili, ia ae gata i lena o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono. Ia, e tele lava nisi manatu o lenei vaiaso, e pei o le lua lena o le oloa ma faifeau, lea ua agai i ai le pepa taulai o tagata foi lele o le tatou atunuu i le vaega lena ua oo nei i ai foi lele i le faaiuga o le vaiaso, ia ua oo i ai le ia tatou upufai o Malo. Ae ou te masalo o le a fesiligia foi le Afioga i le i le le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le a fesiligia foi sona taofi i le i le a foi i le tulaga lea, aua o se isi faamatalaga foi lea na maua e talatou a le Co-Samoa, o le a o le a e le malolo ai i i le tulaga o le vaega lea ua mo le taumafaiga foi lele e faamalolo le tumau ia tagata foi ia o le sui maualuluga o le Malo lea sa i ai. Lea ua ou vaai atu o lea ua agai mai le Afioga foi i le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa, ia ua tatou polokalame i lenei foi itula o le afiafi. Ia e nai sina musika lena, ia ona toe taliu mai loa lea, ia ona toe see atu loa lea ia te oe Ausetalia ma le Susuga ia Tuilaepa i le tatou polokalame o lenei afiafi. Ia, lelei, ou te manatu, ia, o le a faapena ona fai ia lau Afioga i le Alii Pule Aitanoa. O lea o le a alu se tatou pese, ia ona tatou amata ai loa lea, lea ua le a susu mai le Susuga i le Taitai o le Taitai Sili o le Vaega Faaupufai o le HRPP. Ave Tiana. Ioe, lelei o le pese lenei e mavae ifo ai, ia taliu mai, ia o le tatou polokalama ma le Taitai o le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa. Pese lenei. Ia te oe, Afio ane le Taitai o le Vaega Faaupufai o le FAST, o le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa. Ia ae onosai mai le atunuu. Ia. Ia, o le viiga lea faatoa uma atu a Futialo. O le viiga o le Atua i luga o le lagi. E tusa ma le pesefina le fia alu i le lagi. Fia alu i le lagi, tatou. Ioe, lea ou te vaai atu o le pisi tele ia le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Ia, a o le mea sili lea ua vaai atu o lea ua lokeloke mai lana telefoni. O lona uiga la ua, ou te talitonu ia o lo o maua lana avanoa tatou te talatalanoa ai. Ia, lenei itula, ia, o le a se finagalo o lau Afioga? Ia, ae manaia loa le faatalofa atu i o i le toeaina po o lagona mai lou siufofoga. Talofa Tuilaepa. Talofa. Malo lava. Ia, malo le soifua. E, o le viiga ma le faafetai i le Atua e le itiiti aua e, ua ma vaavaai atu o lo o e afio mai i lou Nofoa vaevaeloloa i lenei afiafi o le Sapati paia a le Atua. E faafetai ua faaiuina foi le vaiaso e tele tiute ma faiva sa feagai ma lau Afioga, aemaise le tapena atu o la outou Vaega Faaupufai i palota laiti. Ia e oo mai foi i lenei taimi, ia sa tau sue atu lava se masele, ia peitai o lea ua maua le laolao a lau Afioga, ia tatou te fesilafai ai. Ua tele mea ia e faalogologo atu ai i o i si o tatou atunuu. Ia e lelei foi la le laolao lenei, ia o le a maua e maua sao mai i lau Afioga i le Taitai ia le tulaga o i ai ia mataupu. Ae i lenei itula, ia avea ia au ma sui o lenei polokalama, ia aemaise le loaloa o Samoa i le lalolagi o lo o maimoa mai, e faatalofa aloaia atu ai. Talofa lava lau Afioga i le Taitai, lau Susuga Tuilaepa i lenei itula o le afiafi. Ia, faamalo i lenei foi feiloaiga i lenei itula afiafi. O lo o manuia foi le tatou atunuu nei, e leai se talavale. Tai. O lo o soifua lelei pea, leai se vevesi. Malie. Ia na o taua o mafaufauga o lo o fai nei. Ia, o galuega ia masani faa-Itu Agai e malamalama lelei ai outou i ina. Malie. I tulaga foi ia o finauga a le Malo ma Itu Agai foi, pei o le auala lea e luitauina ai le Malo, aua le momoe. Malie. Ia matala i taimi uma, ma ia faatino ia galuega mo lelei au i luma o tagata lautele. Ia, a o uiga na mo mea o Vaega Faaupufai ma Faigamalo Faatemokarasi. Malie. A o lo o manuia si o tatou atunuu, o lo o tele le taumafa, Faafetai. O lo o toaaga e oo i lotu. Ia o isi ua toe agai e fai a latou faatauga meamata i Aso Sa, ina ua toe tatala e le Malo o lo o i ai nei. Ia, faatau a latou tauia ma uma atu ai lava ma le oo i le lotu. Ia, o le tulaga lena e faapea foi ia uiga o nei mea o Malo. E le manofonofo foi le Itu Agai i matou lea taimi. Moi lelei. E fai le tuualalo, atonu o tiga foi fofoga o le Malo ona e le masani i mea faapenei. O le taimi lava, o le taimi lava e sau ai le latou faasalalauga, ia, o le matou ave foi lea o le matou tuualalo i mea ia e faaletonu ua fai e le Malo. O le taimi la lenei, mea tele lava lea ua tupu ua faamalolo le gata o si tamaitai foi lea o Afamasaga. Ia lea ua faamalolo foi ma le Loia Sili. O lea foi ua faamalolo ma le sa faauluulu i ai le aufaigaluega a le Palemene. Ia, ou te le iloa foi po o ai nisi o le a faamalolo, aua o lea foi ua uma ona ave le latou faaaliga i le pule, alii pule o le faletupe, oi o le Matagaluega o Tupe. Ia, ua leva ona folafola le tuliga o si alii lea o Faimalo na Tumua lea e vaaia mea tau palota. E talu ai la o le vaega lenei o le vaega e puipuia aiatatau. O lea foi ua fuafua le isi a matou gaioiga e fai agai i le Malo e faatatau i mea o ni faaiuga soona fai faapenei. Aemaise e leai se mafuaaga tatau. Tasi lava le mafuaaga o le faatino o latou galuega e tusa ai ma Tulafono. O le tulaga la lena o le matou lapataiga i le faigamalo, o lea e le iloa po o fea le mea o i ai outou, ia latou. Aua o lea e 7 faiga palota laiti, a o itumalo uma na matou malo mai ai. O lona uiga o itumalo o le HRPP. Ia, a le tulaga la lena e tatau ona faaeteete i i. Aua e uma mai le mea ia, ia, pe ese nisi taugapulu o le a mulimuli mai. Ia, o mea la ia e matou te le o nonofo ai. A la foi ua faalogo atu ua tau vaavaai i se tulaga e fai ma omai loa e saisai atu tagata e tetee i a latou faaiuga. Aemaise lava la sui usufono o le HRPP. Ia, a le tulaga lena pei o uiga ia o ituaiga malo faapenei, e fai atu le tulaga i le faaletonu ae oso i le faalii ma tau faaaogasese le power. Le mea lea, o le atunuu lava ia o Samoa, o le atunuu e saoloto. Ma o le atunuu e le fefe se isi, e le fefe se isi tagata e tautala i se isi tagata. A lea o le a tau tosotoso mai ia uiga ia faapapalagi. O le sasi lava o le upu loka i le ave le talosaga i o i le Ofisa o Leoleo mai loka. E le valea foi la leoleo. O isi foi Samoa. E i ai le isi matai na sau ia te au ina ua fai lana, ua alu molia le isi matai. E upu lava faafono o le nuu, e faagaulemalie ai la, ma le matai lea, o le matai foi lele na ona matai, ae ola faapapalagi. E seasea ona alu i le fono a le nuu. E alu foi la i le fono a le nuu, e matua le fia malamalama i le faa-Samoa ma le faagasologa o fonotaga ma le lauiliuina o mataupu maotua i tu ma aganuu o Samoa. Ua faagaulemalie ai la e upu a le isi matai. Ia alu loa molia i o i leoleo. Ua avatu ni upu malolosi. Nei ui ina oo mai le alii lea ia te au e aumai lana, ia si ana complaint faagaulemalie. Ia ona ou fai loa lea i vaai, ou te vaai atu e te le malamalama i le faa-Samoa ma fono a matai. E afai ua e fiu e tatali se iuga a leoleo, o na e tau mai e i ina e leoleo, e le aia i tulaga masani o fono ma nuu mai lava i lana mua. O i totonu o le malosi o leo o matai taofia le amio leaga, e faavae i luga o upu malolosi e aoai ai le tagata ua leaga. Ma o upu foi la na, e oo lava i le ooooga o upu e aoai ai e ona oo o le nuu ia latou ua solitulafono. Ae o le ala foi la lena, afai lava ua malolosi tele upu, ia, o le vaega lena o le sala. E sau upu foi ia e masani ai toeaiina, ae faalogo atu loa i se tagata lea ua vagana le tuua le nuu, ua sisi i luga, a, ma lafo i lalo, ona iloa loa lea, ua i ai le faaolataga. Ua i ai le faaolataga o le tagata. E masani ai ona saunoa isi upu masani, afai ua malosi le agi mai o le afa, ona iloa lea ua lata mai le malu. Saunoaga malie. Ona ou aoaia loa la e o le tamai matai lea. Le ala lena ua le moli ai e leoleo. Leaga e oo loa leoleo i tulaga faamatai ia, ua leai se aoga leaga nuu lenei. E atamamai foi leoleo latou, latou o isi matai. E ese lava le fono nuu e fai ai mea ia. E i ai foi lona tulafono. O le mea la lea, o le aoaiga mo oe le uso i le alii lea, tokoaga e alu e fono i fono nuu. Ma amata ona e aoao. A mamafa ma leaga upu ma matuia upu ma solitulafono upu, ona iloa lea, o le tasi lena aoaiga o oe, o le tasi lena faasalaga faa-Samoa. Ae e le mafai ona e malamalama pe a lavea oe i ituaiga matai foi lele na ona uma o le a foi o le o lau saofai e sau loa lea ma sau monotaga e faia, e te le alu i fono. O le tele lava lena o le mau tagata ia e i ai nei i le taulaga, e aofia ai ma e aofia ai ma faamasino, faamasino ia solitulafono. E talanoa i tu ma aganuu ae matua le malamalama. E oo lava i latou faamasinoga e nanunanu. O le ala foi lea lena o lea e malosi ai lau fautuaga, afai o la e faasaina ia faamasinoga a Saina, ma tautala faasaina ia latou faamasino, age i Iapani e faapena, o Initia e faapena, o Aferika. A o tatou, ia lea o le a 60 tausaga, a la lava e nanunanu ia latou latou faamasinoga. E a tasi la lena mea o lea e ita ai ia faamasino ia te au. Ia, na i valea ane ai latou faaiuga, e le faia lelei faaiuga, ae fai o le ita ia te au. Malo le Malo saunoa saunoa. i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, afai ua feita ia te oe, tau ma fai se fuafuaga. Ioe, e le tau ona tufaua pei E manatua foi, o la e faalupe au e latou uma, o au le tama o le atunuu. Ia afai la e alu atu au upu, o lea ou te ote faatama. Ioe lelei. Ae tatau lava ona faalogo le fanau. Aua o lea foi e manino ia afioga a le Alii. Ia e ama i lou tama ma lou tina, faalevaleva ai ou aso. Aoga e lelei lua Tulafono, a. Ioe, e masalo e mafai ona faapea atu le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua, a. Tatou ia e le malamalama i le faa-Samoa, ia ava le tama. O le mea lea ua tupu i ina. Leaga o le olaga lea masani faapapalagi. A. A 21 loa tausaga alu loa tamaiti ua le toe kea mai. Ae masani foi ona tuuoso tamaiti i o latou matua i le i nai atunuu na tou te i ai. Moi lelei. Ae le mea la ia e tasi lena aoga tauave pea o mea nei o nuu faalelotu. Moi lelei. Aua e pei o i Ekalesia lea ua i mafutaga faa le Ekalesia i ina ia te outou. Ia tusa o lena ua faaauau ai ia tatou tu ma tatou aganuu. Moi lelei. Ua pei lava o le nuu ia se Ekalesia. O matai foi la ia i totonu, ua pei lava o matai o se nuu. Ia, o le mea la lena e ese le manaia o tu ma aga ia o lo o faatino e outou foi i Ausetalia ma Niu Sila faapea foi ma Amerika. O lea po o le a lava le ekalesia lea ua potopoto ai, ia ua galulue lava pei lava o le nuu. Ia ma fai foi tulafono, ma fai ia aoaoga i le fanau, fai lotu a tamaiti, ia ma aoao ai le gagana. Ae o le tatou lava lena tu ma aga, e tatau lava ona talatalanoa ma fanau faa-Samoa. Ia aua e o atu loa ma le fale o loa fegagui i o i aoga, ae omai le fale, talanoa pea faa-Samoa. Ina ia malamalama ai, ia ma aoao malie tatou tu ma tatou agaifanua. O lea e musumusu mai ia le aumaimoa a le Maota o Samoa Viiga le Atua e ua faateleina lou aulelei. Ioe. Ioe. Ioe, ou te manatu pei e foliga mai e te le o popole. O lo o faapena ona faamaonia lea saunoaga a le matou vaega nei o lo o tapuai atu a o saunoa lau Afioga i luga i le taimi e te pesepese mai ai i pesepesega foi a le faamalosiau mai foi i le atunuu. Ia lea ua vaai atu nei. A le mea la ia outou silafia, aua o pese lava ia e leai ni tuaoi. E le mulimuli atu lava ma matou alofaaga. Kind of. I le Malo, ia Fiame ma latou foi vaega. Ia ma latou ma o le fasolo inoino mai ia matou. A o sia foi mea, o le pese, e mafai ona matou faafiafia atu ai ma molimoli atu upu o le upu mafutaga mafana. Mea ia tatau ona i ai Samoa. Ae a oo lava i le taimi ia o polokiki, ia e le tau, e le taofia lava mea tatau ona fai. O le, aua o le tulaga lena i le malie foi o nei mea o polokiki. O i me, o le, o le uiga sao lava o le upu polokiki, na faauigaina e le isi tagata poto Eleni i le 2500 tausaga talu ai. Tusa e 500 tausaga a le i soifua mai le Mesia. E i ai le isi tagata poto Eleni na nofo ma define ma faauiga le upu polokiki. O le upu polokiki, o se o se a foi, o se faiga e mafai ai e i latou e tutusa o latou mafaufau ona galulue mo le lelei lautele o le toatele o tagata. O le uiga tonu lena o le polokiki. Ae talu ai la o le o le toatele o tagata lelei fio e fai mea ia ma tagata piopio, a ua agai uma i ai i le tulaga foi lele o le alu atu ua fia maua le tofi, alu atu loa la ea fai le folafolaga i le nuu, a na ona maua lava sola mai loa i Apia ma leai lava ma se mea toe faia, tuu uma mea ia na folafola, a lea la pei ua avea ai se uiga o se upu e lelei, ua avea ma se upu foi lele palapala, ma faapea ai, o mea nei o le polokiki, e ua mea o togafiti palapala eseese, a o le uiga ia o le polokiki, o se o se a foi, o se faalapotopotoga po o ni faiga lelei e se faalapotopotoga e uunai ai ni galuega lelei mo le manuia lautele o tagata. Ioe. Lea ta te luga i le upu lea polokiki. Ia, ou te masalo, e le i alu atu ta fesili lea tau fuafua. Matou matamata atu i le aso i le savali mai o le tou sui o Loau, le afioga foi i le taufanua o le, o le Malietoa, savali mai, ua manumalo. Le matou matamata atu, o le taaloga mulimuli lava, o le taaloga o le talita. Po o le a lava le faapea o le au o matou i Vaiala, po o le a le faiaina uma o le C, o le B, po o a uma au a matou, ia malo lava le matou au i le talita, le au mulimuli. O vaai atu i le pe ogaga, pe ogaga mai le au o le, o le FAST ina ua savavali mai ua uma le taaloga o le talita. Ia o le tulaga lena aua e faapena le uiga o mea. O le alu alu lava o se faafiafiaga, ona faapea loa, o le a tatou agai loa i le taualuga o mea uma. A oo foi la i le fusuaga, e alu alu lava le suega toe agai i le toalua o i o le a sue le fusi. Ia. Ia, e faapena foi i taaloga taamilosaga, e alu alu lava, e faaiu lava i le toalua mulimuli, ia taalo loa i le tautai. Ia, ae aua, ae aua o le saosaoa o Loau, a. Ua ou vaai i se faamasinoga matautia, a, ae sao mai ia Loau, a, i se, i le, le tiga le, le tele o le, a, le gasu sa i ai le faamasinoga, ae manumalo ai le sui o le. O lea foi e i le, aua e, na matou maua faamatalaga e matou te pauu uma. E sau ai totonu o le faamasinoga, matou te pauu uma. Ae lona uiga, pei se iuga na fai faakopetope. E toe sui. Na ou, na ou fai lava futialo i le ma polokalame ananafi, na ou fai lava futialo. O le mea na ou iloa i le faamasinoga lea, ai ua taukulimoe faamasino. Ua sese ai le mataga o lana. Ia, ae ui lea, e le afaina. Ia, o le lava tatou te momoli ai le viiga ma le faafetai i le Atua. Ia, o lea ua faaalia le alofa o le Atua, ma e tau mai i i e le o moe le, e le o moe le faamoemoe. O le faamoemoe o le faapena ona tupu pea. O le feau taua lea mai i i, o lo o i ai lava le avanoa tele lava e faasao ai le tatou Faavae. Ia, o le a, e ui lava ina uma na faamalamalama faafia lenei mataupu o le Faavae, ia, ae se i faalogologo foi matou nei o le matou aumaimoa i le Maota o Samoa Viiga le Atua, e fai mai latou, e manaia le tatou o e faalogologo i le Maota o Samoa Viiga le Atua, e talitonu ai latou. Ia, lea la ua maua le avanoa, se i toe saunoa, aua o le matou faaliliuga, na ou mauaina le tala foi lea lau Susuga i le Taitai Sili, i le isi toeaina lea na ae i luga o le niu, a, faasala i le isi foi toeaina o isi nuu, e ui i luga ona vae, a, tulou le faafofogaaga a le atunuu, ae ui i lalo lona ulu. Ia, o le mea la lea lea ua matou tilotilo atu nei i le tulaga la ua i ai le tatou Faavae, pei ua alu faapena le tatou Faavae, pei ua u i luga le, a, ia, ia ae pea i luga o le niu. O le mea la lea e tau avatu ai le fesili, o le ia aumai sou faamalamalamaga lau Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, se auala faigofie, ona talitonu e tele le mamalu o le atunuu e o lo o faapena ona foi lea ona le malamalama i le mataupu lea. Fai mai isi ua malepe le Faavae, fai mai isi e le o malepe le Faavae, fai mai isi ua soli le Faavae. Ae o le matou talitonuga, ua soli le Faavae, toe soli le Tulafono. Ua fai e le fuafuaga a le Atua pei ona e talanoa ai foi i le faamasinoga muamua a le Atua na fai, faapea, Atamu ma Eva ma le gata. Ia, o le faamasinoga a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le faavae a le tagata, o le ulu, o le tino, o lima ma vae. I le matou tilotilo la i le taimi lenei i le tatou le soli faavae lenei, ua alu le tatou faavae ae leai ni vae. Lona uiga, o lea ua o i lima. Ia, e matua faigata lava le mea lea e i ai nei. Ia, a lea lava e te... O le a ou faamatala atu o lea ou te malamalama. O le tele ia o le taufaasese lea e fai mai o. Ia. E mafua le taufaasese, aua foi la ua sao i luga o le soliga o le Faavae. Moni lenei. A o le ala lea lea matou taumafai e faamatala atu se faamatalaga faigofie. Tai lava. E 10, tusa lea ua 17 ia ia faiga palota. I le 1 o le 16, o le auala lea na fai ai. Leaga o la e faasino mai totonu o le Faavae. Ae faatoa sui lava lea nei. O le fesili tele lena, o le a le mea ua sui ai? E a foi, o le faigofie ia o nei mea. A o lea la e aumai foi e le vaega le la, e faatupu ai le fenumiai. A faigofie ia. O le faigofie, e le i faatautoina ia se Palemia e se tagata foi lele le taualoa. Taimi uma sa tulai mai ai Kuku Tamasese ma ole ma Malietoa, le ma o le Malo. Na la, o la ua ma faatautoina ia Palemia. Mai lava i le amataga seia oo i le faatautoga talu ai le faiga palota i le 2012, sa faia e Ao o le Malo. E faatoa sui nei la. E le afaina foi la pe ana sui ae fai e se isi. A o le fai e le e le e le le taualoa, a e le o se tagata e faigaluega i le Malo. A o lana, pau lana galuega lea e fai o le faamaonia o konekarate, a, i pepa, ma lona toalua o Brenda. O se mea makavale tele lea i tu ma aganuu o Samoa. Ona toe fai lea fai i lalo i le fale tapoleni, faatoa tupu lea o se mea faapea. O le faamatalaga faigofie lava lena. A o le tele ia o le fenumiai lea pe a faamatala, ua aumai e a foi faalafi ai se mea valea, o te taua le mea valea. Na fai. O lea sa tilotilo uma atu ai e tagata e faitalie i lalo o le o le faleie na tu i fafo. Aua foi o la e loka le le Maota Fono. Le Maota o le Palemene. O le Maota e pule ai le Fofoga Fetalai i lalo o le Tulafono. Ona o le faatonuga a le Ao o le Malo, a, o ia lea na o ia na te valaauina Fono. E saga valaauina le fonotaga a le Palemene i le aso 20. O le a fono i le aso 24. Ona toa iloa mulimuli ane lea e le Ao o le Malo, e le o atoa le aofai o tinā. Sa tatau ona toaono. Moi lelei. Lea la ua na faasalalau mai loa lea, e taofi, ona o lea ua faalava le amoa. Ua lui e Fiame ma lana vaega i le faamasinoga. Oi loa fai le gaioiga, ia faaauau. Aua a faaauau, ona na faaaoga lea o le latou 26, ae na o le 25 matou. Ua maua mai. Lea ua maua atu. Mea la na nofo ai loa, ma o loa fai le faamasinoga fesoasoani mai i le mea lea ua valaau ai le Ao Mamalu o le Malo e fono, a lea ua toe taofi. Taofi i le aso 22. A o le uiga o le taofi, se i muamua faamalieina le mea lea, e toaono e le toalima. A o lea taofia le mea, o le faamasinoga. Lea ua latou taofia mai na o le toalima. Le ala lena lea e manao ai le FAST e fai i le aso 24, a o lea e 26 latou e 25 matou. Ona ua taofi le sui foi lea o matou. Toatasi lea. Ioe, toatasi. Alii ma le Mana. I le iuga o le faamasinoga. Lea la na taofi ai lea se i fai muamua le faamasinoga. Lea la na fai ai lea o le faamasinoga. Sau loa, e sao o matou finau. A o le taofiga lea, o le cancellation, ina ia faaauau pea le mea foi le fono a le Palemene. Lea ua toe taofi mai e le e le faamasinoga. Matautia la le mea lea, na o le Ao o le Malo na te valaauina pe na te toe tolopoi. A lea ua alai i ai le faamasinoga, ua malepe le faavae, talepe amata mai i ina le faavae. A, na o le Ao o le Malo na te valaauina. O i ina na amata talepe mai ai le faavae. Faafetai. Ae fai le faamasinoga lea i le Aso Sa, ia fai ai se latou iuga e aveese le taofiga a le Ao o le Malo ina ia faaauau pea le le faatautoga i le aso 24. Manatua la lea ua sau le valaau a le Ao o le Malo e taofi. Ona fai lea o le faamasinoga i le Aso Sa, fai mai loa e le faaaogaina le taofiga a le Ao o le Malo, aua ua sosopo, ua talepe le faavae i ina, tasi lena mea na talepe ai le faavae. Ua sosopo le faamasinoga e alai i le power o le Ao o le Malo. Malo. Le ala la lena na ala ai ona le tala le a foi le Palemene, ona o lea e faalogo le Fofoga Fetalai i le Ao o le Malo. O le omai la o le faamasinoga taukalepe i lalo le ia le faitotoa. Tasi lena vaega ua talepe ai le faavae, e sa taputapu. Sa taputapu. I le faamasinoga sau faaaoga sona power faafaamasino e pule ai le Maota o le Palemene, o lea i lalo o le Fofoga Fetalai. Ia tasi lena lape, tasi lena talepega o le faavae. Ona fai loa lea o le faatautoga lea, lea na fai ma talie, o le mea ula. Moi lelei. Tatalo le i le aso na sosoo ai, le aso Lua, le aso lea faigaluega, tatalo le Loia Sili a le Malo ina ia fai se latou faaiuga e faale e a foi e sese le iuga lea na fai i le Aso Sa. E oo mai nei, e le i faia e le Faamasinoga le mea lena. Oi, sorry. E le i faia se latou iuga sa tatau ona fai, tasi lena talepega o le faavae. Aua e avatu loa ni mea taua faapea, tau loa fai le faamasinoga. E oo mai nei e le i faia, tasi lena talepega o le faavae. A o le talepega ogaoga, o le uma ona fai e le faamasinoga maualuga o le iuga e faamaonia ai loa talepe faavae le mea lea na fai. O le solitulafono. Ae nofo le Faamasino Sili ma le au tamaitai ia toalua faamasino, e i ai o latou tulaga e le tatau ai ona latou faia se faamasinoga, ona o le tulaga e aiga le a foi le Faamasino Sili. Faamasino Sili. Ma Fiame. Aiga le isi tamaitai, oi, e uo faapitoa le isi tamaitai ma le isi ma Fiame. A o le isi tamaitai faamasino, o le loia faapitoa a Laauli, ae le i sau e faamasino. Mea uma ia lea e aumai i lalo o le faavae. Afai o i ai so ia fai ma le faamaoni faamasinoga. Fai ma le faamaoni faamasinoga. Ae afai na lona uiga, e tatau ona see ese, aua ne i latou faia. Tasi lena talepega o le faavae. A o le talepega pito maoae, o le aumai o se Malo, o lea ua uma ona fai ai le iuga e soli tulafono, soli faavae, ae fai loa e latou e le Faamasino Sili ma le au tamaitai ia toalua, le iuga e aumai loa e avea ma Malo, e faamagalo le latou agasala. Ua matau mai la, ua le amanaia le Ao o le Malo, ua soli faavae. Ia o soli faavae uma lava, ua le toe aoga le faavae o le Malo o Samoa. Ia, lea la ua faamatala. Ia, o le faamamaga la lea, O le faigofie. O le isi la mea matautia. Talu ai la lea ua fai e le Faamasino le mea lea. Lona uiga, so o se faatautoga e fai i le taimi lenei, po o ai lava le pe o ma gogo foi se latou faatautoga i lalo foi o se faleie po o fea tu ai, ua mafai foi ona avea Manono, fai le Malo Manono ia. E mafai foi ona o Apolima, sue ane ni nisi se toa 20, ia, ma faatauto foi se latou Kapeneta. E leaga lea ua faataatia atu i i ia le amataga o mea uma e faataga ai. Ua e maua mai la, i le taimi lenei, tusa ua malepe ia le Malo o Samoa. Ua taga mea uma. Ua taga le malepe. Aua e mafai lava ona o so nisi lava ma faatauto foi se latou Malo i lalo o se faleie po o fea le mea e tu ai. Faafetai lava. O le faamaninoga pito sili lena ona faigofie. A o le toatele ia o le lapisi lea e alu atu, ia i latou la e manao e faaauau le Malo, aua foi la e manuia ai. A. Moi lelei. E le mafai lava la ona tautala le Malo lea e i ai nei i se mea sao. Ae na o mea piopio lava aua o la e manuia i mea piopio. Ma o le ala o se faigamalo i luga i le maua o le Malo i mea piopio, e toe lavea ai lava i mea piopio. I. Faafetai. O se mea la lena matautia e tupu i se atunuu e faavae i le Atua, e le tatau ona fai ai ni mea piopio. Aemaise o le igoa o le Pati ua faaaoga le suafa o le Atua ina ia maua atu ai ni palota e palota ai tagata. A o uiga ia, lea ua faatino, amata faatino a latou fuafuaga. Lea na aumai, na fai mai ae le i omai i totonu o le Malo. E pei o le omai loa faatetea lea ma lea ma lea ma lea, ia lea ua faatino. Ua oo foi i le i le Ofisa o le Sui Ao ua tapuni, ae tuli ese. Oi sole. Ae tuu i ai le ia le ia le isi le isi Minisita e fai ma ona ofisa. Oi sole. E foi ua tuli ia ia le ua faamalolo foi le Loia Sili. Lea foi ua faamalolo le Faauluuluga o le Matagaluega o Galuega. Ia e le iloa foi i lenei vaiaso, pe i ai foi nisi e faamalolo. A o le mea la lena, e le nofonofo ai le HRPP. E ono i ai ia se gaioiga e fai e le HRPP i le vaiaso lenei. Malo, malo le saunoa i lea ua tali le ma fesili. Ou te iloa o lea ua toatele lava le mamalu o le atunuu ma le aufaafofoga o le Maota o Samoa, viiga i le Atua, ua leva ona faatali se i e saunoa i se auala malamalama. Ia lona uiga, faapea taitai ana le tolu ni mea ua malepe. Futialo. O le mea sili la. Na e faitaua mea ua malepe. Ua tele. O le mea sili lea ua faafofoga le atunuu a o saunoa malamalama ia Tuilaepa i mea la ia e le o manino ai. Ia lea la ua manino a ua fala ua la ua malamalama le atunuu. Ia, la manua le tatalu. Ia o ou toe talanoa atu ai i le mea lea. Ia. E leaga o lea e alu foi le faasalalauga a matou i se taimi nei. Le matou taofi lea e aafia le Malo o Niu Sila. Ia. A lea foi e aafia le Malo o Niu Sila i gaoioiga nei e fai. I le tulaga lea e pei ua aumai le le mo le mea o le tulaga foi lele faapea ua ua tulai mai se tamaitai e avea ma Palemia muamua o Samoa o se tamaitai. Pe ua tauaso ai i le anoano o mataupu nei. Lea la e a foi, e i ai le matou taofi, e tutusa lelei lava le mea lea na fasiokia ai ia tagata ia le toatele i Kalaesetete ma le mea lea ua tupu. Tusa ua fasioki le tatou, o le fasioki, o le tapeina o le, po o le le amanaia o le Faavae, ua fasioki ai i ina ma puipuiga o le saolotoga o tatou tagata. Moi lelei. Mo se faataitaiga, saolotoga e maua ai lou aiatatau e te talanoa saoloto ai aunoa ma le fefe. Ia lea ua outou faafogafoga mai, o lea ua amata ona na talanoa le vaega lea e taloka tagata e tetee atu. E ou faafia ea na sa fai savali tetee e tai pei o savali tetee ma ma le anoano o mau faamatalaga leaga na fai a Tofilau tausaga e 94, 95, 96, 97, 98, lima savali tetee. Leai lava se gaoioiga a le HRPP e taofia le aiatatau a tagata. Leaga o latou aiatatau ia e tatau ai ona talanoa ma le ma le le fefe i o latou talitonuga. A. E le foi oo a i taimi i le tausaga talu ai ma le faaiuga e tiga le, le mamafa o, o tuuaiga le faavaea ma le pepelo lea na avatu i fafo ua matou faia le a, ua matou faia le a. A. Ae matou nofonofo lava leaga o le a lava e i ai le aia tagata e talanoa ai po o le sao po o le sese. A lea la ua amata ona na ila le vaega lea, a, ua amata ona ona sau i le tulaga foi lele ua leai se tofa, ua fefefe. e ua amata ona tau na mafaufau i ai mea na. Ave au e falepuipui. E taofi ai le aua ne i ou toe tautala i mea ia. E atili ai ona ou talanoa i mea ia. Ia, ma le matou vaega e ave taloka. Mo le mea o le malosi faaaoga-sese o le pule. Oi le. E na e tou te silafia foi i ina i Ausetalia ia faapena foi i Niu Sila. E avanoa tagata faapenei faaali o latou manatu, latou manatu e tetee ai i ni mataupu le lelei o lo o faatino. Ia o le mea la lena, o lea ua ou vaai atu ua pei ua tetete. Ua pei ua tetete. E faifai, e fai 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 nei mea leaga, ona toe fefefe lea. O le tulaga lena e fanau mai ai i i le mea lea ua see ese le faavae. Faavae o lena e taui ai i ina le puipuiga o Samoa tagata uma. O le mea lea na matou ai i Savaii. Ia lea ua silafia e tagata le le o age o nuu ia na faatonu atu e Laauli. O ifo e poloka auala, ia lea na o ifo ma Agaese ma tauai ane matou ma faapapa fana, la ua maua e leoleo le isi toalima. Ia, a o mea e fai atu e latou nei, telefoni ma o uluulufale solo, i aiga, ma talai i ai le mea lea o ifo e fai mea ia. A o le a la faasalalauga ia ua fai nei? Ua mafua ona tupu le mea lenei, ua faatupu vevesi e le HRPP. A tatou mea ia mo mea o political rally, o mau foi e pei ona masani ai outou. E a e nonofo nofo lava ia, ia o fai le latou mau i luga o le auala filemu. Ana matou, ana le faia lau lau faaiuga e sili ona matou toe foi mai, e i ai tagata e lavevea ai i le mea lea. Moi lelei. A o a la faasalalauga ia ua fai, ia lau faasalalau, o matou lava na mafua. Pei e foliga mai a saunoa lau Afioga i le Taitai Sili, pei e foliga mai a e saunoa loa ua ai e loaka lau vaega lea. Pei e sisiva mai finale, ona o le lea e te saunoa faamalamalama mai ia mea nei, le nunumi ai matou. Ia, te le iloa le O le afutia mea le po lena, malamalama o o le mea au. lena lea na sasao ai tagata nei i luga, o le faapogisaina o le atunuu nei. O le mea na atamamai tele faapogisa le atunuu, ave ni tala pepelo. E le faapea la e le iloa, na silafia lelei lava, tilotilo lelei atu lava le atunuu, o tau toa pepelo mai ia Laauli i totonu o le Palemene. Silasila lelei atu lava le atunuu, ua tiai o latou tiute ae o e fai a latou road shows ea po o le a ea le mea, a o le mea moni, ua o le uluulufale i nuu e tau i ai o matou e a, o matou e a, o matou e a. Ua talitonu la i ai tagata. Aua foi leaga e manaia tele, aemaise lava Laauli a oo nei ina saunoa ae vaai atu i pupula mai o maka pei ni se agelu, pei se agelu faamatagitagi ma le leo. Ia ou te le tio foi la i tagata e faigofie ona talitonu, aemaise pe a alu atu loa ma le anoano o tupe, ou te le iloa po o fea e aumai ai nei tupe. Matou te le faia ni mea faapea. E oo foi la i mea lena lea na alu ai le tama o Tuala i o, na faatau. E lea la e faapea e 500,000 lea na lea le tiposi. A lea la e i ai le isi tupe tele lava lea e mulimuli atu, o lea pe 800,000 ea. Ola. Ae 500,000 lea na faatau ai muamua. Ola. Ou te le iloa pe o fea aumai nei tupe. O lea foi la na ave lau fautuaga, afai la o i ai se 800,000 toe totogi, aua lava ne i tou faaaoga tupe a le Malo, faaaoga pea o fea aumai na tupe tou te taaalo ai. Afai la o la e totoe le 800,000, a, ia aveane latou tupe ua aloina la e tele, aua lea ou te masalosalo, faalapotopotoga foi ia i fafo, po o maua mai ai ni a latou, ni a latou seleni. E oo mai la i le taimi lenei, o lea ou te luia le Malo, ia Fiame, o le a se latou faiga faavae i le mea lenei o le faaipoipo o le tamaloa i le tamaloa ma le fafine i le fafine. Lea la e le i tali mai, o lea foi la ou te avea i ai, ou te fia maua, leaga e sa aumai le unaiga malosi a le Malo Aufaatasi. O le a le faiga faavae a oo ma le faigamalo a le HRPP. Faatolu ona savalia au, tasi lava lau tali, o le atunuu lenei o le atunuu kerisiano. Malie. E sa ona fai na mea e agasala i le vaaiga a le Alii. Afai o lea na na susugu ai Sotoma ma Komora, ou te le manao e mu Samoa. Lea foi ou te vaai lea e a foi ua uma ona pasia e Amerika, oi e Ausetalia, ia mea faapea, faapena foi ma Niu Sila. Ia afai foi la na e tutupu afi ia outou ma lologa, a, e le iloa po o se vaega lea o le sala mai le Alii. Mo. Ioe, o sala, o sala uma mea na, ioe. E tau loa le afi, ia, auē le afi la ua mu, a, ia, lea ua mu matou, toeitiiti mu outou. Ioe, au O le mafuaaga lena, o le mafuaaga lena, o lea e faamatala ia malamalama o tatou tagata. Faafetai lava. Na toe avatu le HRPP i totonu o palota. Moi lelei. Ina ia faasaoina ai se afi faapena e sasao ia Samoa. I. Ia, pei e manua lava tatou i luga lava i faavae ma le mea lea ua malepe. Lea na, lea ua e saunoa i le mea lea na tupu i Savaii, toe faalautele mai. Na tupu le mea lea i o i Letuanuu a o lua galue ma le afioga ia, ia Fina Lauofo Fonotoe. Ia, sa faapena ona lua tau, taulamua foi na lea faatasi ma leoleo e, a, aveese maa ma, ma faatonu. Ia, e le i leva lava ae sau le nuu aumai uma ia, ia le tupulaga, ave e kaloka. Ia, a lea te faalogologo atu i le mea lea na tupu i Salafai, e le fai mai ia le saunoaga a le afioga i le ia Fiame, ia, e le o se mea fou lena mea. O le, o le mea lena na ou faanoanoa ai. Aemaise lea sa nofonofo i ou tafatafa. Ma tutupu ai mea nei ma le malosi o lau tautalaga sa ave i nuu. A, malosi tele au upu na ave. A lea nofonofo e leai se, pei e foliga mai, fai pea leaga le mea e a foi e tutupu i sa tupu muamua. E aliali mai na se taitai e matua vaivai tele. Moi lelei. Fefe e fai ni faaiuga malolosi mo le puipuiga o le saogalemu. Na matua taofi ai tagata na fia omai mai i solosolo e agai atu i Aleipata, oi mai Aleipata e omai i Apia. Taofi e taulelea le taupulea. Ua age ka tuu niu e faapau i luga o le auala. Taofi ai le femalagaaiga. O se Malo e tulai mai ae fefe e fai le faatonuga, a, e le maua ai se toafilemu o le atunuu. Malo. Malo. Ia, ou te iloa lea ua kava mai ia tele o vaega ia na tatou, i le faamamaga o le faavae lava lea na tatou fesiligia ai lenei aso. Ia, ou te iloa lea o le a tatou see laitiiti atu i luga. Ia, o lea la tatou o atu pea, o lea ou te faalogologo faapea Fina le, o le tulaga lea ua faamalolo ai nei ia le le loia, le loia sili o le atunuu, a, ia faapena foi le failautusi. E faamata toe tasi saunoa mai i le tulaga lea lau susuga i le Taitai Sili Tuilaepa i le faauigaga o le mea lea, aua o matou lava masalosaloga, o le matua o lenei aso, a, ia po o le agaga foi sa saunoa ai foi le tofi o tatou i lenei aso, a, e fina e asa le faiva ae le asa le masalo. A, pei e foliga mai na le lua ea vaiaso lea o le a faamalolo ai, ae po o se gaioiga a le vaega lea faapea e leaga lea e solitulafono uma latou mea ia na fai, ia a o le Loia Sili na tetee faapea e fesiligia le mea lea na fai i lalo i le faleie. A, se tasi lena vaega o le faavae Tuilaepa Auvua. E matua vaivai tele le manatu lena Fiame, ua leva ona i ke malamalama lelei. O le, o le Loia Sili e tu mo le Ao o le Malo ma le Malo o lo o tulai mai. E puipui i luga o latou aiatatau i lalo o le Tulafono. Lea la e a foi ua tulai mai le faleie lea, e tusa ua fou e latou nei le Ao o le Malo ma le Malo. E tatau la ona tulai le le Loia Sili e tu lona tiute. O le taimi lava na matou o ese ai, ona tu foi lea o le Loia Sili mo Fiame ma le Malo. Tulaga na e a foi, la e manino ai i lalo o le Faavae. A o le nofo la ma fai se faiga faapea, e aliali mai ai le vaivai tele o Fiame ma le le malamalama i le Faavae o le Malo. Ia, atonu foi tilotilo i le isi itu, ia o le a le aoga? O lea ua soli le Faavae. Ma sa ou taua muamua, e tutusa lelei lava le mea lea, le mea lea na tupu i inei ma le mea lea tupu i Kalaisitete. Tasi o tino o tagata ua aveese le latou aiatatau e tapuai saoloto ai. Lea la e inoino ai tagata nei o atu loa faaaoga ia auupega. O le soliga o le Faavae a tatou, ua aveese ai foi ia le aiatatau a tagata uma e 11, e aofia ai ma aiatatau e te tapuai saoloto ai ma le aiatatau e faaali saoloto ai ou manatu. Aveese loa le aiatatau ia, ma aiatatau e pei lava o le aveesega foi ia aiatatau i o. Lea la na mafua ai ona feoti tagata la i ona faaaoga ia meatau ia fana. A o le aveesega o aiatatau i, na faaaoga le malosi faafaamasinoga e aveese ai. Ua e maua mai la? Ia, E ese le auupega na faaaoga i o, ese le auupega lea o o, faaaoga fana o i, o le malosi o le faamasinoga. Ia, o le faamasino lea na, lea fai mai le toatele o le faamasino lea na e aumaia lea ua sau faaaoga, faaaoga sese le power. Ioe. O le faamaoniga la o le mea lea na matou fai atu ai. E le o toe talitonuina faamasino i le latou amiotonu. Lea ua faamaonia. Lea ua aumai le toalima o Mai Niu Sila. Ua toatele nei faamasino mai Niu Sila e faia le faaiuga. Masalo latou te, na latou faia ma le le manatunatu i le tulaga o aafiaga lea o le a faitau atu e tagata. Moi. Lea la ua tilotilo atu tagata, lea ua iu o mea faaalia. E gagā le, e ufufi lava le Tamai moa. Tamai moa ae ioio ae a. Lea la ua ioio mai i le tamai moa. O le a le mea ua aumai ai le toalima lea mai Niu Sila matua toatele nei faamasino i le 2 tausaga, o le tali, e aumai e fai le faamasinoga se i maua mai tagata e le e leai ni a latou piitaga vavalalata ma amiotonu fai faamasinoga e fai. Ia lea la ua faamaonia i i le matou mau. Malo lava. Lona uiga ua le tasi le tamai moa lea ua ioio ae lima. Lima tamai moa lea. Lima tamai moa. Ia, lea ta te iloa i luga o le se i faamalamalama nai mea ia o le tatou faavae. Lea lava e saunoa lau Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa i le tulaga lea o lea na ave lau tusi i o ia Fiame, ia, po o le a se latou avagatau e uiga i le mea lea o le o le aia tutusa po o le faaipoipo tutusa o le tamaloa i le tamaloa ma le tina i le tina. A o le fesili la, o i totonu la i le faavae lena mea pe leai foi, pe o lea foi o le a talepe? O lea e tau Tulafono e taga, e sa ai mea na. Ioe. O le mea lea ua i ai nei ua e le manao e toe tufau lava se mea ua lava ia lea malepe. E le taga ia tatou le mea lena. Faafetai lava. O le a foi o le nonofo o le faaipoipo o le tamaloa ma le tamaloa ma le faaipoipo o le tamaitai ma le tamaitai. Malie. E le i ai se tatou Tulafono e faataga ai na mea. Ma ua uma foi ona ou faalauaitele e le e faasa e le Malo lenei ona fai le mea lena. E i ai le isi uo mamae a au nei, na fia alu i le e palota, fia alu e tauva i faiga palota talu ai i Niu Sila. Ae se ua leai. Ou fai atu, sole, e le a le mea ua tupu? A o lea ua ou toe tilotilo atu nei i latou faiga faavae ma latou Tulafono e le talafeagai ma ou talitonuga faalelotu kerisiano. Ia o le ala lena ua ou inoino ai ou te alu ai. Ia, faafefea ia le afioga foi ia Ia, ma mea lea ua, ua leai la se ofisa o si toeaina ua leva ona malu i lalo o le a o e, ioe. E manatua talu lava ona matou o atu. Sa faavanoa lava le ofisa lea. E tasi lava le ofisa mo latou e toatolu. I le taimi lena, lea sa i ai ia Faumuina Anapapa, o Tupua, Tupua Tamatese Efi. Ma Mataia. Ia, ia, ia foi ma le isi sa tulai mai e toatolu ai latou. I le taimi lena, manatua la, ia ma le afioga lea ia Tuiletufuga, o toatolu lava. Avea ma Sui Tofia. Ia, sa i ai la le latou ae le faapea e tele ni atu latou galuega, ae taua mo le omai foi lele e fai latou mataupu e talatalanoa ai. Ia lea la sa lava ofisa. Te iloa, ia te iloa, o malamalama le mataupu lea toe alu atu le ma fesili i le faavae, a ua lava mea ia o le a faamau i luga e ia faalogologo ai pea matou i le mea lea ua malepe le faavae, ia ma ua leai se Tulafono, ua lava lea. Tatou see mai lea, lea uma le tatou taimi ua fua atu lava i lau penisini. O le, o lea na matou faalogo faapea o le a mai ea le masini lena e i ai mo mea o le, o le, o le green lane, green lane ma le red ma le yellow, a, lea faapea ua aumai le faigamalo lea ua aumai nei. Ia, a o lea matou te iloa lelei lava le mea na tupu. Le taimi lea na saunoa ai Laauli i totonu o le, o le Maota Fono, lea na maua ai le ova lea a Laauli, a, ua, ua faatumusese le, a, faatumusese le afi eletise ina le afi o le pusa aisa. O le fesili la, o lea matou te faalogologo faapea, o mea ia o le a maua ai auala piopio. A, o le fesili la i Finale. Leai lea, o le, o le mea lea o le Green Lane, e vave ai ona, ona siaki ia, a, ona o le tele o mea nei, a tasoo mai loa vaa, ua tumu tai ua le mafai ona ofi. A, ona fai loa lea o le faiga lea, aua le faalavelave, ave loa lea i le fale o le tagata, lea e i ai, ae o tama se toalua po o se toatolu e tatala loa ae siaki. A, e siaki lava la. Lea foi la e maua ai isi, e siaki atu i o i le fale a o la ua aumai ai le taavale. A, e maua uma ai lava la i ina, e tusa la pe a ia vave ona aveese, aemaise lava pe a taunuu mai se vaa, le anoano ae laitiiti le mea e paka ai. E le o se faiga fou la, o le faiga ua leva, a, fai mai lava i le tele o mau nofoaiga i aso ua tuanai. E i ai lava la le mea e misi, lea e faatea ai nei le isi tama. O i la e faamalolo ai nei le isi tama, ona ua aumai le container a lona aiga, a, sa le tatau ona faia le mea lena, faaalu loa i i i le Green Lane lea ina ia vave ai ona ave i tua. O mea na ua leva ona fai, a o se faiga leaga e laitiiti tele le tatou uafu. Lea foi lea na manao ai e ave i o e sifi le uafu i o i Vaiusu po o Vaitele. A, e fau ai le uafu foi tele le mea e paka ai ia containers. A o tai e matua pumoomoo, e le gata ina pumoomoo ia le mea e paka ai containers, leaga o lea ua tupu le tamaoaiga. Ae laitiiti na o le tasi lava le vaa suauu tele, ae le toe ofi se isi vaa. O tatou, o tatou uafu fou la, po o le 12 vaa po o le fia sefulu e mafai lava ona ofi uma ai lava. Ma o le a foi la e taofi ai le expansion o tatou uafu lea ua oo nei i le taimi lenei, ua tele vaa lea ua agai sao mai i Samoa, a, talu ai le faamai. Ia ua laitiiti le mea a tatou sa tatau ona ona mafaufau mamao agai i lumanai. E, afai la o lea ua taofi e le vaega lea, a o lea ua uma ona pasia, e se i vagana le seleni lea e tau faatalatalanoa. E o lona uiga, o le isi e toe fai atu le mea lea ua atili faaopoopo le tele. Talu ai mo mea o le o atu o le Malo ma tagata e e le magafagafa. Ona atu lea taofi le mea manu e tele galuega a tatou tagata e maua mai ai i le fau loa o le uafu tele, e sili atu ona tele vaa e omai ai. O le green lane la lea e le o se mea fou. Ae na ala ona fai o le laitiiti o le mea ia vave ona kilia ese ia containers ma tai, ae o la le aufaigaluega i tua ona tala ese mai loa le pe toalua pe toatolu, alu le toatasi e faigofie ona bribe. E faigofie ona totogi tupe. Ae a o tama e toalua pe toatolu e siaki i tua, ona maua ai lea i ina o le ova. Lea la e faafogafoga mai, lea ua fai nei le tatou poloketi lea na tatala nei, a o le mea ua 3 ea tausaga talu ona matou talanoa. E ono, ma lea ua tatala nei, o le a fau e le kamupani mai Saina ia nai mea tau taofiofi ai le au. E le faapea o le a taofi uma, o le a taofi malosi. Ae na ona tau taofiofi ai le malosi tele o le au. O le au lava lea lea e fai ma faafitauli i tasi lena vaega e le toe ona i se uafu i le agai atu i luga. E tatau lava ona i o i Vaitele po o Vaiu, o i Vaitele. O le tulaga la lena lea na mafua ai le mea lea, ua leva ona faaaoga. Ua leva ona faaaoga le mea lea ona o le fautuaga foi lea ua tumu tele, a tumu mai loa, ua tatau loa ona fai se faiga e faavavevave ai ona faatea i tua, ae o lava e siaki. Ia, manino foi la. La na avatu le fesili ona o i le vaitaimi foi o tulai mai foi le paeaiga le faatoa atu, sa maua ai ova o mea ia, a, mea na la na mafua na i ai le Ae popolega. maua e oo mai i le taimi lenei, pe sau i i, pe sau i o, pe sau i i i le tulaga e faatelevave ai, pe sau foi i o i le isi itu e tuai, e maua lava ia tagata solitulafono. E le faapea la, na pau lava le mea e le mafai ona sao ai, ae o se faiga faavavevave ona kilia ese mai le uafu, ona ua laitiiti tele le uafu. E i ai le taimi na agi mai foi le matagi, a ua maualuluga tele ia foi ia mea nei o container. Na lafo tu ifo i lalo, tulei uma i lalo i le matagi, palailai solo i lalo ia container. Ia, te iloa Futialo, aua loa te vaai atu na tatou amata le le 6, a le 5, ia, lea ua ta le 6, te foi le toeaina, tele lona pisi lenei aso. Ua lava foi lea mo au. A o le tele foi o mea e i ai, faigata foi ona tufa i luga mo le vaiaso lea tatou paaga. O le fesili mulimuli lava e le i uma le tatou mafutaga e lau Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, lea na e saunoa i le isi ta talatalanoaga muamua, o le tasi lava le mea e mafai ona toe faasao ai le faavae lea, o le toe foi o le HRPP i totonu. Pau lava lea. Sa. Leai lava ma se isi Pau lava Ia. Pau lava le auala e toe faafoi ai. Ia malamalama lelei le atunuu. A o totonu lava o le Palemene e toe faasao ai. Tai lava. I le Palemene lea ua tulai mai le HRPP ua manumalo. A le toe foi le HRPP i totonu, tatou te o malepelepe ai lava faapea. Tai lava. A o le mea moni lava ua sapasui, ua faasapasui mea ia ua fai nei. E, ua le iloa foi o a i totonu o le Kapeneta, ua le iloa tonu po o ai la e la e i ai le power. A le mea tonu lava la lea sa ou taumafai ai, o mea o le Kapeneta, tasi le leo. Tasi le leo Tulafono na mo Kapeneta uma o le Taupulega, tasi le leo, tasi le iuga e fai. Ae le o le eseese o leo. O le tulaga na e faaigoa i le, o le mea o collective responsibility of cabinet. O le faiga lea e tasi i le Commonwealth atoa. E tasi loa le tagata e faatuiese, sack loa ma le Kapeneta. E leaga o le i ai pea o le lagomake e tasi i totonu. E uma ane ua elo ai ma le suauu manogi. Moi lelei. Tasi lava le lagomake e pau i le suauu manogi, ae elo elo a uma ai. O le tulaga lena o le Tulafono lea a le Kapeneta e oo foi ia Ausetalia. Na ona e faasala ese lava ua e le lagolagoa i se iuga faa-Kapeneta, aveese loa ma oe mai le Kapeneta. O le ala lena lea na ou otegiai ia Fiame i totonu o le isi fono lata mai nei, a o toeitiiti lava o le taimi faamavae ai. Ona ua na talepea le mea lea. Ma e le toe e aoga ona toe saofai se tagata faalata i totonu o se Kapeneta. E ese le mea e agai i ai lona manatu. Aua o le uiga tonu lava lena o le Kapeneta e tasi, e le toe i ai tagata faalata. A o le mea la lea e tupu nei i le Kapeneta lea, ia, e faapena ua le iloa po o ai. E ese lava mea e manao ai Laauli, ese mea lea e sau i luga i latou faasalalauga. E lea la e le iloa tonu po o le a, po o ai ea e i ai le power. Lea la faatoa malamalama ia Fiame i le taua o le Tulafono lea, tasi le leo. Lea la ua oso, lea la ua tietie le nofoa sa au tietie ai. Lea la faatoa malamalama i faaiuga ma faavae sa ou taumafai e uunai i le Kapeneta ia maua ai se Malo e maopoopo ma se Malo e taualoa faava-o-Malo. E aloaina e alu atu nei le tatou Malo faapea mea a isi Malo, Papua New Guinea ma Malo sa tatou fesoasoani i ai i aoao o le talalelei. E tau nei ae talie ma ula, o ia le Malo foi lea na lelei lelei lava, a lea ua ua foi ua pule ai tagata faapenei, faatauto i se ulugalii fai pisinisi. Ia, e le Malo foi lea na faatauto i lalo o le tapolei, le fale tapolei. Le Malo foi lea e ula i ai tagata. Ia, o mea na lea la feagai ma tatou. Ae o lea foi ua vaai atu, ia ua oo foi i lou taimi e tatau ai ona ou tulai, e i ai isi polokalame ia e faatali mai. Ae faamalo tele i lenei afiafi. Faafetai. Ia, faafetai atu i lau Afioga Tuilaepa o lea ua faafofoga malamalama ia le atunuu i le tofa manino a lau Afioga ua folasia foi e faamalamalama ai nisi o mataupu sa fesiligia i o latou finagalo. Ia, alofagia e le Atua lau Afioga. A, o tiute ma faiva o le a feagai ai i lenei vaiaso ua matou talitonu lava i lou pisi. Ia, ia alofagia le Atua fesoasoani i lou finagalo, ina ia maua se ai o si o tatou atunuu e tusa ma lou finagalo. Ia, a o lenei taimi, ia, matou te faapea atu, ia manuia tele lau Afioga i lenei afiafi, ia ma ou tiute faiva i lea vaiaso. Tatou toe feiloai foi i le taimi masani pe a maua sou avanoa i le Aso Sa a sau. Ia, ae faasoifua ia lau Afioga. Soifua ma ia manuia. Faasoifua. Tatou faia le mea lea e fai e Vinale, ia, soifua. Ia, o lea la ua faafofoga le paia ma le mamalu o tatou atunuu i le faasoa ma le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa. Ia, o masalo ua maua, ua maua foi i la outou faafofoga nisi o mataupu sa talanoa ai. Ia, masalo foi ua malamalama i ai le tofa ma le faautaga i le faafofoga a le tatou atunuu, e le gata i nei i Ausetalia, a o tafa e fia o le lalolagi, ia faapea foi Samoa. Ia, o le mea la lea e momoli atu ai le agaga faafetai i la outou tapuaiga i lenei faasoa i lenei afiafi. Ua faafetai i le Atua ua le motusia le tatou faasoa pei foi ona i ai i lea Aso Sa. Faamalie atu ai i lea Aso Sa na alualu motusia, ia a o lenei afiafi, ia lea ua matua atoa, manino ma lelei foi ata o le tatou polokalama. Ia, faafetai tele i le tapuaiga e le gata i le au matutua, ia aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua o lo o tapuai mai i lenei faasoa. Ia, alofagia e le Atua, tatou toe faafogafoga foi ma matou faalogologo i le isi foi Aso Sa lea o le a sau i le tatou polokalama lava lenei ma le Taitai o le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa. Faafetai i lau Afioga Toleafoa i le kilivaina o tatou fesili. Ioe, le faasoasoa lava tatou fesili, e fua lava i le omai o tatou, ia tele manao foi na le tele tatou fesili, ona numi ai lea o le mataupu. Manaia lea ua tatou o i le malepe o le faavae, ia ma le solitulafono, ia lea la ua, ia e alu loa lea e toe matamata taeao ma le aso lua, ia na iloa ai loa lea ia, o, o le mea tonu lava la lea lea e fai mai ai, ua malepe le tatou faavae. Ia, ia pei o le agaga lena, aua ne i tatou o faasapasui, tatou o lea i faafaavae. Ia, ma le faavae lava le tatou mea lea na tatou talanoa nei, ia, ou te iloa vaiaso lea, o le a sui foi le tatou alu. Lelei, lelei. Ia, a o le pese lenei e momoli atu ai alofaaga o le Maota o Samoa, Viiga o le Atua i Bidwill i Sini, Ausetalia nei, mo le Afioga i le Taitai, le Susuga ia Tuilaepa, faapea le vaega fai o le HRPP i Samoa. A maea, liliu mai, faaauau le tatou polokalame masani. Tua ia. viiga lena o le Atua sa momoli atu ai alofaaga i le Taitai o le Vaega Faaupufai HRPP ma le latou Vaega Faaupufai e tusa ai foi ma le faasoa na matou faia atua i lenei afiafi. Ia, ae a outou silasila i ai, ua manatua lava e le loto le se tasi foi o alii faipule, e tamalii o le atunuu ia Vaafusuaga Poutoa, ia ma lona faletua ia Vaelaa, ia o le aufepese lea a laua i le la Ekalesia i uta i Faleseela, le Ekalesia Katoliko. Ia a outou silasila atu foi i le manaia mai o pese ma le saasaa mai a le tamaitai taupou, ia o le taupou lena le Vaelaa, o ia Vaafusuaga, o lona alo foi lena po o lona afafine lena lea sa saasaa mai i le vaega lea. Ia manatua ai pea foi e le toatele ia lea tamalii o le atunuu sa avea foi ma sui faipule o le tatou Maota Fono i Samoa, tele foi lona sao. Ia, a o le taimi lenei o lea ua i luga o le tatou laina ia le tofa ia Mulitalo, e pei lava ona silafia o ia lea o lo o fai ma fofoga taumomoli o le kamupani o le Digicel, na te faalauiloa mai oloa a lea kamupani, ia faatasi foi ma faamanuiaga tatou te maua ai. Ia, i le agaga faaaloalo e faatalofa atu i lau fetalaiga Mulitalo, taalolo ia le tele o isi ou paia ma ou mamalu i suafa o lo o faapale ai oe e ou aiga. Ia, ae talitonu lava le agaga sa manuia ou faiva i lenei vaiaso, a o tatou savalia mai i lena vaiaso e tau mai i lenei aso. Ia, faafetai lava i le alofa ma le agalelei o le Atua o lo o tumau pea ia le aoina o le masina i lou soifua, ia faapea foi ia lou tausi ma le aiga alii. Ia, e talitonu lava le agaga, ia, e faafetai atu ua maua foi lenei laolao e tatou te talanoa ma faasoa, faalauiloa mai ai foi le tatou kamupani o le Digicel, ia ma ana oloa, ia ma faamanuiaga e maua e le mamalu o le atunuu pe afai e fai tulaga ia o le a e fetalai ai. Ia, ae faatalofa atu i le agaga faaaloalo, ae faatalofa mai i le tatou atunuu. Malo lava le soifua ma le lagi e mama. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Alosina, lau Afioga Futialo. Manatu foi lea ua maea ona e paepaeulufanua le aemaise le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, e faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina Tupu, le Afioga ia Toleafoa. Tai lava. Ia, malo le soifua manuia i le lua vaa seelua, aemaise le tatou Ofisa Faasalalau i totonu o Sini, Ausetalia. Ia. Ae ave ia lenei avanoa matou te faatalofa atu ai. Fai lou leo fai ma sui o le Pulega ma le tatou kamupani o le Digicel. Ia, matou te faatalofa atu ai i le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise ia le au faafofoga. Ia, e muamua lava ona matou faatalofa i auauna a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga, ia, i lenei aso. E talitonu foi le taofi ua maea ona toto le niu i le tuaoi, ia, o le viiga ma le faafetai i le Atua. Faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu, paia lava i Aiga ma o latou Tama, Tama foi ma o latou Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi le tatou motu i Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua, Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua, ia faapea foi Auvaa Tootoo ma Lifatui, upu lava lea i Tama le Manuatele, upu lena e fai i le motusa, manatu outou sa ma faiganunu atu ia faatino tausala. Malo le soifua manuia Futialo ma Toleafoa. Ia, soifua manuia ma lagi e mama i lau fetalaiga. Ia, o oe foi o lo o fai ma fofoga foi o le tatou kamupani. Fia faafogafoga lava le atunuu i le siufofoga o Mulitalo. Ia, leaga o le tulafale e lelei lona siufofoga. Lelei ia mea uma. Lelei foi, a saasaa foi o le matua lelei lava. Sili atu le saasaa. Sole, se o le tatou vaega, o lea e fai mai ia RJS, fai mai faamolemole atu le foa se i fai atu lava ia Mulitalo, se i alu e se i fafagu le tatou PM la e po o fea se mea la e paki ai, a o lea e fai mai e, ia e leai, ua ou leai, e le tatau ona alu ai Mulitalo. Ioe. Ona sa Mulitalo e aumai faamaoniaga o le Digicel o le mamalu o le atunuu. Ia, malo lava le soifua ma le lagi manuia i lau fetalaiga le Fofoga Mua o le Vaimauga, po o le Avamua foi i lau fetalaiga Mulitalo. O le tulaga lea ua i ai nei, ia lea faatoa uma atu le matou faatalatalanoaga ma le Taitai Sili foi ia Tuilaepa, Doctor Sailele Malielegaoi, e ese le fia faalogo, e le uma lata fia faalogologo i tama matua o le, o le galuega. Malie. Leva ona tulai mai le tasi nei oa, a uma ia nei ia lenei tama, te le iloa po o isi isi tagata e, a, pe na toe sooa le mea nei. Sa manatu uma lava i foi le Sao Faapito, ia ua i ai foi lape. A, ua lapelapea foi le tele o mea, e o lea lea pei ua faaletonu ai foi. A, ia o lea ou te vaai atu, o lea tumau lava le pine olo ia Tuilaepa. A foi ia, te le iloa ia Mulitalo po o le a sona sina faalogologo i le toeaina. A, Mulitalo. Saunoaga. I, e saunoa mai. O le toeaina ua matua le tofa, ia aemaise foi ua loa foi lona silafia. Ia te na galuega lelei sa i ai, ia e faapena le olaga, o le soaiga o le tatou folauga, ia ua i ai nei le tulaga o lo o i ai, ia ae le mafai lava ona galo ia galuega lelei. Ia le taitai ma aemaise foi sa tu i Matagiolo, ia aua le taitaiga o le o le a foi o le tatou Malo, ia e momoli lava le agaga faafetai. Ia manatua e e mafai lava ona galo Afia i si ona vao. Faapena lenei taimi ma le folauga, ia e i ai lava taimi e faitau eseese ai Tutuila ma Ape. Ia e le tele sa matou tala lea vaega, a o e leai se tagata e ia e e a foi e o manatua foi o lupe nei sa faia mai le fuifui, ia o la o lupe lava e filifilia. Manatua foi e tele lava ulu launiu e pei o upu a le nofo a Tula. Ae i ai la ulu launiu o le aumoemoe, ia e faaaoga i le filiga. E faapena foi la, e oto lava la le launiu, ia tasi lenei toa o le o le tatou atunuu, ia aemaise foi tele lona sa, e momoli ai le agaga faafetai. E ona ia lau Afioga Tapaau Faasisina. Malo lava, malo le fetalai, malo le fetalai. Talo ia, o le agaga lena, pei o la foi na avatu e le uma le agaga fia talatalanoa ma le, ia o le tulaga i le manatu a ita ia toatasi, o faiaoga ia o le polokiki. E ao lava ona taua tele le mea lea na saunoa ai foi i le tulaga foi o le taua o le mea lenei o le polokiki, o e tutusa mafaufauga mo le lelei o se mea. Ia, a o le mea lea ua i ai nei le polokiki a tatou, na o le polo a ua leai se isi e kikia. Ia, o le a tatou o ia i le finale, mea masani foi lava finale a lau fetalaiga le Fofoga Mua o le Vaimauga, Mulitalo. Ia, o a ni tatou news po o ni tatou mea foi o tutupu i totonu o le tatou Fale Vaimauga, ia, po o le tatou i foi tamaiti o le taulaga, tulou. Faafetai. Ia, o le pau lava le vaega e amata nei tatou polokalame, ia tau pau nai timuga nei i le afiafi. Ia, a sa i ai lava le taeao. A o le pei o le faaiuga o le vaiaso lea sa tutu mai le tatou Fale Vaimauga o taaloga foi afeleti. Taaloga afeleti o le Jaco Chaps. Ia, o lea foi na matou ai ia vaega uma. Ia, le tau pati mai o aoga, tau le ofi le tatou apia Paaki tai. Ia, ona o le toatele le gata o aoga mai le motu i Salafai, ia faapea foi ia tatou aoga mai tua, ia o Safata ma Aleipata ma nisi o aoga maualuluga, ia pei e manaia le tauvaga o lenei tausaga. O le tauvaga lelei sa i ai, ia le tatou aoga o le Vaimauga, ia lea foi na maua le sili pei o le pei o toe maua mai taimi o Tumanuvao ma le vaega lea. Sa i ai foi nai sui o le tatou Vaimauga lea sa faamanuiaina. A o le agaga fiafia, pei ua toe taulalaga mai le tulaga lea ua tapenapena alo ma fanau ua oo i taimi o tamoega. Ia, ua lele ua camp, ia, ma isi vaega ua tapena lelei. Ia, e lea e te iloa lava le tagata sa tapena Toleafoa, o Tialo, e iloga lava i luga o le malae. Ia, e sao lava upu a le aumatuua, ia, o mea e te lulu e te selesele, ia, o le mea lava lena. Ia, sa le aso lenei, ia, e momoli ai foi le agaga faafetai i le asosi ma aiga faiaoga, ia, e tusa ai foi ma le lagolago o le vaega lea. O le toatele o tatou lea sa faaaogaina le live o le Digicel, ia, pei o i ina sa tele na maua ai le tele o ata i le vaega lena. Sa tumutumu lava la tatou Fale Vaimauga, ia, i le taaloga. Ia, lea foi la ua uma atu afeliti, ia, pei o pau ia o nai vaega o lo o matauina i le tatou talafatai. Ia, atonu o lea ua maua mai nai suatimu i lenei aso, ua matau atu i vaitafe vaeane le faafofogaaga a le atunuu, manaomia le suavai, manaomia le suavai i le taimi nei. Ia, a lea ua uma ia le vaega lea, ia se i faalogologo pea ma taupuleola ua uma loa ia Aukuso, ia o Setema, ia pe oo se tatou teuila pe leai. Ma le agaga faaaloalo. I, manaia tele le matamata atu i luga o upega tafailagi i pesepesega mai a alo ma fanau i le tatou momo taaloga aoga a. E pei ua alu i luma tatou o fealofani ia tamaiti aoga le o mea sa faalogo atu ai 5 tausaga talu ai ia fai ma omai ia tamaiti ma vevesi i Apia. A o lea ou te faalogologo atu nei ma le la tausaga ua tau leai se mea faapena Mulitalo. Ia, e sao lelei saunoaga. E foi faamoemoe fou o lea ua iloa e alo ma fanau. Ia, e se i tuu ia le faafofogaaga a le atunuu, a upu tuusao, o tala a nai tamaiti e solomua i le au le talenia lea e faaletonu le. Ia, o isi foi ua, aua o isi tulaga tulai mai, o tamaiti ua le toe aooga, a pei o tulaga lena. Ia, ae pei faafetai i nai faiaoga ma iloa foi e tamaiti, o le fuata ma lona lou. O le taimi e le toe maua le taimi, aua e le faapea e te toe foi i tua pe a uma lou ola aoaoina, e te fia tamoe. Aua o le mea sa tupu i isi tausaga ua tuanai Toleafoa, e i ai tamaiti ia sa i ai, ia, a o le faanoanoaga ua le maua se avanoa ua e leai ni taaloga afeleti na faataunuuina. Ia ua uma atu lava la latou tausaga aoaoina, a po o taimi na i totonu o aoga, e le i maua le opportunity lea po o le avanoa taua. Pei la o le tasi lea vaega sa lagona ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai, o lea ua faatoa toe maua lea ua o tatou i nei, ia a faaletonu foi i le potu aoga, ae la e lelei atu i taaloga. Ma le agaga faaaloalo. I, lea faamanino mai, o vaai atu le tele aoga mai o i le motu Salafai, Mulitalo sao lea? Ia, manaia ia le tele o aoga i Savaii, aoga ia Tuasivi ma Alofi-o-Taoa, o tele ia o nai aoga mai Savaii ma Vaiola. Ia, o le tele na manumalo i isi taaloga. Oi sole. Ia, pei o uiga afai o lea na toleni ia e tapena. Ia manatua foi a malaga atu i Savaii ae lelei tapena. Tatou i Apia e uma loa ia le Apia Paka, ia agai i le aiga, ia ma pei ua uma i ina. Ia a o le tou aoga e malaga i Savaii, manatua e uma i agai i le faamavaega, alu atu i luga o le vaa. Ia ese foi le faataliga o oe i le aoga. A taua foi mo tatou, e oo foi la i nuu i tua o aoga ia Safata, Toleafoa, Alo, o pei o aoga ma Aleipata. Ia tasi ia aoga i le itu o tamaitai, e ese foi le maoae ma le tulaga lea sa i ai. Ia aua sa i ai i aso ia, sa i ai taimi e alu alu e o nai faiaoga i inei i Apia e tausaili mai ia tagata lelei ia i taaloga mai nuu i tua, aumai lea faaaooga i aoga i inei. Ia ona la o le tauga. Ia o le taimi la lenei, lea o lea lava ua sau sao lava le tagata mai tua. Ia, ae tasi lea vaega taua i ai. Ia ua i ai ma isi toniga a isi aoga ma tai tutusa uma. Ia, e pei o le tulaga lena. Ia, ae momoli lava le agaga faafetai. Talosia ia le tausaga fou. Ia, e faamausali atili ai tapenaga o lea vaega ma le agaga faaaloalo. I, le isi la mea lea manu ta tele atu le ta titi sau. Mea lea o ta vaai atu foi le manaia o pese o tamaiti ia pepese mai luma o le ofisa o le Digicel. Ia. Le manaia o lea pe faafoe mai le TV tasi, ia lea te vaai atu lea fai mai luma o le ofisa o lau fetalaiga Mulitalo i lalo i le Plaza i lalo. A. Ia lava. O le matua alofa le leo, le leo a o le lelei o faiga lea o pese a tamaiti. A. Faafetai i le Digicel lea auaunaga. Faafetai. O le tulaga lena Toleafoa, e faamalosiau foi i alo ma fanau, ia aemaise lava so o se tagata. E le fua foi na o tatou laiti. Manatua ae pese le pese lena, e aumai sao lava i le masini ia ia ai o le po le fia pasene lea ua oo i ai lau pese. Oi sole. A lelei lava la lau pese, ia ae maualuga, ia ua maua lau voucher foi lele po o lau seleni e fai ai lau taumafataga. O le taua o le vaega lena o le i ai o le afai e maua lelei lau seleni lena, ia manatua a lelei lava lau pese, ia e pei o le tulaga lena. A faaletonu foi le aoga, ia ae afe ifo i luma o le tatou Digicel, ia ma le isi mea la e te matamata ai i le po, aua e faasalalau foi ma e ese le live, ese le toe faasau i luga o TV tasi. Ia e le iloa ua le maua se galuega ona o lenei vaitaimi o le Koviti. Ia ae faaaogaina lou leo e le gata mo le alii, ia po o le faaaogaina foi i se faili ma tulaga o lo o i ai, ia e mafai ona maua ai sau seleni. Afai lava la e te pese mai le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile, ae maualuga pasene o lau pese, ia o lona uiga e te lunch lava mai le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile. Aua a lelei lau pese, e ese le lunch 20, ae toe faaopoopo se isi au pese faaopoopo e maua ai ma lau dinner. Lona uiga afai leai e uma le vaiaso, e te le popole i se taumafataga. Ia, o le faamama-avega Digicel, momoli foi le agaga faafetai i le TV tasi i le tulaga lena. Ia, o le toatele o tagata e naunau e pepese. Ia, talosia ia se avanoa i le lumanai, lua malaga mai Futialo, ia tatou o lea tatou. Faapepese maua. Ia, leaga e le mafai ona ta pese Futialo. Leaga lea ua, ua, lea ua fai mai le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, musumusu atu sau vaega mai tapese loa tape le masini. Ia, ta see mai loa la i le isi tulaga lea, faafetai lava mo fautuaga foi, o lea na sao lelei le matou live ma le Susuga ia Tuilaepa ananei. Leai se faaletonu, ioe, i masini. Faafetai lava mo lou fesoasoani mai. Ia, o le mea lea e lelei ai le, a, ia, ia Mulitalo. Ia, e promote le Digicel, inisinia le Digicel, ofisa le Digicel, a, ia, ma sau toe fai promotion Digicel. Le mea lea lea na pei e tatou live i le vaiaso lea, tau sao mai Mulitalo ia au le mea e fai. Ia, vaai lea i ai, e le i toe pe. E le i toe pe, sorry. A o le manino foi. Ioe, ua au lelei ai le kakese a, ia po o le ta Malo, ia, a, ia o auala uma a le Digicel. Faafetai foi ia Mulitalo, fesoasoani mai foi i le ta polokalame i fesootaiga lea ma le taitai foi o le HRPP. Ioe, aua o lea ou te vaai atu e itula ma le 10 minute lea na tatou talanoa ai nei, faatasi ma Atanua, e le i pe lava. E le toe i ai le mea lena. Toe manino. Ioe, e le masalo e le toe i ai le mea lena. Ia, manaia la la tatou ia e i ai ni mea faapena e tupu, a, vili sao lava ia Mulitalo. Mo. Ioe. Ia lea ua tau mai Mulitalo e faigofie lava le mea. I le malamalama o faiga lea o maua ma Atanua. Ma te ola i o i Samoa ma ola ma Atanua ma te aoga ia Mulitalo faigofie. Ia, lea la, ia, saunoa mai. Pe tatau ea ona ave se matou invoice ia Atanua, vaeane le faafofoga lea. E alofa momoli mai nei Ausetalia, aua le avea i lou uso le invoice faamolemole. Ia, lea la ta see le ta tulaga masani, ia, ae e i ai nisi mea e te manao e faalauiloa mai le tatou taulaga i Apia, tatou lotoifale o le Fale Vaimauga, ae ta te le i o loa i luga o le ta Digicel. Ia, vaeane le saunoaga, e leai, o lea ua pei lava o vaega masani lena ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai lava. Ia, faalauiloa mai ia po o ai foi ua laki i lenei vaiaso e tusa foi ma faamanuiaga, talitali foi le mamalu o le atunuu, faamolemole lava i lau fetalaiga Mutala. Faafetai. Na toe faamanatu pea i le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi i latou ua faatoa maua le tatou faasilasilaga lenei ma le tatou polokalame, e tatau ona top up le $20 pe sili atu mai Ausetalia. Ia, ona e agavaa ai lea e 10 tatou faailoga i te manumalo e $100, ia, ae tatau ona $20 pe ova atu, ia, e fai ona e agavaa i tatou entry. Lea la ua maua mai tatou results ia mo le, mo lenei vaiaso. Ia, o le tatou faailoga muamua, o le, o le tagata lea ua maua le suafa o Deborah, ia, o le Digicel lea sa lea sa lafo mai ai lana 20, e 25, 25 tālā, lona uiga ua ova ma le 20 tālā lea sa lafo mai i ina, e 723 7953. 723 7953, ia, o le numera Samoa lena lea sa top up mai e Deborah i ina, e 25 tālā, lea la ua manumalo le $100 Ausetalia. O nisi sui lea ua manumalo le susuga ia Charlie Toilalo. Charlie Toilalo, o le numera Samoa lea sa top up mai i ina o le 738 6478. 738 6478. Ae 25 tālā foi lea na top up mai i ina, ae $100 Ausetalia. O Sini la lea e matau atu o Sini lea e sau ai le tatou vaega lena. O isi faailoga ia e i ai o lea e maumau ai tatou uso mai Toga ma Fiti, ia ma isi atunuu. Ia e faafetai i le Atua o lea ua maua le tatou avanoa, toalua i latou, ia ua faamanuiaina. Ia o se agaga fiafia lea ma le agaga faafetai. Ia ua manatua nei o tatou feagai ma le piti ma le lockdown o lo o i ai, e taua lava le tatou. ona fesootai atu ai le toatele o le tatou atunuu. O nei le fia Toleafoa. Ia. Tatou sa tau mai, lea na fai faapitoa le special nei. Ia, e fai le tagata nei le Aso Sa, a faapea le faalogologo mai nisi o tatou aiga i Samoa, fai na fesootai mai nei, e mafai ona e talanoa atu i ina a maea le 5 minute, ma ua fua le isi 10 minute. Ia, ua fua le isi 10 minute, ia ma isi minute na e toe e vili atu ai i Ausetalia. Ia, mo le aso lenei, o le taua lea o le i ai o le tatou app ma isi vaega, ia, e tofu lava le aso ma ona faamanuiaga ma le agaga faaaloalo. Ia, pakipaki mai Futialo luma tatou malo. Faafetai o lea aloaia mai e le tatou vaega i Sini le ta faasalalauga. Ioe. Toaga e top up le telefoni i Samoa. Ia lea ua te i ua maua fua le $100. Fetau ia ma le taimi ua leai ni galuega a isi i le i le mea lea le Koviti lea tatou. Ia po o le alofa Mulitalo ia taua lea ua pe leai. Ou te le iloa i ai le mea lena. Leaga o Mulitalo le tagata kerisiano. Ioe, aua o uiga na o tagata kerisiano. Mea lea na fai e faiga le e Robin Hood, e alu gaoi mai meaai ave ma e mativa. Pei se mea faapena ou te iloa pe leai. O lea ua fai Mulitalo. Ia, lelei. O le a ta atu loa ia ta faalauiloa masani. Ua aumai tatou credit Mulitalo. Faafetai, tatou credit na le lea faagasolo i le taimi nei na o se fautuaga lava e toe logologo puipuia o si tatou atunuu. Ia o le taumafai lava le download le tatou app lena, le My Digicel app lea e i ai. Mafai ona manumalo ai ma silafia ai le tele o tatou plans na e i ai i le taimi nei. O credits lea e i ai i le taimi nei, o lea ua i ai foi le tulaga faafaigofie, ia o matou foi lele o mo le amata mai le $5, ia faasoosoo faapena i luga o le $13 ma le 21, pei o se auala faafaigofie foi lea e maua ai tatou data ma tulaga o lo o i ai. E 5, ia na e mafai ai ona maua le e tasi le aso e 2 kikapai, faapena foi le 13 e 7 kikapai, o le tatou 21, ia e fai lava sina tele o tatou kikapai na e maua ai. A o le tele o vaega lena e tofu lava le gogo ma siana i'a. O le fuafuaga o lo o taumafai ai ia faasoasoa lelei fua le tagata ma le faaaogaina o le tatou data ma tatou plans o lo o i ai i le taimi nei. O le taua foi la lena o le faaaogaina o le tatou app lena, ia e mafai ona top up mai le $20 lea e top up mai fafo. Ia e mafai ona faaaogaina ai le tele o tatou credit na e i ai i le taimi nei. O le telefoni na e i ai, o le telefoni lena DL3 Pro e 249, e alu le 12 masina e le i foi, e le i maea. Lona uiga e free le data. Ola. E free le data mo tatou. Ia, o le manaia lena, lona uiga e tasi le telefoni ae mafai ona siaki fua ai lau Facebook. A faapea lea e i ai lou tamā ma lou tinā, e ui lava ua maea le Aso Sa Tamā, ia faatau loa le telefoni lena. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo. Manaia si mea lea. Manaia, ua taugofie foi le. Taugofie telefoni ae fuli, e tausaga atoa. Manaia tele le faalauiloa lea. Ia, amuia a latou la i o. Ia. Tau fai faaamuia ia tatou lea e lafo atu. Ia, e tau faamanuia mai, aua o lea e lafo atu tatou. Ia, a lea ua maua mai tatou laki ia Mulitalo o le mea lena ua maua mai tatou manuia Mulitalo. Ia, lea ta see atu i le tatou Sky TV Mulitalo, faamolemole. Faafetai Sky TV o le tulaga o lo o i ai, aemaise tatou taaloga, ia manatua foi lea ua lockdown ia Niu Sila, aemaise vaega i Aukilani ma tulaga ua le oo ai tatou taaloga. Ae pei o taaloga fusuaga lea na fai nei, ia lea e i ai le fusuaga Manny Pacquiao lea na fai nei, ia faasolo nei, ia ma nisi o taaloga o lo o taaloga liki, pei o taaloga liki lea ua tele ina matamata atu ai le toatele o le atunuu, ia o tatou ia i Ausetalia. Na tasi lea vaega taua o lea o lo o tulaga lelei ai le faaaogaina o le tatou Sky TV, ia mo le silafia e si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. I, malo lava. Lea na ou vaai ananafi, finagalo se sau e sasalu mai matamata le taaloga a le Opleki ma le, ma le Wallaby. Ae sau ia ua fai mai le, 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 le Wallaby, le, ua fio faatali le Opleki. Ia, ai ua faapea ua lua latou malo na le na le agamaia mai lea o tatou. E le se mea e le uma e toe oso foi le la. Oso le la. Toe oso le la. Ioe, leaga o vaega ia o faletoi ma mona, Aga na e fai mai ia latou i o le latou opeleki. Ia, e le isi mea i ai, ko e oso le la. Ia, tatou see atu loa i le tatou GPS Mulitalo. Faafetai GPS ua aso ananafi ma le vaiaso lea tea atu nei lea ua amata le faasolo i tatou masini. I. Le gata i lea o masini, o so o se taavale, o le pasi, ia, e mafai foi ona faaaogaina, toatele foi le mamalu o le atunuu lea na faaaogaina le tatou auaunaga lena. O le tino loli tetele lea e faaaogaina i le taimi lenei, o le fautuaga lava mo tatou na i ina, a lafo mai le seleni e faatau ai taavale lea i inei, ona faapipii loa lea i totonu tatou trackers i lena. Ia, e lua ituaiga vaega o le vaega foi lea e mafai ona fealuai ai le taavale ma le vaega lea e i ai le camera. O le camera lena e mafai ona iloa ai le mea o lo o agai i ai le taavale ma iloa foliga o le aveina le taavale. Ia, e tasi lena vaega taua. Vaai lava ma le faanoanoa, e i ai foi si aoao malua lea na maliu mai i le taavale faalavelave tau taavale, ia aemaise foi le faalavelave i le usoalii lea sa aafia ai nai tina e toalua. Ia, pei o taua le tatou camera lea i ai, ua tatau lava ona fautuaina i le faapipii solo i totonu o taavale a tagata. Aua a ova loa le saosaoa pe silafia foi ua tau faaletonu le silasila ma le vaai a le a le foi a tatou tagata i le taimi lea e faafoeina ai le taavale, e mafai ona ona e mai le alarm po o le a le tulaga foi lea e faamanatu mai ai. Ia, e le iloa po o le faamanatu lena e toe laveaiina ai le soifua ma le ola. Moi lelei. Ia, o le taua la lena o le tatou GPS lea i ai, ia lea e faasolo lava i le taimi nei ma le agaga faaaloalo. Se le manaia. Ah. Ioe, fai le GPS iloa pe sefe mai le ola. Sa, sa, ah. Ia, o lea la tatou see atu loa i le tatou hotel, uiga lea, me nisi mea ua pau i le tatou faatalatalanoaga, atu i le tatou lava hotel, ia, ma book atu loa maua ma Futialo i le tatou lava ma maua. E tatala loa le sa ma atu loa i ina e fai mai le tatou polokalame i ina i le tatou hotel. Toe uma le tausaga nei e le i kalaga le mea nei. O le tulaga lena, ia, ma o tatou ofisa lena, la e i ai le ofisa i Vaimea ma Savalalo ma le maketi. Ia, a o le taimi nei, na ona toe faamanatu pea le tatou $20 lena tau pe lafo mai Ausetalia. Ia, e mafai ona agavaa i tatou se i alu lava o taeao. Ia, aua le popole, taupu le ola, le soifua ma le ola e tatala ma maua se faamanuiaga. Ia, aemaise tatou feagai ai i lenei gasegase. Ia, e mautinoa e maua lua potu i le tatou lava o tao. Faafetai. Tatou lava o tao. La foi na lua maliu mai, ia la fai tala foi lele la tata lali ma iliili foafoa. Ia, tatou mafuta i le lava, o le Aso Tofi foi lea e i ai le, o lea e foufou le matou autalavou foi faafiafia ai, ona o le talosaga mai le tatou lava o tao, ia ma le toatele o le molimanao mai o nisi o le atunuu. Ia, o le ala foi lea ua talia ai le fautuaga ma taumafai ai. Aua o lau tala lea na fai i le Aso Tofi lea na tulai atu nei, e mautinoa le taimi lenei le Koviti lea e i ai, ia e seasea toe maua se avanoa ia e malaga mai ai, aemaise lava tatou turisi. E iloa le tulaga lelei lena lea ua tau faaaoga e tatou lava o taeao. Ia, o le tele o turisi Samoa lea e i ai i le taimi nei. Ia, ae aua le popole a lua malaga mai, ia, mautinoa e maua le lua avanoa i tatou faletalimalo. Le agaga faaaloalo. Faafetai. Tai lava, ia, ia ke ko inga o tapuai aku. Lelei. Ke lea lea mo mo ka vangoa ke ke faasalalau ai o. Ah. I ka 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 o ma ka masini ka faasalalau mai uka i le lava hotel. Ah. Ioe. Ia, lelei. Ah. O ke masalo o lea ua faafofoga maua le faafofoga foi a le atunuu i lenei afiafi, a o pau foi le faautaga i lau fetalaiga Mulitalo e fai ai oe ma fofoga taumomoli o le tatou Digicel e te fogafogaina ia oloa taugofie ia faapea foi faamanuiaga e maua mai ai pe a fai le top up ma isi mea uma o le a le toe asaina ia le tele o vaega ia lea ua malamalama ia lau folasaga. Ia e pau lava lea o le mea e momoli atu le agaga faafetai ia Mulitalo. E pei a maua loa le tatou feiloaiga ma faalogologo atu faapea foi le faafofoga a le atunuu i lau siufofoga, ia ua malie foi le loto. A, pei lava ua manuia uma lava Samoa i le faafofoga atu o la e i le fofoga o le tulafale, ia la e iloa mai ai o lou soifua maloloina. Ia ua pei foi la ua lagona ai le fiafia. Ia ae alofagia e le Atua ia ou tiute ma ou faiva Mulitalo i lea vaiaso fou o le a feagai ai, ia maua pea lou soifua laulelei, leoleo ma puipui e le Atua ia lau tofa i failauga i so o se mea o le a e i ai. Ia, momoli atu foi alofaaga i le tausi ia ma le nofo a alo, ia aemaise foi le Digicel ma lana pulega. Ia, ae tala soifua, tatou toe feiloai foi i lea vaiaso i le taimi lava lenei i le Aso Sa foi, pe a alofagia e le Atua e momoli atu ai lou soifua ia ma le matou ola. Ia, a o lenei taimi, ia, saunoa maia e faauma mai le tatou polokalama, ia ona faauma ai lea. Faafetai, faafetai Mitialo, manatu lea ua taliga i fialogo le mauga o le Antuolo, o lea foi ua pau le fanua faalele i lau Afioga i le Alosina. Momoli atu le agaga faafetai, lou leo e fai ma fofoga taumolimoli aua le Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, le Afioga ia Toleafoa, paia o le lua Vaaseelua, aemaise le tatou Ofisa Faasalalau i totonu o Sini Ausetalia. Toe momoli atu le agaga faafetai. Fai lou leo foi ma sui o le Pulega ma le tatou Kamupani Digicel, toe momoli atu ai le agaga fiafia i lenei afiafi. Ia malo le faasoa. Matou tatalo pea i le Atua, ia ifo ia mai le lagi le utupupuina ai faafuasina le tofa ma le uta, aemaise ai foi le tautuaina o le atunuu ia i totonu o Ausetalia, ia aemaise foi le faafofogaaga o aosinasina i tupu ma tamalii, ia aemaise tama ma matutua. Ia e momoli atu foi ia faafetai tele i auauna a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga. Ia malo le soifua manuia, talitonu lava o lo outou faanonomanu, ia aua se laveai mo tatou, aemaise lenei taimi tatou feagai ma puapuaga ona o le faamai o le Koviti. Ia ae i ai le talitonuga tatou toe fetapai ia le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua, le soifua ma le ola. Liliu le vaiasina, manuia tele le Pulega ma le tatou Kamupani Digicel. Ia, tatou feiloai lea, ia ae faasoifua ia lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia tofa soifua Mulitalo. Ia o la ua faafofoga Samoa i le faasoa ma le tofa ia Mulitalo, ia o lea ua fai ma fofoga o le tatou Digicel e faalauiloa mai ai oloa, ia oloa a lea kamupani, ia faatasi ai foi ma faamanuiaga pe a tatou taumafai e fai le tatou top up lea i Samoa. Ia, a o oloa uma lava na ua outou faafofoga i ai. A i ai se mea e le malamalama, ia telefoni i le Digicel, ia pe a e toe fia silafia. Ia, a o le pese lenei e momoli atu ai alofaaga o le tatou i le tatou foi alaleo, ia ma le tatou alaata o le Maota o Samoa, viiga o le Atua mo le fetalaiga ia Mulitalo le Tausi, ia ma le aiga alii, ia aemaise le kamupani o le pese lenei. Ia viiga na o le Atua sa fogafogaina e le aufaipese a le United Church i Ausetalia ia i matou nei. Ia ua 10 minute i le 7 i le afiafi, ia o Alii Toleafoa, ah, manaia tele le tatou talanoaga lea ma mai foi ma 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 le ma le a foi ma le taitai taitai ah ioe ona ua tele mea ia ua ta faalogologo ma ta iloa ai ah ia o le mea foi lea se aoga foi nei mea tatou te aooga ai aua e tele mea tatou te le iloa ah i totonu lava o le Malo ah ia e manaia le saunoaga a le alii aua o le isi mea lelei ai e le, tulou lava, e le o se tama faataitai. Ia a tuu loa i se isi ia faaaoga loa lana faaupuga lea e masani ona fai, se le o lauia. Ia, o le lauia la le mea lea, tulou le taitai o le, o le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP. E manaia anoa saunoaga a le alii. E ese le lelei e ta te faalogo i isi mea, ia lea foi ua ta iloa ai. Ia, o nai mea lelei faapea. Ae manatua foi o au fesili ia e tolu lea na fai i le tatou talanoaga muamua, o na pe le aumaia le feau taua lea e manaia, mo le malamalama o se mea. E alu atu lava le fesili, sau le tali. E leai lava se tali e sau faapea mai. E sau lava le tali e positive. Ioe. E leai lava ni tali e faapea mai, a, ia, ou te le iloa lena mea. A, le mea la lea e fai ai lau faamatalaga, le taua o le mea lenei, tatou te faalogologo i le Afioga i le Professor ia Afualo i le aso Toonai, tatou aoga mai ai, aua o tatou, tatou te le i oo i luga i mea ia na o ai tama ia, maualuluga tele mea sa o ai ia. Ioe. Ia, lea la tatou te faalogologo ai, fesoasoani ai foi lea mo tatou, e tau fua ai le polokiki lea i Samoa. A maea la le Afioga i le Professor Afualo, ona oo mai lea i le Aso Sa, a, lea ua maua le tatou avanoa ma le Susuga ia le Taitai Sili o Tuilaepa. Ia, o lea la o le fomai, a, Doctor Sailele Malielegaoi, a, ia, o lona uiga, o lea tatou te aoga i tama matutua, o lea foi tatou te faasoa faatasi ma tama matutua, o lea foi tatou te feoeoeai faatasi ia ma le aufai tofa, a, i luga o faiga o upufai o Malo. Ia, e le o se tama e tagata. O le tagata e gata ai ia mea o, a, Tagata e gata ai tagata, tulou le. Ia, fai le umi nai totonu o le Palemene. A, ia e le faapea e faatauagavale foi e isi o tatou Sui Palemia ma, ae pei o le pau lea o le sui ua leva tele ona tulai mai. A. Ia, sau. A lea lava e vaai mai lava, a la e solo malie lava lona atu. Ma, ma, Ia, a ua te'i lava, a. Pe se tsunami finale. Ia lea la ua taumafai nei ia Tuilaepa, toe faalelei pea mea na, a, ia faatumauina pea Samoa i lona lelei. Ioe. Ia, a o mea la ua ta vaai atu i le taimi lenei, ta vaai atu, ia, o mea lelei, ua aveese, a. A la uma la ona aveese mea lelei ae faapefea la ona lelei le Malo? Tusa e aveese mea lelei ae tuu ai mea faalelelei. Faalelelei, mea faaletonu. Ioe. Ia, e te silafia foi o le mea lena na ou fai atu ai o le fomai o upufai o Malo. Aua o le mea tonu lava na maua ai le faailoga o lea, o upufai o le Malo. A silasila, masalo ua silasila atu foi Malo i fafo i ai i le atinaeina o si o tatou atunuu. Talu mai na tulai mai ai HRPP, e moni lava sa tulai na taitai mai e vaai e faapea foi Tofilau, ae le i iloga tele. A, leaga na vave ona uma taimi o nai toeaiina ia tulou. Ae na ua le umi la lea na aumai ai loa e Tuilaepa, a, e le o tatou, ua molimau galuega. Tau ia lea upu, a, e lata vaavaai ai, a sau nei i TV mea ia lea e pue atoa mai le tatou taulaga ma mea sole. Se pei o atunuu i inei alii la ta vaavaai atu, a, le matagofie o fale, o auala, togalaau, mea uma e fai. E, ia, ae oo foi i auala a tatou foi lea e uumi e o i tua, pue mai foi nuu i tua latou, e ese le manaia foi lea o palaau, teuteuga, o polokalama lava ia o le teuteuga foi o aai ma nuu, a. Lea e mafua ai la ia le tele o mea matagofie ia ma le matagofie o Samoa. Ia lea foi la ua oo i le tatou malae vaalele, ai, sorry, ua ese le mea lea ua i ai tatou. Fai o le lelei o le malae vaalele, ia a o fale faatalivaa, ia o Mea foi ua uma foi lea mea o le savali i lalo i le la ma le timuga pe a, ia o nei taimi, oi sole, se le o pe i ao atunuu i ai. I, ua manaia lava. Ia ua, e oo foi i ia mea ua tatou o i mea o fasitepu foi lea taavilivili i luga eletise. Sa le maua i ia aso. Ia o na, ia ma le mea lava lea ua le toe maua e tatou le mea lea o le faapea se ua sioki le suka, ua sioki le mamoe. Ua maua uma mea so o se taimi. Lea ua ta faalogo atu ua fai lava i o le tele mea o sosisi, tulou le faafofoga a le atunuu. O a uma ituaiga mea ua gaosi i Samoa, falaoamata ma mea uma. E oo i le fuamoa ua le toe, ua le toe avatua laua. Ua fai fai lava ua maua le fuamoa o tatou ua fai foi pei o i inei ia lafumoa. Ia o na mea uma, ia e faamaite lava e le Malo. Ia i le taimi o lana taitaiga mai. Le mea lena e manaia ai le soia ia tatou te tuli i nai mea foi nai nai lape foi nai, ae tatou tuli le mea foi lea o ai le tagata ua aoga, se sui ua aoga. Mea lena e manaia ai le talanoa mai o Tuilaepa, e ui lava faapea o lea ua ua le ua malolo le latou faigamalo, ia leaga e le o mautinoa e le i maea lelei tatou faiga palota. Ia ae tatou faalogologo pea i ai, tatou te aoaoa ai le tele o mea. Aua e uma atu lona taimi, ia ua tatou malamalama ai foi tatou ia mo le agai i luma. Ia, aemaise nai fanau a le atunuu mo le agai i luma. Aua o le galuega a oe e faamatala atu i tamaiti, ia mea ia na tupu nei, faamatala atu ma tusitusi i lalo. Pei o le mea lena lea na avatu ai le fesili mulimuli lava, ta fesili mulimuli. O le a se mea a ke se i saunoa mai ai e mafai ai ona toe faafoi le faavae o le atunuu? A, lea ua uma ona tolaulau mai e le Susuga ia Tuilaepa le malepe o le faavae. A, ke le iloa pe na e faitau a Olo ke faitau a, o lea mea, ma lea mea, a, faapea taitaiga le tolu. Leai, Olo. Tele o mea na lau mai, malepe, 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 a, taape, malepe, a, taape, le iloa gaki. A, o isi mea ua le iloa gaki o le faavae. Mafua mai uma ngā mea uma, a, mai ia le amataga o le mea lea na faamatala mai, mea lea na sasi mai e Faamasinoga, a, le le aumaia o le latou iuga i le taimi e tatau ona aumai ai. Lea la na delay ai loa ma faaletonu ai loa. Tusa la le uiga o lau faamatalaga, lea na ou fesili loa i ai, o le a la se mea e mafai ona tatou faia? A, le a se mea e mafai ona tatou faia e fesoasoani ai i le faavae lea? Ia, e tasi lava, na o le HRPP e toe foi i totonu o le Palemene, a, e toe fix le mea lea. O se meaalofa taua tele lena a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, o lona toe fix ia toe foi le faavae. A, e ui i ai isi teuteuga ma isi teuteuga, a, a o le mea lea, o le malepe. E le se teuteuga le mea lea. A, e ese le teuteuga o le faavae, ese le malepe o le faavae. O le mea lea ua talanoa ai tatou, ua malepe le faavae. Ua taape faafogaki o le faavae. Ioe, ua leai ni vae o le faavae. Ua faaaoga lima e savavali ai ia vae o le faavae. Ua mix up solo le faavae. Ua le iloa po o le a le mea na fai. E fiu lava na e fai nei mau mea ma nei mau mea Futialo, a le faasaoa le mea lea, ia, e le taitai. Ia lea la ua tatou vaai ai, afai lava e pio le amataga, afai lava e solitulafono le auala lea na faatu mai le tatou Malo i lenei taimi, e alu faapena ai lava, e le sao. E sao isi mea, se, sao, se, sao, se, a. Ia uma loa le sao se, sese, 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 a. Pau lava la le mea e mafai ona toe sao, o le toe foi mai totonu o le HRPP i totonu o le Palemene, finauoki, a. Toe aumai le Ao Mamalu o le Malo. A, ia, o mea na ou mafaufau i lenei aso faapea, a e le i faia le talanoaga sa ou mafaufau lava faapea, o le a lau tala o le a fai ia Tuilaepa, a, e uiga i le faavae. O le tasi lava mea na ou focus ai, o le faavae. Leaga o i, lea e faasese ai le mamalu o finagalo o isi tagata, ia le mamalu o le atunuu. A, o le matua le make sense lava o lea mea. Lea la na ou faamalamalama taitasi mai e Tuilaepa, tasi lea malepe, tasi lea malepe. Afai la e te fia malamalama ua malepe le faavae, na e sau loa lea i luga o le YouTube e toe tilotilo i le polokalame lea, na e faafofoga lelei lava ia, lea ua faamaioio ma uma ona fesili lelei le Maota o Samoa, viiga i le Atua, Faamalamalama mai. Aua tatou te fusu sauea. Aua lea o fusu i, fai mai, sese le mea lea, o le mea se leai, a la ua tipi mai e Tuilaepa le puupuu, ona ua gumi lava le mataupu. Na o le vaai lava po o le a le mea e malepe. Ia, na aumai loa lea ia, aua ou te iloa lava, afai ae toe pale mai le HRPP, aemaise o latou nofoa, e matua nofoa ia e 7 ia la e toe fai le palota, o itumalo uma le HRPP. Afai ae toe foi mai, tuufaatasi loa, e toe maua lava le 26 o le 26. O le a la le mea e fai? O le manatu lea o le toatele o tatou sa tatou manatu lava foi lea o le a le faigamalo e tulai mai, ia ona tatou o lea e lagolago. O au la ia, ua toe sui lou mafaufau. Ou te le fia lagolago e au se faigamalo ou te iloa e au e le o sao. Ou te alofa, e sili atu lou alofa i le Faavae i lou alofa i se faigamalo e tulai mai ae le usitai i le Faavae. A le usitai i le Faavae, e leaga e le usitai foi i le atunuu. Lea la na i ai nei le fuafuaga, afai ae toe pale mai le HRPP, pau lava lena o le auala. Aua e te fiu e sue se isi auala. Lona uiga, tatou uma ia e alolofa i le Faavae o Samoa, tatou o lea e lagolago le tatou tama, ia, po o le Taitai Sili foi ia Tuilaepa. Pau lava lena o le option. A leai, ta te o piopio ai i lea faiga palota ma lea faiga palota. Ia ma iu lava ina le manaia si o tatou atunuu. Ia, i lau saunoaga alii Toleafoa, o le tali lava lena foi lea e pei ona tali mai foi le toeaina. Tasi lava le mea, o le toe foi o le HRPP i totonu. A foi loa, ia mafai loa lea ona toe fai uma mea ia, lea ua faaletonu. Ia, o le mea lena e tatou talosia po o le a le faaiuga o faiga palota laiti ia o le a fai, by-election ia o le a fai. Aua o lea foi la ua saunoa mai le alii, o itumalo uma lava ia lea o le a fai ai faiga palota laiti ia, o le HRPP uma. Ia o lona uiga, e vaai atu e toe omai uma lava ia sui o itumalo ia i i faiga palota lea. Ia o le mea lena lea la o i ai. A lea saunoa mai le toeaina o taimi nei o la e tetete vae. E sao, la e tetete vae. Ia, e le o mautu lelei ia tu. Ua le iloa pe o i luma, pe o autafa, a, pe nonofo ai pea. Ia, o le mea lea o le le faautautaga lelei, a, tau lava ina faatali, aua le seetia gofie i le tai malu o le afiafi, a. Lea la ua sau nei mea manaia. Ia la ua atu nei i totonu, faigata. Maimau pe ana faapea sa usitai pea i le, a, manu o le taimi lenei, oka se lagolago a le atunuu i le FAST, a, ia Fiame ma le, a, faalavelave ua toatele le atunuu ua fanau le malie. Ua avea la ia polokiki nei ma mea ia, ua sese ai le faiga o le process ina o, a, ia, a faamalamalama foi la e isi o vaega, e ia latou toso mai tua atu, a, tatou o i le maka, tatou o i le pogaki. Tatou o i le pogaki. Tatou o i le pogaki lea lea ua aumai ai faamalamalamaga, pe i se a mea ua le faataunuu ai ia galuega a le Ao Mamalu o le Malo. O ana galuega ia, o le tali lea ua uma ona manino le tali, ona ua taofia mai i iuga o le Faamasinoga. Ia, lea foi na mention nei, ua taofia mai, ua fia fai ia galuega a le Ao Mamalu o le Malo, ua taofia mai. Ua le gata i le taofia mai, a ua fia pule mai. Ia, alii Toleafoa, pe a toe fesootai atu ia ia Atalanoa pe ua maua sona avanoa. Ah. Ia. Ia, ae o le pese lenei o le a vavae foi foe se i tau fesootai atu le Afioga ia Atalanoa mo tala fou mai i si o tatou atunuu. 10 minute e tea ai le 7, ia na sa outou faafofoga mai i viiga o le Atua sa lagina e le aufaipeese Katoliko mai i Siufaga e Falelatai. O le fo, pe ia oe na e puea ia le aufaipeese lea. O so se pese e sau i o pese na le moto sa mo vili le tu. Manaia tele. Ioe, mataulia la le taimi pese lea i nei, o ia foi lena o le taitai pese, o ia foi lena o le fai pese. Le afioga i le Faaaloaloga ia Falavaau. Falavaau. Falavaau a Kaifafo. O ia la lea, lea na faiga lea na fai uma polokalame ia. 3 la aso sa ou nofo ai i le nuu lea. Leaga la ua failangi le folauga. Ioe. Ioe, talofa. Ioe, ua faiga lea ua tuua le Malo i le afioga i le Faaaloaloga ia Falavaau. Ia a o lea ou te vaai atu i le toatele o alii ma tamaitai, ia ai ua matutua i lenei taimi. Masalo. Aua o la ou te fitaga ia e pei a fai sa matua si au vaega lea ia au. Ia lea ua vaai mai ua matua. O lona uiga la ua ova le matutua o le aufaipeese lea. Pe a fai ai. Lea ua ou vaai foi i luga o le Facebook. Ia le aoga o nei mea o viiga o le Atua ae pue, ae amuia oe ae pue sou ata ae la e te pese i viiga o le Atua. E i ai taimi e sui ai ou foliga. Ia, ua aso ia sa e, tulou sa e, sa e mimiti, a. Ia, o le taimi lenei, a, pei ua e alu faapea, a. Ia, ia, o aso ia sa e alu faapea, a o lea ua i nei ua, a, e te fia toe vaai la i taimi a o i ai le faamauina, a, pei la le mea lea. Suiga o le olaga. Ia, lea ua pesepese mai ia le afioga i le Faaaloaloga ia Falavaau Kaifafo, ae ma taimi pese mai. A ua leva ona fai i lagi lona, leva ona tuua le Malo. Ia ma le manaia, a, pei lava o la e soifua mai pe a tatou tilotilo atu i ai. Ia, e saunoaina foi e lau Afioga, ia, o lea ua ou vaavaai atu nei i ai i si alii, a, ia amuia foi, a, lea ua mavae atu, a, ia afai lava o la e i ai ni ata foi ia i si o latou aiga, a, ia pau lava lena o le mea. A, a o le mea la lea a silasila mai la i polokalame nei e vaai mai pei lava o la e soifua si o latou tama, a, i alo ma faapea foi le faletua pe afai o soifua mai pea. Ia le gata i lea, ia, o vaafusuaga foi lea sa faipule. A, ia ou tilotilo atu nei i le oso mai o pese, se e oso fua leaga pei ua ou iloa si alii foi lana afio mai nei. Ia tilotilo atu ma lou talofa e pei lava o la e tutu mai o la e pese mai. A, ia a la ua failangi le folauga. Ia aemaise foi e o le a ou taua foi tulou e malie foi lou finagalo, taua foi lou faletua. A, ia o taimi uma e oso mai le kovoi pese, ka se o la e pese mai pei o la e soifua alii. A, O le mea la e fai lau faamatalaga, e iloa po o i ai ia isi au vaega ia pepese mai, o la e palovavale mai ia au. O la ua tuu lava latou i luga o le faamauina o latou galuega. Ou te le iloa, ou te le iloa, a o lea ou te ata ma mafaufau, le iloa po o lea e tumu ai i i le. Ia, o lea e i ai lau vaega, le iloa po o isi o la ua ua makamaka mai nisi atunuu foi ia lea ua o i ai. E le mafai ona galo, e leai lava ma se isi o aufaipese ia o keke'e mai ia te au. Na o ou te iloa lelei lava, o le tautala lava lea a Toleafoa na tautala i totonu o le afioaga, o lea lava e tautala ai. Tautala i le mea e te logona oe, maua ai le viiga o le Atua. Lea ua iloa laina ia le Alii Pule. Ia moi. Ia, E toe faatalofa atu i lau Afioga Atanoa, ia e moni lava sa tatou feiloai i le itula ua mavae, ae peitai ona o le faatinoina foi o ou tiute ma ou faiva, aua le tau faatulagaga o tatou masini, ia mo le faasoa ma le taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP. Ia malo lava le onosai i lau Afioga, o lo o faatali le atunuu. So o se tulimanu o le lalolagi o lo o fia maua tala fou ua mai si o tatou atunuu pele o Samoa. O latou uma lava, ia faapea foi ma Aumatualefoa lea ua ai taumalele pei o lea upu. Ia ae peitai, ia e fia faafogafoga lava, e tiga tele tala a papalagi, ia ae fia faafogafoga lava ma matou fia faalogologo i tala mai si o tatou atunuu pele. Ia o le mea lea, faatalofa atu, faatalofa maia i le atunuu, ia ma e saunoa loa e uiga i tatou tala fou mai si o tatou atunuu pele. Ia, e momoli atu le faafetai ma le faamalo Futialo i lenei foi itula o le afiafi. Ia. Ia, e faapena foi ona faatalofa atu ia le Afioga a Toleafoa ma le Susuga ia Mike ma lena foi itu o le laulau o le polokalame. Ia, ua tatou toe feiloai i lenei foi itula i le maea ai foi o le vaega muamua o le tatou polokalame lena sa faatalanoaina ai ia le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le Taitai o le Itu Agai a le tatou Malo, le Human Rights Protection Party. Ia, e la ua maea atu lena taimi, ia, a o le taimi lenei, ia, e faamalo atu foi ia lua susuga, ia, i lau afioga, ia, lua afioga i lenei itula o le afiafi, ia, faafetai foi ua toe maua lenei avanoa tatou te toe talanoa ai foi i le tatou polokalame i lenei foi itula o le afiafi. Ia, ae o le a tatou alu sao loa i a tatou tala, nai tala fou ua maea ona tuufaatasia, ona maua ai foi lea o se tatou avanoa tatou te toe talatala auiliili ai loa i mataupu foi i le afiafi nei, ae usi mai le faafofoga o nisi nei o tala ua tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai i lenei itula o le afiafi. Ua faaalia e le Sui Palemia o le Faigamalo fou o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga ia Tuala Ponifasio, e le o i ai ma sona iloa po o le silafia o se tonu e tapaina ai le sui ao o le Malo e faame'i ese ma le potu lea sa avea ma ofisa o le Afioga Le Mamea Ropati Mualia o le Sui Ao o le Malo Samoa, ae me'i atu i ai le Sui Palemia o le Faigamalo, le Afioga Tuala Ponifasio, le Faigamalo a le FAST. I se lipoti mai tagata faigaluega i le Maota o le Malo i le eleele fou, ua taua ai e le o toe i ai i le Sui Ao o le Malo lea ofisa, ae ua faasee atu nei ma avea ma ofisa o le Sui Palemia. Na taua e le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o se tulaga lenei e faanoanoa tele ai o ia, ona ua fia tausaga o tulai le HRPP e leai se ofisa e maoti mo le tofiga o le Sui Palemia, ona e faaaoga lava e le Sui Palemia le ofisa o isi mau Matagaluega o lo o i lalo o lana vaavaaiga. I le Paeaiga lona 15 a o Sui Taitai le Afioga Fonotoe Pierre Lauofo mo le HRPP, o pisinisi o lona ofisa faa-Minisita o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa sa faaaogaina foi o le ofisa foi lena o le Sui Palemia. Na ave se fesili i le Pule Sili o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta i le Aso Faraile, peitai, e oo mai i le taimi nei e le i maua mai lava se faamatalaga pe o faamaonia se lipoti mai le aufaigaluega o le Alii Pule lava na ia ave le aveai i le Afioga ia Le Mamea e tau tatau ona ia tuua ia lea ofisa ona o i ina lea o le a avatu i ai le ofisa o le Sui Palemia. O le Afioga a Tuala o le Minisita foi lea o le Matagaluega o Tiute, ma o lo o i ai foi le ofisa mo le Minisita o Tiute ma Tupe Maua, lea sa tauave e le Afioga Dionisio Hunt, o le faatonuga e aveesea le ofisa o le Sui Ao o le Malo ia Le Mamea Ropati e pei ona saunoa le Taitai o le Itu Agai ua atagia ai le matuai leai o se faaaloalo i le ofisa o le Sui Ao o le atunuu aemaise le Ao o le Malo. Ua faamaonia mai e le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa le faamalolo le tumau ai lea o le Loia Sili a le Malo Savalenoa Mareva Betham Annandale mo le 2 vaiaso. O le faaiuga a Fiame e pei ona faailoa mai i sana tusi atu i le Loia Sili i le Aso Faraile na tea nei, o lana faaiuga e faamalolo le tumau ia ona o le talitonuga o Fiame ua le o toe i ai sona faatuatuaga i lea tamaitai e mafai ai ona ia tauaveina ona tiute e fai lana galuega o le fautuaina o le Malo o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Na taua foi e Fiame i lea tusi ia tali ane i lea tusi ma avatu ai ana mafuaaga i lona manatu ua le o toe i ai ia sona faatuatuaga ia te ia na te faatinoina ai ona tiute o le Loia Sili mo le Malo ua taitaia e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le tali foi lea a le tamaitai loia e pei ona manatu Fiame o le a maua ai foi se tonu pe ono faaauauina pea le tofiga o le Loia Sili Savalenoa i lalo o lana taitaiga. Na taua foi e Fiame ua logoina foi o ia e le Fofoga Fetalai o le Fono Aoao Faitulafono Papalii Lio Taeu Masepau, ua faamalolo le tumau foi le Failautusi o le Palemene le Tofa ia Tiatia Graham Tualaulelei mo le 2 vaiaso, ma ua tapaina foi e avatu ia sona finagalo i le mataupu o le faatuatuaina e faatinoina pea ona tiute e tusa ai o le tauaveina pea ma le lē faatuaoia o le tauaveina o a latou tiute. E manatu foi Fiame o lo o manaomia e lana faigamalo atoa ai ma Minisita Lagolago le avatu pea o le faatuatuaga o le aufaigaluega a le Malo i le faatinoina ma le avatu pea o le fautuaga mo le aufaigaluega a le Malo e faatinoina ma le leai o se fatuaoia i le faatinoina o a latou tiute. Peitai se saunoaga a le Loia Sili a Savalenoa Marewa Betham Annandale na ia faaalia mai ia lona faanoanoa i le tusi atu o le Palemia ona o le manatu faaalia o Fiame i lana tusi o le faaiuga ona ua leai sona faatuatuaga ia te ia. O le isi o lana fautuaga i le aofaiga o sui tamaitai e agavaa i lalo o le Vaega 44 o le Tulafono Faavae, o le lē fiafia lea o Fiame i lona lē auai atu i le faatautoga i lalo o le faleie, o lona lē auai atu i le fonotaga na taloina e le FAS ma faauluuluga uma o Matagaluega. Na faaalia e le tamaitai o Savalenoa e le i alu i lea fono ona faatoa tau ane ia te ia e se isi tagata e lagolagoina le faigamalo a le FAS, le afioga lea ia Malietau Malietoa, ma le isi e le i faia i se fale o le Malo ae o le fale e faapotopoto i ai le Vaega Faaupufai a le FAS, le Maota lea o Samoa i Vaitele. Na taua e Savalenoa o le faamalolo le tumauina o ia e mulimuli mai lea i se isi foi tusi na avatu e Fiame muamua atu na fesiligia ai le leai o se galuega na fai e Savalenoa e puipui ai le Faamasino Sili mai mataupu sa aafia ai le finauga o le Malo ma le Malo o le HRPP ma le FAST. Saunoa foi Savalenoa ona sa faatino lona tiute e fautuaina ai le faigamalo ma o lea lava sa faatino. I le tapaina o pule ma faauluuluga o Matagaluega e avatu a latou konekarate faigaluega mo le suesueina e le faigamalo ua i ai nei, na saunoa Savalenoa sa tatau ona talo atoa se fono e potopoto ai ia faalauaitele mai ai atugaluga o le faigamalo fou o le FAST ma faatalanoa loa ae le o le faaaloalo pe faaaloalo i tua ane ona fai ia nei feutagaiga. E manatu le tamaitai pule o le Matagaluega o Fanua ma Suafa, le Susuga Moliei Vaai, e na o le Faamasino Sili Satiusi Mativa Perese e mafai ona tali le mafuaaga na le auai ai le Peresetene o Faamasino ma le Ofisa o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le faaafe lea na talimalo ai le Minisita fou o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le Afioga ia Matamua a Seumanu Sili Pulufana, e faafeiloai ai le Matagaluega o le Faamasinoga ma le Matagaluega o Fanua ma Suafa. Sa fesiligia e Talafou ia Moliei le mafuaaga na le aea i se isi o lea faamasinoga i lea afiafi i le sauniga sa faia i le vaiaso na tea nei. O le masina o Tesema i le tausaga na tea nei, na pasia ai le Tulafono lea na tuueseese ai loa le Matagaluega o Faamasinoga i vaega e lua, o le Faamasinoga o Soligatulafono ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea ua faauluuluina i ai le Afioga ia Fepuleai Attila. E le o mautinoa foi le faamamaluina loa o lea tuueseeseina o ia faamasinoga e lua, ona na fesili talafou i se isi o le aufaigaluega ma faapea mai seiloga lava e mautu mai le faigamalo fou ona faatoa faamamalu ai loa lea o le tuueseeseina o le Matagaluega o Faamasinoga atoa. E le o mautinoa i le taimi nei pe na mafua lea le lē auai atu o le Peresetene o le Faamasinoga ma le aufaigaluega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ona o lo o fuafua sa latou foi feiloaiga ma le tamaitai Minisita fou ma lana Minisita Lagolago i lea faatasiga. O le tele o faamatalaga feaveai solo i nisi o tusitusiga i nusipepa ma leitio i Samoa, o lo o manatu e le o fiafia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le Malo fou na taua i nisi o le aufaigaluega sinia e le sao pe moni ia manatu ona e i ai foi le latou taimi mo sa latou foi faaafe ona o lea ua tuueseese ia ia Matagaluega. Ua faamaonia mai e le Komesina Lagolago o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e toalua ni taulelea ua molia e leoleo i le mataupu lea na taofia ai le solo taavale o le filemu a le Vaega Faaupufai a le HRPP lea sa faataunuuina i Savaii i le amataga o le masina nei. O lea solo taavale na taofia lea ina ua lau ane i le alatele ni alā tetele ma ogalaau ma fatu ane i auala tetele i Salelologa ma le mafai ai ona sopoia e taavale e fia faaaogaina le alatele o le Malo e agai ai i nisi afioaga i tua. A o feutaga'i taitai o le solo taavale ma leoleo sa auai atu i lea faamoemoe, sa faalogoina foi le faapāpāina lea o laau malolosi latalata ane lava i le mea o lo o faatau taia ai ia nei feutagaiga. O lenei solo taavale o le filemu na taofia loa ina ua maua mai ni lipoti mai nisi o afioaga e lagolagoina le Vaega Faaupufai a le FAST e aofia ai ma Sasina o le foi o la foi e tapenapena mai le latou taunuu atu o lenei solo ma toe liliu mai ai loa ona o se manatu e tatau pea ona tausia ia le filemu. A o le toe taliu mai o le aumalaga lenei mai Savaii na saunoa ai o le aulagolago o le HRPP na malaga ai lea faamoemoe, ua iloa lelei lava ma mautinoa ai le gaoioiga lea na faia ua malepe le faavae i faiga a le Faamasinoga toe malepe atu ai ma le filemu o Samoa e faataga lava so o se tagata e femalagaai saoloto ai i so o se vaega o le atunuu. Na saunoa ia le Sui Komesina o Leoleo a Auavaau Logoitino o lea ua pueina ma taofia le isi toalua ma o lo o masalomia pea ae o lo o faaauauina pea i le taimi nei a latou suesuega ina ia molia uma i latou na faalavelaveina le feoai ma le faagaoioiga o alatetele o le Malo i Savaii i le aso. Na ia faaopoopo foi o lo o latou sailia foi faamatalaga i se tagata po o ni tagata na faapāpāina ia auupega malolosi na faalogoina i lea taeao ona e faasa i le Tulafono ona faapāpāina ai auupega i nofoaga faitele atoa ai ma i latou na taofia taavale o le solo ae aveesea ni fua sa i ai i taavale mai lima o tagata sa tietie atu ai. Na saunoa foi Auapaau ua latou maua foi ia ni ata video sa pueina e nisi o ia afioaga o lo o faailoa ai a latou fuafuaga uma ma gaoioiga e faia pe a taunuu atu ia le solo o le filemu a le HRPP. O i latou uma lava e faamaonia le auai i lenei taupulepulega o le a molia i ia solitulafono e pei ona faaopoopo le Sui Komesina o Leoleo. O le tala faaiu ua faamaonia mai e le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa le faamaoniaina ai lea e lana Kapeneta o le Afioga Lauano Baosa Epa e avea ma Taitaifono o le Komisi e Pulea Tagata Faigaluega a le Malo e suiaʻi le Afioga Aiono Mose Sua, lea na faamavae mai le tofi i le masina na tea atu nei. Na faaopoopo Fiame o le tofiga o Lauano e mo se taimi puupuu e faagata mai i le masina o Aperila 2022. O Lauano foi sa avea o se Komesina Lagolago i le Taitaifono o le Komesina o le PSC, le Afioga ia Aiono Mose Sua, faatasi ai ma le Afioga Auelua Samuelu Enari, le isi Komesina Lagolago. O Lauano sa avea muamua ma le faauluuluga o le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta, ma o se uluai tamaitai lea na ave na avea ma pule o lea Matagaluega taua a le Malo ina ua faasee ese le Afioga Vaasatia Poloma Komiti. O le faalauiloaina mai o lea tofiga ua faamautu mai ai foi le toe filifiliaina o le Pule Sili o le Falemai Faamamatoto o Samoa, le Samoa Kidney Foundation, le Afioga ia Roger Hazelman. O le filifiliga o lea foi tamalii ua lua ai nei ana paeaiga o le Pule Sili o le Ofisa taua o lo o sulufai ai tagata o le atunuu ua i ai le tulaga faigata o gasegase o le suka ma le toto maualuga i Samoa nei. O nisi na o nai tala ua mafai ona tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei foi itula o le afiafi, ia manuia pea, ua manuia foi ia le faaauauina pea o lau faafofogaaga i le polokalame i lenei afiafi, ia manuia lava ia le alo atu o le tatou atunuu i ana faigamalologa, ia aemaise le alausu i feau ma galuega o lenei foi vaiaso fou. Faasoifua ia. E momoli atu le agaga faafetai tele i le tanoa faalele a lau Afioga Atanor. Ua taliga ai fia faalogologo le mauga Gaisalafai i le saunoaga faaaloalo o lo o e fofoga mai ai le tele o tala fou mai si o tatou atunuu. Ua le gata i le Malo, ia e faapea foi le tele o isi tala i mea tutupu. Ia o se fiafiaga lava lea ia i latou uma lava o lo o tulituliloaina pea ia lenei polokalama i Aso Sa taitasi, ona o le lelei o tala faamaopoopo mai i Samoa e lau Afioga i le Alii Pule o le Koufamo, ia ma le malamalama ma le manino lelei o au saunoaga o lo o momoli mai ai. Ia o le mea la lea e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga Atanor e tusa ai ma nei tala fou. Ia, ae ou te manatu Toleafoa, e momoli foi le agaga faafetai ia Atanor e tusa ai le tulaga i le tatou polokalama ma le taitai o le HRPP. E tatau. Ioe, aua ana le seanoa ia le gapatia foi o le Afioga ia Atanor i le faiga o mea ia o masini ma mea ia e maua atu ai le ata ma maua atu ai tatou talanoaga, ia e le tupu lea mea. Ia le mea lena e momoli atu ai ma le taele o le agaga le faafetai tele Atanor, faafetai tele e leai se mea e mafaia ona matau i Matoleafoa lou agalelei ma lou alofa ma lou gapatia. Ia ae leai se mea e lilo i silafaga a le Atua, ia alofagia le Atua e faamanuia pea ia te oe i ou tiute ma ou faiva masani, ia e faamanuia foi ia te oe i so o se mea e te faia. Ia o le tala atu lea alii Toleafoa pe e i ai se se i tau talanoa ma le toeaina lea e. Ia, ia se i tatou talatalanoa faatasi ma le Afioga i le Alii Pule. Ia, lea ua momoli lau faafetai. Ia, ou te iloa foi o le agaga lava lena sa ou tau soso atu i ai. Ia, a o le auaunaga ia a Tanoa, e leai se mea e gata ai. Malie. Pe fai atu lava le Maota o Viiga i le taimi lenei, a Tanoa, o le interview lea e fai i luga o le mauga, e alu lava a Tanoa, leaga ua uma ona commit. Pe fea o taua, faatonu mai oe taua e Tanoa e o i o i le Opera House e faasalalau mai, ta te o lava. O le agaga lena o le mea lea e i ai tatou i le taimi lenei. Ia, Tanoa, ta... Malo lava. Ioe, e i ai lava nai mea ia ua manaia tele, ae se i tatou talatalanoa ma tatou paaga a Futialu, leaga o lea ua leva ona tusi mai. Tusi mai. Ua leva ona tusi mai ae le i faia lava. Ia, lea fai mai ia Miti Edwards, please can you ask Tuilaepa my questions about the letter from Fiame She said Tuilaepa will go to the jail. Pe sao. Atanua, e faalogo i se mea faapena? Ai, ai, e, ia, e a foi e, ia, faafetai lava, faafetai lava Toleafoa, masalo lea sa saua i le, sa saua i le saunoaga ai foi a, ai foi a, a Tuilaepa i le afiafi nei ia le vaega lea. A, ona o le mea foi lele lea sa, sa faapena foi ona saunoa i ai ia le, ia le Pule a, i le afiafi ananafi. A, ona e, e, e a foi o lea sa saunoa foi lele i le tulaga lea, o ni upu foi lele o lo o faia se tau faafefe foi lea i luga o ai foi o le upega lea. Ou te masalo e pe te maua Toleafoa lea sa sa foi sa saunoa ia le Susuga ia Tuilaepa i le afiafi nei. O ia e le, e le fefe i le la tau faamata'u lea e fai mai. A, ona o lea e fai lana galuega foi lele o le Taitai o le Itu Agai. A, ia, a o faigamalo faatemokalasi lea e, e a foi e, e tatou te i ai i le taimi lenei, e pei o le, o le tulaga lena lea e alu agai i ai le, le manatu foi lele o le, o Tuilaepa. Aua o lau faitau i ai foi lele, o le faiga o a foi o, o, o saunoaga ma, ma fetalaiga foi a le Afioga ia Fiame, lea la ua taua mai ai faapea o se tusi ia na ave, a, ia o, o, o tulaga foi lele o, o tusi, a, o le tusi tau faafefe, lea sa saunoa i ai Tuilaepa, a, ia, e, o le, o le mea la e, o le mea la e ta te mafaufau i ai, e tatau lava foi lele ona faaeteete lava faamatalaga i lenei taimi. A, e tatau ona faaeteete faamatalaga i lenei taimi. Ia aua lea ta te manatu la ita i ai. A, o ai la le faamasinoga e, e a foi e faia le faaiuga lea? O le faamasinoga e fai ai foi e le, e le, e le a foi e, e Satiu, ia a, le, e Satiu le Faamasino Sili ma, ma le auvaega uma lea ua, lea pei ua aafia foi lele i le tuuaiga lea ua fai nei. A, a ua e a foi, o le, o le tele lava ia o le, o le faatalanoaga lea o lo o fai i tua o le taimi lenei, ua leai se faatuatuaga o tagata o le atunuu i faaiuga faia e le faamasinoga a le tatou atunuu. A, manatua e tele lava le faailoga fesili lea ua i ai nei. A, tele lava le faailoga fesili lea ua i ai nei. A, aua e, e a foi, a ave la ia, ia faapea, faataitaiga, a ave la Tuilaepa i, i le a foi i le faamasinoga, ae fai le faamasinoga, ia e manino lava e tofu i le falepuipui. A, e manino lava e tofu i le falepuipui, aua leaga foi e le toe i ai se, e le o toe i ai se, mo o tagata uma lava ia o lo o lagolagoina ia le, ia le Vaega Faaupufai a, a le Susuga ia Tuilaepa ma le HRPP. A, ailoga o toe i ai se isi e toe talitonuina ia le faamasinoga o lo o i ai i le taimi lenei. A, aua lea lava ua, ua tele lava le iloa, le manatu lea ua i ai, ua tele le afaina o le o faaiuga a le faamasinoga, ia mafua mai mataupu o le, o le, o le, o le tatou, o le tatou faiga palota lea na fai nei. O le mea la lena, e i ai lava lota manatu foi lele, e manaia lava pe a tone down, ia aua o le mea la lea e maua, o le fesili la lea e sau ai, pe moi la o le a ave Fiame ia le, o lona uiga o le tagi, o lona uiga o le, pei o le saunoaga lea, o lona uiga na o le fai atu lava o ai foi o, o Fiame, a, Sa Tiu ma lo outou vaega o Faamasino, ia, ma ave le vaega lea i o i le Faamasinoga leaga o lea ua fai mai faapea ma faapea, a, pe o toe i ai la se, a, pe o toe i ai se, ioe, pe o toe i ai ia se amiotonu i le tatou Faamasinoga. A, pe o i ai se amiotonu i le tatou Faamasinoga i le taimi lenei. Ma o le mea, o le, o le mea foi la lea sa ou faalogologo totoa foi ia o saunoa ia, ia ai foi ia Tuilaepa i le afiafi lenei. A, e, e foliga mai ua matua leai lava ma se, ma se manatu foi lele e toe, e toe atonu ma sao se, se, a foi, se faaiuga e sau mai le, mai le a foi mai le, mai le Faamasinoga. Pei o le o le pau lava lena o le mea ou te ou te taofi popoe ai lava ia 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 ita ia ia i tulaga faapenei lea ua oo i totonu o le tatou Malo. A, o lea o lea o lea ua saunoa ia le Taitai o le Itu Agai, a, e e a foi ua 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 talepe, ua talepe le Faavae. A, ia, a o lea la e taumafai foi lele e faaaoga mai ia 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 Tulafono masani lava foi lele o le aa i le tui i le Faamasinoga. A, a e gaoi, ia e ave au i le Faamasinoga fai mai lau lau a foi lau fai mai le faaiuga a le Faamasinoga. E faafefea la ona faa ona faafefea la ona faamaonia ia faaiuga a le Faamasinoga pe a o lea e talitonu ia le isi afo o le atunuu, a, e le o toe i ai se amiotonu i le Faamasinoga, ua malepe ia le ia le faavae o le tatou atunuu. E pei la o mea faapena foi lele lea ta lea ta te nofonofo lava taita mo ta manatunatu lemu i ai. Aua e pei foi lele e a foi e mama i se isi, e faaataata lafoga e se isi, a, ae o mea nei foi lele tatou te uti, tatou te puipui i ai. Tatou te puipui i ai tatou tagata uma. O le mea foi lena lea e a foi e, e a foi e, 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 e tele ai lava, e le o toe manatu lava se isi foi e alu atu fasi se isi, alu atu gaoi mai se oloa a se isi, a, leaga o lea e i ai i lalo le puipuiga o le, o le tatou Faavae. Mai lalo lava o le tatou Faavae, e le mafaia ona e faia ni uiga faatufanua foi lele, e a foi e, e a foi e, ae, ae faamoemoe, ia, o lea o le a tatou o i le faamasinoga foi lele, lea ua tatou iloa uma e, faa, e, e faaauau mai le faamasinoga ia tatou. Pei la o le mea la lea ta te popole ai ia, ia au lava latou, ta te popole i le mea lena, a, a tatou alu lava i le tulaga lea ua i ai i le taimi lenei, o lona uiga, o e ma uma ifo ua matuai, e uma le masofa lea ua fai mai ua masofa, a o la ua vaai ai, ia e matuai malepelepe lava le, le a foi le, le a foi le tatou faavae. Aua lea pe, lea foi la na saunoa nei ia le, ia le susuga ia Tuilaepa, ua matuai masofa, lea sa faalaulau uma e Tuilaepa i le afiafi nei, ia lona taofi i le mea ua malepele, i le mea lea ua oo i ai le tatou faavae i le taimi lenei. E pei la o le, Ia masalo o lea foi ua motusia mai le tatou i o i Samoa. Alo? Alo? Ia, onosai mai, masalo toeitiiti toe oo mai le tatou alii pule i luga o le... Ia, ae malo lava le onosai i le au faafofoga foi o fea lava tafa o le lalolagi o lo o outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, o lea e tau faamalamalama mai e le alii pule o le tou faamoe ia Atanoa ia mataupu ia sa matou faasoa ai foi ma le Afioga i le Alii Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP. Ia, o Atanoa foi o la e i o, o la e tele foi lona silafia. Lea toe tau faapulapula mai ma faalautele mai e Atanoa vaega ia. Ua tali mai ia Andrew 29 a mai pei lava e moi ia ae sese a sese a lona uiga pei e foliga mai o se mea foi lele. Hello, Atanoa. Ia, lelei, ia, saunoa mai. Atanoa. Malo lava faafetai. Ia, o lea ua tali mai ia ia fina se tasi o paaga o le tatou mafutaga lenei po, ia Andrew 29 fai mai, ia, o pei lava e foliga e moi, ia ae la e talitonu sese ia tala lea a. Ia, mea lea le pe le pe le fai mai ia le saunoa mai Atanoa, e fai lava ma le faaeteete a, mea lea o mina le. A o le tulaga lea ua e saunoa ai, e ese le manaia a Futialo. O lea ua matuai talatala mai lava e Tuilaepa faamaioio mai i se auala faigofie, tau mai lava lea mea, malepe, a, tau mai lea mea malepe. E oo lava i le taimi i le mea mulimuli lava, a, o fai mai lava, malepe, a. Lona uiga, ia se i omai la lau vaega ia lea e fai mai e leai se mea o le faavae o malepe, a. Ia atonu e ese le faavae lea e mini mai latou, a. Ai lava se se faavae ia na fai e latou, a o le faavae o Samoa, lea e talanoa mai ai Tuilaepa. Ua malepe. A. Omai la e faalogologo lelei, leaga o lea e tusi mai foi ia le i le saunoaga foi lea le tulafale alii ia fai le amiotonu, a, sa faasalalau foi i fafo ia latou i luga foi o upega tafailagi, sa malosi lava le faasalalauga o le mea nei e ua uma ona saini e Tuilaepa ia fanua, a, fanua, fanua ia Saina, a, 160 ea ia ia tausaga, a, lea sa faasalalau, a. Ia a lea la ua susu mai atu le epa i luga o le Maota o Samoa Viiga, faamalamalama mai ai ia tatou, a, ia o lo o malu fanua, ia ae faaluaina mai e le Afioga i le Tamaitai o ia Fiame ma, ma ia ma le latou vaega, a, la e malu fanua. Pei o le tala faataitai la lea i ai i le taimi nei, a. Lea foi la ua tatou oo mai pei o le, o mea ia lea e saunoa ai a Tanoa, pei o le mea lena o lea e tupu i le taimi lenei. E manaia lava le aami mai o le susuga ia le Taitai Sili atu o le EPA, tatou fesili, ia ona fai faalelei lea o le aoga, a, lea e saunoa soo ai ia Futialo, tatou lea aoga, fai faalelei lava le aoga. Aua leaga, leaga foi lea na le malamalama, o le le sao o le faiaoga e alu faalogologo ai. E mo'i lelei le saunoaga. Le sao le faiaoga. Ae manaia le tatou o i le faiaoga, a, i mea ia o polokiki. Aua o lea tatou te faalogologo nei, ia, o lea e faamalamalama mai i le tele o vaega o le Faavae, ae le o talanoa le mea lea e mama i le Faavae. La e talanoa mai le sao o le sao o le Faavae i lea pito ma lea pito. E le o talanoa nisi i ni sao o le Faavae. O lea e talanoa i le mea ua sese. Le mea lea ua sese, lea e mafua ai na saunoa aloaia atu le epa i le po nei, e tali mai le fesili o tatou lea na alu atu, tau mai lava mea lea ua malepe, tau mai malepe, tau mai ua malepe. Lona uiga, ua le malepe, ua salalau. A salalau loa, ua sili atu la ona worse lo le taape. Ia e laki pe a toe maua ma nisi parts. O le saunoaga Toleafoa e avatu foi le faafogafoga mai a le atunuu aemaise foi le Afioga ia Atanoa. Leaga maioio mai i le saunoaga a Tuilaepa nei, tailoga i te i se au, e lima lelei vaega ia na faamaioio mai i mea ia faapea ua malepe ai le Faavae. Ia, ae simple foi le aumaiga e le toeaina. E le e le umi lava le saunoa po o tautala, tulou, ia le saunoa a le alii, ia, na faigofie ia ona e malamalama. Ia pau loa le mea e fai, ia tatou faatali laia i le faamasinoga. O i lea o le a tali mai ai le mea lea. A o lea ua ta malamalama atu lava i le faamalamalamaga a le Taitai o le HRPP. Ia tailo se lua faafofoga foi ma se faafofoga foi ia Atanoa. A o lau ma faalogologo i ai, o le matua faigofie, e laitiiti lava upu e saunoa ai e faamalamalama, lea, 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 tasi, lea, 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 lua, lea, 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 ia, tolu, se i tau lava i le lima lea. Ia la ua tailoa lelei lava le mea. Vaega ia lea na fai mai, o mea ia ua malepe ai. Ia, na, na tonu lava Atanoa, pei o le tasi lena vaega. Malo. Ioe, o le isi ma, o le, o le, o le mea foi lele, o le, o, ia au lava ia Toleafoa ma Futialo, a, ia au lava ia, a i ai se mea foi lele ou te le i malamalama lelei ai i le saunoaga foi a le, a le Taitai foi o le Itu Agai, a, e masani lava ona ou toe foi mai i luga o le, o le, o le, o le website a le polokalame. A, e masani lava ona ou toe foi mai, ou te toe foi mai lava i le website a le tatou polokalame i le po lenei, a, ona e tilotilo loa lea i le, i le aso lenei. Ua e, e masani lava ona sefe foi lele i le aso lenei. Ia ona ou toe faalogologo atoa ai lava lea i le, i le saunoaga a le, a le a foi a le, le saunoaga a Tuilaepa, aua na e, o le mea na e manaia ai le, le polokalame lenei, o la e taofi uma i luga o le, tusa pei lava o le mea foi lea e tau lava o lana pue. Lana pue la la i luga o le, la la i luga o le website a le, a le Maota o Viiga ia le, ia le saunoaga a Tuilaepa nei. A, e leai lava la se mea foi lele e tau faanenefua foi lele i le, i le, i le, i le sao o le, o le, o le vaega lea tatou te talanoa ai, ona lea e mafai ona e toe siaki E te toe alu ai i luga o le, o le, o le, o le mea lea na e faalogologo ai ananei i le, i le saunoaga, pe te maimoa ai foi i le saunoaga a le, a le Taitai o le Itu Agai, ona e toe tago lava lea o oe ia toe ta e toe faalogologo lelei ai, aua o lena e maua ai i luga i ina, ia, e a manino ai foi ma pe a i ai se mea foi lele na tau nenefu i lau i lau faafofoga. Alii Toleafoa. I, afai lava e fina le fai atu se isi i le tatou a au, au faafofoga i le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua. Afai e fai atu se isi fai mai e le i malepe le faavae, na e fai lea i ai, sau, sau lava le ki le polokalame la le faalogologo lea i gaki la ua taape. Faalogologo lelei i ai. So ia ia ke alu e faalogologo i, i figa le, aua o le mea lea, o le fai atu fai mai, fai mai le vaega e fia o le faavae, fai mai le vaega e fia o le faavae. Si e le o talanoa se isi i mea na la e sao. Lea koe talanoa i le, i le mea lea. A, e faigofie lava. E le faia e se isi ia, ia, ia galuega a le Ao Mamalu o le Malo. A, ia, o le a la le faamasinoga moni e, e toe maua i lenei mea? Aua o lea ua uma ona fai mai le faamasinoga pei le soli faavae toe soli Tulafono, ae sau ia Faamasino Sili ma isi au vaega fai mai e ok, a, ae faaaoga le mea lea ae o pea. O le a la le faamasinoga e toe mafai ona toe faasao ai le mea lea? E leai. Pau lava le faamasinoga e tatau ona toe faasao ai, o le toe foi i le HRPP i totonu o le Palemene e mea e fai ai Tulafono, toe oo mai lelei e i ai. Atonu o le avanoa lelei lava lena e tali ai le mea lea, le sese o le, o le, o le, o le, o mea nei. O le mea la lena lea e tupu nei, ua aumai isi mea, tali ai isi mea. A malamalama la tatou o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma tatou paaga, aemaise tupu ma ee o le atunuu i latou talitonuina le Maota o Samoa Viiga o le Atua, fai sao lava i ai i le vaega lea fai mai e le o malepe le faavae, mai e faalogologo i le upu malepe. Sa saunoa Tuilaepa, tau mai le laina malepe, malepe, malepe. Ia, Tusa o la ta faalogo atu a tau le kalepe fale o le gaoi lava. A, lona uiga a malepe, gaoi. A, malepe gaoi. A, o le mea lena lea e i ai. E fua i ai tatou finauga lea e fai nei. Aua o le mea lea e i nei, ua ta fiu se ave tagata i le vaaloa se ua tumu o le ua tumu o le fafao o Saualii i le mea o le mau tagata ua ave i ai. A, o le le malamalama. Ia, lea la lea ua manatu ai, lea ua e saunoa tonu lava talanoa i le tulaga lea, faaluaina foi e Futialu. O lau la fautuaga, ia, faalogologo i le vaega lea a talanoa a, ia, o ga la, e te malamalama i le upu ua malepe le faavae. E ese le upu faiga lea malepe, ese le upu teuteu. Ia, e le o se teuteuga le mea lea na fai atalanoa, o le malepe. Aua ana teuteu, manu e ave i totonu o le Palemene e toe talanoa, teuteu se mataupu. Toe aumai foi lea i i e faiga lea e taofi e le Faamasinoga mo le aua le faaliliuga o le, a, ia, o le Faamasinoga. A o le mea lea i inei, e leai ni teuteuga, o le talepe lava. Ia. Ia. O le mea la ko ia la. Ia, saunoa Tanoa. Ia. E le pei o le, ma e manaia foi le ua lea ua, o le a tatou te i luga o le mataupu lea, ia, ma le isi la mea pei o lea sa, ia sa saunoa i ai ia Tuilaepa foi i le afiafi nei, o lea foi sa aafia atu i luga o le tatou, ia tatou tala fou. O le, o le mataupu lea, aua lea e, e foliga mai, o lea e eseese ia le saunoaga foi lele a le a le afioga foi i le Sui Palemia, le le afioga ia Tuala, a, ia ma le, pei la aua o lea fa, fa, pei o lea e saunoa mai ia Tuala, e na te le o iloa le mea ua tupu, le ua aveese faamalosi ia le ia le ia le le a foi le, le sui ao mai lona ofisa, a. Ia, a o lea o lo o fai mai le aufaigaluega, a, o le, o le, o le aveeseina o ai foi o, o le, o le ofisa o le sui ao, o le, o le na alu atu i ai ia le a foi le, le a foi le faauluuluga o le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta, ia le susuga foi lele ia Shem, ina ua uma ona alu atu talanoa mai foi ma, ma le, ma le, ma le sui ao, ia ma tau i ai ua moomia e le, e le a foi e le, ua moomia e le, e le, e le a foi e le, Faigamalo. A, e le, le, leai, ua moomia foi le, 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 e le Sui Palemia ia sona ofisa. A, ia, ia, ia lona ofisa. Manatua foi la oe fai, fai ia, ia paeaiga uma a le, a le Palemene lea sa taitai mai ai Tuilaepa. Aua lea ua i ai i i ma le vaega lea, e le i ai lava se ofisa faapitoa o se, o se Sui Palemia. A, aua o le, ia pei foi lea o le mea lea sa i ai ia, ia ai foi ia, ia le afioga ia ai foi ia Fiame. A, aua o le afioga a Fiame sa Sui Palemia. Ae sa i ai, sa i ai o i le i le Matagaluega foi lele o a foi o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Ia, sa i ai la i la i le Ofisa o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ia le Sui Palemia. Pei la le sa le saunoaga a Tuilaepa lea na fai mai, e ave lava le le a foi le Halo? Halo, Atanor? Atanor, ia masalo ua mokusia foi le saunoaga Atanor. Ia. Onosai mai. Ia, ko te kifi nei ave ese le ofisa Atanor ia. Ia. Atanor. Alu alu a, ia lea ua faalogo, ia lea ua toe maua mai. Ia, lelei. O lea te tau faamalamalama atuina foi lele ia le, ia le faiga faavae lea sa i ai. Lea na saunoa foi i ai ia Tuilaepa i le afiafi nei. E leai se ofisa foi lele faapitoa mo le Sui Palemia. A faapea o le sui, aua a Sui Palemia le tagata, e i ai ma isi ana Matagaluega e tauave. Ia pei la o le Sui Palemia lea sa i ai Fiame, a, lea sa, sa i lalo o le Matagaluega o le, o le a foi o le Punaoa ma le Siosiomaga. Sa i ai la o ia i luga o le Ofisa o le, o le a foi o le, a, le Punaoa ma le Siosiomaga. A, e le i faapea na, na i ai se Ofisa faapitoa o le, o le a foi o le, a, o le, o le Sui Palemia, leai. Sa faaaoga lava e, e, e pei foi la o le, o le afioga ia Fonotoe. Ia, sa, sa Sui Palemia Fonotoe i le paeaiga lona 15. Ia, ae sa faigaluega, sa Minisita o, o ai foi o le, a, le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Ia, sa i ai foi le Ofisa o le, a, le Ofisa o le Minisita o le, o le a foi o le, o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. E le i ai se ofisa faapitoa o, o ai foi o, e le i ai se ofisa faapitoa o, o ai foi o, o Fonotoe. Ioe, pei o le, e pei o le tulaga lena lea sa tau faamalamalama foi, lea foi sa tau faamalamalama e Tuilaepa i le afiafi nei. Ae peitai ane, o lea la ua alia'i le mea lea ua faasee ese ia le, ia le afioga ia, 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 i le sui ao. Ia, lea la avatu fai mai ua manaomia e le Sui Palemia sona ofisa. Lea la ua ave i ai e, e foi e, e lea foi la ua ave i ai, faasee ese la le, le afioga ia, ia ai foi ia le, le afioga i le Sui Ao. Ia lea ua ta faalogo, ia lea ua faapea lea la ave e fai faatasi le la ofisa ma le, ma le a foi ma le Ao o le Malo i o i Vailele. Ia, e le i faamaonia mai lena tala, ia a o se faamatalaga lena lea ou te faalogo i ai i le taimi lenei, o lea ua ave foi lea e fai faatasi le la ofisa ma le Ao o le, o le a foi o le, o le Malo. Ioe. E pei la o tulaga faapena lea sa, o le, o le tulaga lena, aua lea e saunoa mai ia, ia le afioga ia Tuala Ponifasio, e leai ma sona iloa o se mea faapena ua, ua fai e, ua fai le tonu foi lele e aveese le, le a foi le, le sui ao mai lona ofisa, ae tuu atu i ai la ia ia i le, i le ofisa lea sa i ai le sui ao. Ia, e, o na foi e feeseeseai foi ia na faamatalaga. Ia, ae na ave foi ia le, a, se fesili foi i le, i le susuga ia Shem le, le pule foi lele o le Matagaluega a le Palemia, e peitai ane, ia ave i le afiafi, ia le i maua mai la se, se tali o le, o le a foi o le fesili lena, pe sao na alu atu iā ia le faatonuga o le ao o le, le sui ao o le Malo, ia pe na feutaga'i ma le, ma le Sui Palemia, ia ae lea ua saunoa ia le Afioga a Tuala, ia e le i ai se soga iloa o le mea ua tupu. Ia ae tatou tuu ai pea, ou te masalo e toe maua mai se faamalamalamaga ma le faapupulaga, ae pei o se faanoanoaga foi la lena foi lele i le i tamalii o le tatou atunuu ua ave i ai le faamuamua a le tatou atunuu ma, ma tofiga ua i ai. Ia ae pei o lea ua, ua foi lele ua, pei ua faatalale i ai foi lele i le toe aveese mai le ofisa sa i ai. Pei o, pei o se manatu faapena, o le, o le manumanuga lava i, i, ia i latou o lo o ave i ai le faamuamua a le tatou atunuu. A. Malie. Malo saunoa. Ah, ia, masalo lea ua malamalama lelei le faafofoga a le atunuu i, i le lalolagi atoa, ia le saunoaga a Tanoa e faamalamalama ai le mataupu lea e uiga i le ofisa lea o le sui ao o le tatou Malo. Ah, lea ua see atu i ai le sui Palemia. Ah. Ia. Masalo tatou toe maua i se isi taimi se isi foi faamalamalamaga. O le faamalamalamaga lena mo le taimi nei. O le mea lea ou te mafaufau ai, a o saunoa ia Atanua i le tulaga lea, a, mea lea o le pulepule tutū. A, a, mea foi lea, lea ua malamalama Tuala i le mea lea. A, ae lea ua sau lava, a la e malamalama Tuala, la ua i ai le ofisa. A lea ua sau Tuala fai mai, ia, ou te le iloaina. Ia, ko ngā mea la ia matuai sao ai le upu le a, e asa le faiva le asa le masala. Ia. Pei o le tulaga lena faanoanoa ia. Ia, o le isi mea lea, saunoaga lea, le ati lau atu pea na ia tatou motugaafa ia ma isi foi tatou paaga ia Bella Williams fai mai, o mea uma na e fai e le FAST, o le lau atu o faamasino, o le tau puipuia lava lea o le Faamasino Sili mai mea sese lea na fai. Taumafai e aumai faamasino mai fafo ina ia kava ma ufiufi ai le mea sese. A, Futialo, a, e sao lea, sao le tatou, le tatou paaga lea e manaia tala mai le tofa. Manaia. Mamao lava le silasila a le tatou paaga. Atanua, e sao? Yeah, e, you know, it's, ia, o le, o le, o le vaega foi la, aua e pei o lea na saunoa foi ia le Taitai o le Itu Agai i le vaega lea, a o lea ou te, ou te nofo au ia ma ou mafaufau, ia, ona e pau lava lea o faamasino ia ua filifilia e omai e loteaina ia mataupu nei, a, o faamasino foi e ua leva ona latou faia, aua ou te, o lea ou te tau faitau atu, e i ai nisi o faamasino nei sa omai muamua foi i nisi o mataupu tetele a le tatou atunuu. A, sa omai muamua, a o le taimi lena e le i faia se, e le i faia se sa foi lele i le va o Niu Sila ma, ma foi ma Ausetalia o le Koviti. A, a lea sa ou iloa sa i ai ia faamasino ia na omai muamua foi lotea ia, ia mataupu ia ogaoga a le, a le a foi o le, o le tatou atunuu. Well, ia au ia ma lau tilotilo i ai, i le vaega foi lele pe i ai la se faaituau e tulai mai i, ia foi, ia foi i faamasino nei. Pe i ai se faaituau. Ae pau lava le mea sa ou mafaufau i ai, ou te ioeina ai le finagalo lea na aumai e le Susuga ia Tuilaepa. A, sa tatau ona i ai faamasino na foi lea mai fafo, a o faagasolo ia tele o tatou mataupu ia ua tatou vevesi ai nei. A, a, sa tatau lava ia te au ona, ona tilotaga'i loa ia le Afioga ia Satiu i le, i le, i le vaega lea pe i ai ia ona piitaga o a foi o, o a foi o ana faamasino i le mataupu nei o le a talanoaina ma loteaina foi lele le faamasinoga, ona i ai loa lea o sana mafaufau, o se faautautaga loloto, a, manaia le taimi lenei e aumai ai loa ia faamasino ia. E lelei la faamasino ia e leai, e le iloa e latou mea ia e tutupu. A, pau lava le mea la e faalogo i ai o le sao o le avatu o le molimau, ia pe faamaonia pe le faamaonia. A, ia ona, ona foi ona, ona fai ai loa lea o le latou faaiuga. Ae ia, i, i, ia la, la ua tilotilo i ai, lea la ua uma atu mataupu tetele ia ua uma ona lotea e le, e le foi le faamasinoga. A lea faatoa tapa ia, ia foi ia, ia faamasino nei mai Niu Sila. Lea ua toa tapa faamasino e omai e aumai se latou, e latou te faia faaiuga o nisi mataupu. Ia o mataupu la lea pe i ai le, le aa i le tui o le, o le Taitai o le Itu Agai. A, ia, a ua uma mataupu tetele ia tatou te talanoa ai, o le foi lele o le, o le, ua, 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 ua gau le faavae. You know, ua taapeape le faavae. A, e pei o faamasino nei, sa tatau ona aumai e, e a foi e latou te faafoeina ia mataupu na. A, ae e a foi ona faaauau aua lea e 2 tausaga, ia ona a vaai atu foi lele e ave i ai ma mataupu ia nisi tagi, a, ia ona ona lelei laia. Ia o le faalavelave, e leaga la ua fai e le ua fai e le le Afioga i le Faamasino Sili ia tonu o mataupu ogaoga ia, a, Ia pei ua ave i le, i le a foi faamasino ia mai fafo. Ia mataupu ia foi lele a foi a ua, ua uma atu ia mataupu faigata le sa, le sa loteaina lava e le, e le Faamasino Sili ma, ma nisi foi o faamasinoga a, o le faamasino o le Faamasinoga Maualuga. E pei la i, o lou lava na manatu, na o au lava ia ma lou manatu foi lele. No, o lou manatu foi lele, ia matuai aua ne i i ai se faaituau i le faiga o, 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 a foi o, o faaiuga o mataupu nei. A, ia lea la ua tatou vaai ai, lea ua matua tele lava le, le a foi le, le, le tuuaiga lea ua i ai. Ia, e faaauau le Afioga i le Faamasino Sili, o le faaauau foi lena ma aga faaiuga ia na fai. A, ia, ae a foi, ae mafua mai la ia te au lava ia, mafua mai la, aua sa tatau ona ia tapa, ia faamasino ia, omai e fai ia le, ia le, omai e fai faaiuga o mataupu ogaoga ia ua mavae atu. A lea ua uma ona fai faaiuga, a, lea ua uma ona fai faaiuga, e a faatoa tapa ai ia, ia foi ia, ia le afioga i le, ia, ia afioga ia mai fafo, faamasino mai fafo. Ia, o pei lava ona ou fai atu, o lou lava manatu ia o lou manatu. O lou manatu ae pei o se manatu foi lele i ai foi lele. Ana, ana, ana tau ane le faitau a le afioga ia Satiu i le mataupu lea, aumai faamasino ia. E le, e, masalo foi lava pe na o le 5 masina, 6 masina uma. A, ia leaga o le mea lea e te faalogo atu i ai, ia e ono, e a foi, e 2 tausaga ia le, le engagement lea la i ai nei. A, e pei o le, e pei, e pei lava o le mea foi, e pei lava o le mea lena ua, ua, ua tulai mai lava lou doubt, ua, po ua i ai se faanenefu foi lele ia te au, you know, le a le mea ua toe tapa ai faamasino mai fafo, faamasino ia tatou te iloa ma mautinoa e leai ia ni a foi, e leai ni a foi, e le aiga, pe le a foi e, e le masani tulaga faapena ona o faamasino, ia na soifua nei i fafo. Ia, ae vagana mataupu tetele faapenei, ia ona omai lea o latou e lote. Ae tuu pea ia isi mataupu, ia e, aua e tele foi mataupu o le faamasinoga latou e, e a foi e, e a foi e, e, e lotea. Ia lea na matua poloka atoa ina ua fai faamasinoga ia tatou. O lea la ua uma ona fai faamasinoga, lea la ua tatou vevesi ai nei ma tatou fai mai loa, ua malepe le, le a foi le, ma tatou faapea loa, ua malepe le a foi le, le faavae. Ia talu ai la le, le a foi le, le tonu ai foi a le Afioga Satiu ma nisi o faamasino o le faamasinoga, talu ai la le latou faatatau ma le latou faaiuga, faatalia lava latou ma, ma handle uma ia faamasino, ia faamasinoga nei. A, lea la ua toe, lea la ua toe a, lagalaga ai finagalo o le, o le a foi o le, o le atunuu. Ia, o sa'u, o sa'u na tau a, matau atu i ai ma sa'u sao foi i le, i le mea o lo o tatou talanoa ai i lenei itula o le afiafi. Malo, saunoaga malie. Ia, malo lava. Ia, ona o tatou lava lea tatou te faasoa faatasi, manaia tele faasoa tanoa. Ae masalo e i ai le mea na pikia mai totonu o le saunoaga a Tuilaepa nei, a, le mea lea e fiu lava e gagā le tamaimoa, a, E io, io mai a, a. Lea, lea na, na, na fai atu loa lea i ai, a, e lima tamaimoa, lima faamasino, fai mai, ia na, a, lima tamaimoa, fiu ai gagā, io, io mai a. O ai na iloilo o le a sii le fale o Asomua i luga o le mauga, a. O le uiga o lau faamatalaga, o tatou te le iloa le a aumai ni faamasino faapenei. Ia, lea la ua aumai nei faamasino faapenei, ia lea ua e saunoa tonu lava i le tulaga lena, omai ua uma le taimi. Lea foi sa saunoa ai le Taitai o le... Ae sau lava tilotilo, o le Atua e ese ana fuafuaga mamana. A, e i ai, e i ai lau faatuatuaga, e toe malepe ai ia, ia, ia iuga ia lea e, lea tatou te fanau le malie ai, e toe malepe ai i faamasino fou ia omai. Aua e le mafai ona tata'i e faamasino ia faamasino la. Lea la ua mai tama kukua, a, tama kukua. Ea, e mai lava tama kukua folo le faavae. Ioe. Ia, lea la na saunoa ai Tuilaepa, e le le mafaufau mamao o le vaega lea. A, fai mai, ia, vai lea e mai ai, tusa la ua o aumai le latou kuluse, a, la ua aumai le latou satauro. Ia, o le mea lena. O lea la e lalagi mai nei fai mai e omai e faafalepuipui ia le susuga ia Tuilaepa, a, mea ia ta te faalogo ai rumors ia a Tanoa, ke le iloa pe sao. Faapea mai o faamasino ia o le a aumai Ia, a o au ia, le iloa po te ua toe ui o le au, a Futialo. Le iloa po faamasino ia toe afu ai lau vaega ia ka le pea faavae. A. Ia, mea la lena, aua tatou te faatutoititi. A. O le Atua e ese ona auala e susugata ona auala e loto le poto. Ia, o lau lena faasoa atu ai Atanua, ona o la ua ou iloa nei, le iloa po o tama ia e omai, a. Ia, e toe aoao mai ai le amiotonu a le tatou. Ia. Ia, pei o tulaga na. Ia, ou te iloa e faialofa atu foi ia oe, ua alu lenei aso e feluai i Petesa ma e toe alu i le ofisa. Tasi le tatou sui lea, lea ua alu i le vaaloa, a. Tatou sui lea ua, e lua tatou sui ua alu i le vaaloa. A. E finagalo e le omai i luga i le tatou polokalame e sailiili se mea lelei. A. Ia, ma e faalogo la oe ia Savelio, Savelio, a, e lea e komeni mai lava Savelio ia i luga o lona talitonuga, a, ua matua faapogisaina lava tatou. Ia, ioe, ia, ae o le sao lena, a, o le mea o le debate, a, mo le debate. Ia, a o lea la e avatu i isi sui lea, e le omai la e faapena mai, ae omai finagalo e pei e le fia faalogo i le polokalame, e le fia iloiloina se mea. Ia, ua alagatatau foi ona ave i le vaaloa. Ave Tialo. Ioe. Aua o oe lava e pule. Ioe. Ua uma lau vaega i le vaaloa, aua ke toe foi mai. A ua tumu la le mea e ave ai. Ia, ma ai isi nuu tuufua. Ia, te iloa e faialofa foi ia Atanoa. Ia tatou foi lea, tatou te latalata i mea, mamao foi le mea e toe afio ai le alii pule i le maota, ia ala i lana ofisa i Apia. Ia, o tatou auvaega ia e tatou te fetufaai. Ia, tali ifo e le isi ia tatou e fetufaai faalelei, ia, tali faalelei, o le sui o le FAST, tali faalelei ai. Ia, sui o le FAST i le HRPP, tali faalelei ai. Ona maua lea o le tatou mafutaga ma maua ai mea uma ia tatou te... O le toatele lava foi lea i luga o le mea, o le momoli mai lava le faafetai i le susuga ia Tuilaepa. O le isi mea lea Atanua manu lava e le i uma le tatou faasoa, o le fesili lea na ave ai, o le a la le mea e tatau ona fai? Ia, tasi lava le auala, o le toe foi o le Vaega Faaupufai i totonu, toe fau lelei le mea lea, ona sio loa lea, ma tatou faamavae faalelei ai loa. A o le taimi nei la, ua le mafai ona fai se mea, ua matuai soli pala lava le tatou Faavae, ia ma ua tele ai lava mataupu lagalaga. A o tagata, sole, e fai atu lea o le pei lava sole e leai se mea o tupu. A talanoa, e fai atu pei lava o leai se mea o tupu. A matua, pe iloa faatoa iloa le mea ua tupu, a, ina ua alu i Tanumalala. Ioe, o le, o le mea lena lea ou te vaai nei, pei lava e leai se mea o tupu. Ia, o lea ua tatou vaai nei, faamalolo ia Sili, faamalolo le Ofisa o le Fono. A o mea ia lea na tolaulau mai, ai o le malae lea lea na mini ai ia, a, na matou atu loa i totonu ki loa moli, a, ia aumai loa suafa uma o e, a, aumai loa le tilotilo i ai, ae se vaai po o le a le mea o le a fai ai. O le mea la lea ua ta vaai atu nei, e sao lelei lava, a. Lea ua tatou faamatamata lelei tatou i le mo le mea o le matautia o le mea e oo ai tatou pe a sese lou filifiliga. A, ia, o lea la toe fai le isi faiga palota. Ia, o, o sui uma ia o le HRPP na faiaina mai i i, e le i faiaina ona faapea o le itumalo, po o le palota. Na faiaina ona o le faamasinoga. Ioe, manino lelei le faaauau o lena mea. E pina le solitulafono la e tu, solitulafono la e tu, ae sau le iuga, faamagalo le solitulafono la e tu, ae faapau lea e tu. A o le solitulafono e tasi. A, la la na pauu i vaega lea, ona o le faamasinoga. A. Ia, la e i luma o le Atua ia foliga o faamasino. A, ua e le isi tatou mea e mafai ona fai atu i ai. O le tatou talatalanoa lava ma faalogologo mai le Alii, a, o la e i luma o le Alii na mea. Pau lava tatou, agai i luma, fai palota, ia, lea ua tatalo mai le Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP, pau lava na o le auala. Ua fetaui foi ma le matua o lenei aso. A, na o Iesu lava le auala, a, ioe, o au lava le upu moni ma le ola. A, a e le ui mai i le HRPP, e le mafai ona faasao le faavae. A, tatou uma tatou te alofa ia Samoa, tatou o i le auala lea. e lagolago le HRPP ia mafai ai ona toe faasao le tatou, a, i lo le mea lea na tatou o lagolago le FAST ma latou folafolaga, ae leai lava ma se mea o tupu mai. A, tele o nei mea, ia, o leai lava ma se mea, 51 miliona lea e faatalitali ai le atunuu. Ia, ae vaai atu, e le ni miliona mea la e sau, na o tagata keke'a le mea la e sau. Ia. Malo. Ioe. Ia, e ese foi le manaia foi le mea lea ua e saunoa ai foi lele, ou te pikia lava Toleafoa ma Futialo. E i ai le saunoaga a Tuilaepa lea e uiga i tagata foi lele, e uiga la i le tamaitai lea e avea ma Loia Sili. A, le saunoaga lea na manino lava le saunoaga ai foi a Tuilaepa. A, e tu lava le Loia Sili mo le Malo. Ma e tu lava le Loia Sili mo le Malo. Ae e uma loa le faigamalo lea ua o ese latou, ona alu foi lea o le Loia Sili, o lona tiute o le tu mo le Malo. A, lona uiga la, e a foi, na omai loa i totonu ia le FAST, ia, o lea ua sauni atu le tamaitai lea foi lele e a foi e tulai mo le FAST. Ia, ae e a foi o le, o le, o le, o le faiga lena o le mea e i ai. O le a foi o le Loia Sili a le Malo, e mo le Malo, lea na faatoa maea atu, e faapena foi ma avea ma, o ia foi na te puipuia le Malo fou lea ua agai mai totonu. Ia peitai ane la, o lea ua fai mai ia foi ia, lea ua fai mai i le tusi lea, aua o lea sa faalauaitele lava le tusi lea a le Tamaitai Palemia le Afioga ia, ia, ia foi ia Fiame. A, e, o le faamalologa mafua i le mea lea I have no confidence, leai sou faatuatuaga ia te oe. A lea e le i galulue faatasi, a, pei o le mea lena lea ou te nofo au ia ma ou mafaufau i ai, a, e le i i ai se taeao foi lele o le taimi lea, lea na sau ai loa le FAST, a, ia, a lea la ua aumai mafuaaga o le le fiafia, a, o le le fiafia o le le auai atu o le tamaitai Loia Sili i le faatasiga lea na valaau e le FAST foi lele, le faatasiga lea na valaau e le FAST, le feiloai uma ai faauluuluga o Matagaluega a le Malo. A, ia, lea na saunoa ia le faletua foi ia Savalenoa, faatoa maua ia le valaauina o ia i le afiafi, ia la ta le 5 i le afiafi. A, ae o le mea e fai ai ia le talanoaga, o le Maota Samoa. E le, A, e le, ae e le o se ofisa o le Malo e fai ai. Oh, sorry. You know, e le o se ofisa o le a foi o le Malo e fai ai, a lea ua fai mai e fai uka le Maota Samoa. A, e a foi, ma, la la e laulau uma mai ai a la i lana, i le tusi a Fiame, ia mafuaaga ua manatu ai le afioga i le Sao Faapito, e ua leai sona faatuatuaga ia ia foi ia Savalenoa, ma le leai o sana lagolago foi lele i le Faamasino Sili. A. Ia, a o le faalavelave, o le a foi o le, o Savalenoa, o le loia a le Malo, le Malo lea Tuilaepa le HRPP, e aofia ai ma le Ao o le Malo. O la e vaai atu Savalenoa ia, e ese le mea la e sau mai o i le manao o le FAST, ae ese le mea lea e tatau ona tu ai gaia, e tu gaia mo le tu gaia, na ia mo le faigamalo ma le afioga i le Ao o le Malo. Lea la tatou te malamalama lelei i le mea sa tupu i lena foi taimi. A, o lea foi la ou te malamalama lelei ai au ia i le mea sa tu ai lava ia Savalenoa mo le, you know, mo le faigamalo a le HRPP ma le Ao o le Malo, ona o lona tiute mo le Malo. A, mo le Malo. Ia, e pei la o si o nai mea foi lele lea te mau, lea e ta te maua mai a foi lele le tulaga foi lele o le, e le o se mafuaaga tatau ai la ona foi ona faataunuu e le afioga i le Sao Faapito ia tuaiga mea nei. Aua lea tatou te vaai, ia lea foi tatou te vaai atu a foi lele i le tulaga e oo i ai. Faifai la a oo i le faamasinoga, E talitonuina foi la le Faamasinoga i sana faaiuga e fai i le mataupu lea pe a faatea nei ia le ia le a foi le le Loia Sili, alu le Loia Sili ave i le i le a foi le Faamasinoga. E maua mai foi la i ina se faamama avega o tuaiga mataupu nei. E pei o, o le tele lava na o le mataupu e fai lava ma toe foi. E leaga e i ai lava mea, e, o, o le tele lava o mea e fai lava ma tatau ona ave i o i le Faamasinoga. A o le Faamasinoga tonu lava lea e le tupu mai ai le faaletonu i le taimi lenei. A, a lea o le a lava le, le mataupu e fai lava ma tatou toe o e ave i o i le, i le Faamasinoga. A lea e tulai mai ai ia, ia faaletonu. Pei lava ona ou fai atu, o lona uiga, o le afa o le, o, o le, o le, o le faitau aofai o le atunuu, ia, lea sa sili i le 60% le faitau aofai o le atunuu sa, sa latou filifilia ia le HRPP. Ia, ae a foi e 39% o le atunuu latou lagolagoina ia le FAST. E pei o mea uma na e tatau ona tuumatamaga ma faamaioio lelei i faaiuga o a foi o mea faapenei, aua ou te lagona foi le mataupu a Savalenoa e oo i le Faamasinoga, o le mataupu a foi a Tiatia e oo i le Faamasinoga, ia o mataupu a le Afioga Afamasaga e oo foi i le Faamasinoga. Ia, ou te le mailoa i ai. Ae lua Faamasinoga ia ou te iloa lelei, o le Faamasinoga i le, i le, foi le Loia Sili, ia ma le Faamasinoga foi lele o le Failautusi o le Fono, le Fono Aoao a le a foi a le, a le a foi le tatou atunuu. Ia, e pei o nai motugaafa lena i mataupu foi ua tatou talatalanoa ai i lenei itula o le afiafi. Malo. Ia, ou te iloa lea ua tini lelei le tatou mataupu i le N, pei o le tulaga o i ai. Ou te manatu foi, ia, lea foi ua manatu, ia, e leai se isi mea na o isi mataupu ia, ae ou te iloa lau talanoa i le vaiaso lea. Lea ua uma ona fofoga uma e lau Afioga i le Alii Pule le tele o malamalama ai foi le tatou au faafofoga i tusa foi o tulaga aemaise lava ia tofiga tetele ia o le tatou Malo e aafia ai le Loia Sili ma ia ma le Taitai o le Fono, afina le Failautusi o le Fono, ia faapea foi ia ia tatou CEO, mea uma ia, lea ua uma ona e saunoa ai o faalogologo le mamalu o le atunuu. Ia, manatu la ia lea e fai alofa atu foi ia fai Atanoa, ia e fai alofa foi le mamalu o le atunuu, ua leva foi na afina na faatalitali i taimi uma le tatou polokalame, leva lava ona fia malolo le mamalu o le atunuu, ia e faaaloalo mai foi ia tatou le tatou sagisagi atu, sagisagi mai foi latou, faafetai tele lava. Ia, lenei taimi afina lea ia te oe le tama, ia, ia o tapuai, ia e faigata foi le tatou va i le pule, leaga e le se tamai pule, le pule lea tatou te talanoa ai, ia ae le mafai foi ona faaleo mai le mamalu o le atunuu, ia matou tapuai e saunoa ia e Afioga i le Alosina. Ia lelei ua tele lava tatou tala foi ma saunoaga, ia pau foi le tanoa ia Atanoa, ia ua faasausau foi le afioga. Ia ona o tulaga lava e tau faapulapula ma faamalamalama ia tulaga foi i upufai o le tatou Malo, pei o le mea lea ua tatou i ai nei i luga o le gaga, ua tatou le iloa po o le a le mea o le a fai. Ia o i ai lea o le agaga e momoli lava le agaga faafetai i lau Afioga Atanoa, ua tele lou sao i le tatou polokalama. Ua le gata e te momoli maia ia mea tutupu ma mea o le a tutupu i si o tatou atunuu, e le gata i le Malo, ia a o mataupu lautele i afioaga, ia, ma aiga. Ia, ae o lea foi ua tatou toe faasoa faatasi ma lau Afioga i mataupu na momoli mai. E momoli atu ai le agaga faafetai. Talitonu foi ua malama i ulugalu i le faafofoga mai a le paia ma le mamalu o le atunuu i so o se tafa o le lalolagi i lau faasoa ma le aumaiga o le tofa i lau Afioga e fesoasoani ai foi i nei mataupu. Ia, o le tatalo lava ia, alofagia e le Atua ia e toe taimi o lenei afiafi. Fai foi o le a tofa ma malolo, ia malutia lo outou soifua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Alafai mai se taeao fou, tiute, faamoemoega ma faiva o le a feagai ai i lena vaiaso, ia e faapena ona i ai pea le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ae tatou toe feiloai foi i lea vaiaso i le taimi lava lea i le aso Sa, ia ma le tatou taitai foi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia na sosoo ai foi lea ma le polokalama a lau Afioga. Ia a o lenei taimi, ia e momoli atu o matou alofaaga ia Michael, ia e faapea foi ia Aionuu, ia o Toleafoa ia ma lou tagata, ia ae faasoifua ia lenei afiafi. Ia, ua faamalo faafetai le tanoa foi ma le saunoaga matagofie i lenei itula o le afiafi i le tatou tau faaiuga foi o le tatou polokalame i lenei foi aso. Ia, faamalo atu foi i lenei itula o le afiafi, faamalo le onosai, faamalo foi le lavapapale. Ia, a o faagasolo foi le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. O le mea sili lava ma le taua, ia, e pei foi ona taumafai atu, ia, o le maua lava lea o le malamalamaaga o le tatou atunuu a faafogafoga mai i lenei itula o le afiafi i se fesootaiga atu mai Samoa nei. Aua o le mea taua lava lena, aua a e tagai nei ma e tilotilo foi i tulaga o lo o i ai le le upega tafailagi o lo o faaaogaina i le taimi lenei, ia ona e matauina loa lea ma e maua ai ia le tele foi lele o le galuega a tatou lea e fia fai. O le tatou galuega foi lele o le logologo puialiiina o le tatou atunuu i mea tonu lava e tatau ona silafia ma iloa lelei, aua o komigi ia i luga o le o le a foi e pei o le, for example, le Facebook, a e tasi lava lau faitau e iloga, o ka se sese o le mea lea e alu agai i ai le finau a lea latou. E pei o le, o le, o le tulaga lena, ia, a o le agaga autu e pei ona saunoa foi Futialo i lenei itula o le afiafi, o le agaga foi lele ia malamalama. A malamalama ia le tatou atunuu, e faapena foi ona malamalama le faiga o tonu o tatou te faia. Aua a tatou faaaogaina tonu sese foi lele e alu ai le tatou mataupu, ia e maua ifo foi ia le faaiuga o le tatou mataupu, o le matua sese lava i sini. Ae pei o le taimi lenei o se mea foi lele o lo o taumafai atu lava foi lele ina ia malamalama, e le o se faapea foi lele o se fia poto o se isi. A o le mea foi lele ia foi ia informed community foi lele o le mea lena lea e manao ai ia malamalama. O le a lava le mataupu fesili ane i le polokalame lea o le Maota o Viiga e te faalogologo ai, ia ona e na e silafia loa lea o le mea tonu lava lea, lea foi la sa saunoa le Taitai o le Itu Agai le Susuga ia Tuilaepa, ia ona foi e te iloa ai ia le tulaga lea o le o le o le foi lea o le mataupu, aua it's coming from the horse's mouth. Lea lava foi ua malamalama foi le tatou atunuu i ai i le i le na foi o lena foi faaupuga i le gagana faa-Peretania, a laga e apalai foi lava iā tatou. Aua ou te lagona foi ia le susuga ia Tuilaepa, e le mafai lava foi ona talanoa na ia i ni mea e, ni mea e le tonu ma mea e le moni. O le mea foi la lena e tatau ona tatou tilotilo i ai. Ia ma e, o le pei o le agaga lena lea ua fai atu i lenei itula o le afiafi ia Futialo, ia ma lau Afioga Toleafoa, ia o le agaga ia inform lelei le tatou atunuu ina ia fai ai foi e latou ia se faaiuga tonu ma se faaiuga moni, ia ae base atu i le i faamatalaga ia e avatu iā tatou i Samoa nei. Ia, ae faafetai ia Futialo i lenei itula o le afiafi ma le tatou polokalame. Faafetai foi i lau Afioga Toleafoa, ia o lo o vaavaalua pea i le momoliga o le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, ae faafetai atu foi i le paia maualuga o le tatou atunuu o faafofoga mai i Ausetalia, Niu Sila, Amerika Samoa, Amerika, ia po o so o se vaega o le lalolagi atoa ai ma Samoa nei. Ia, e momoli atu le faamalo ma le faafetai i le tatou mafutaga foi, ia po o le tatou fesootaiga i lenei itula o le afiafi. Ia, ua iu le tatou polokalame, ia, ma le faamoemoe o le a faapena ona alofagia e le Atua fuafuaga uma a le tatou atunuu, o fea lava se vaega o le kelope o lo o e faafofoga mai ai. Ia manuia ia malologa o lenei po atu ai, ia ma le alausu foi i feau galuega o lenei vaiaso, ia ma le aso a taeao ma lenei foi vaiaso, ia seia tatou toe fetapa'i foi i luga o upega tafailagi i le vaiaso o lo o muamua. Ia ae ia manuia lava le po ma au faasausauga si o tatou atunuu, ia manuia lenei afiafi. Faasoifua ia Tanoa. Ia o ua afa nei le itula e 8, ia ma o le faaiuga lena o le tatou polokalama masani i afiafi o Aso Sa, o tala fou mai si o tatou atunuu faamaopoopoina ma fofogaina mai e le Afioga ia Atanoa, o le Alii Pule o le Kofamo, le tatou leitio i le atunuu. Ia o le pese lenei, o le a momoli atu ai le alofaaga o le tatou polokalama ma tatou uma lava, fea lava tafa o le lalolagi o lo o e maimoa ma e silasila mai ai i lenei polokalama, ia o tatou uma lava o le pese lenei e momoli ai o tatou alofaaga i le Afioga ia Atonoa, ia faapea le faletua, le aiga ma le pulega a le Kofamo o le pese lenei. O le viiga lena o le Atua sa lagiina e le aufaipese a le EFKS mai Fasitootai. Ia o le aufaipese lena a le matou inisinia o Malo le Malamalama, Michael Saia Toleafoa, ia ma lona tausi. Ia a o le afioaga foi e afio ai ma alaala ai le afioga i le alii pule nei ia Toleafoa, ia o le aufaipese lena, manaia tele le aufaipese. Ia ae e le i faaiuina le tatou polokalama, ia se i toe silasila lava pe o i ai nisi o misi i le tatou o e sa aumai foi alofaaga ia ma fia talanoa mai foi i le tatou polokalama lenei Toleafoa. Ia, leai, o tulaga lava ia e toatele lava le tatou ia finale le tatou au maimoa la i ai, e toatele foi ia finale le ia o nisi lava ia o lo o faapena lava ona i ai o latou faatusatusaga i polokalame. Ia, pei o le finale o le o finale o isi sui ia o Samoa, ia, e ta te le malamalama ai. Ia fai mai lava latou ia e sili atu isi polokalame ia, ia tatou. Ia, ae galo ia ia, e le o le agaga lena o le tatou polokalame. E sili isi polokalame ia tatou, e sili mamao lava. Ia, ae i ai mea e sili ai tatou. Tele mea e sili ai latou, ae i ai mea taua e sili ai tatou. O tatou tatou te faasoa faatasi ma latou. Ia, ailoga e moni latou avanoa i na polokalame e faasoa ai. Ia, a o tatou polokalame, ia, e faapena ona anamaia mai taua, e anamaia atu foi latou. Ia, o lea foi la ave le sui lea i luga o le afina le, leai, ou te le manao e, le fina le, ave le vaaloa pe toe se avanoa. E ave loa le vaaloa lena sui. A leaga lea faapea mai lana lima. Oi, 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 ia lena. Lea la ua faatoa iloa atu o i luga o lona, lona lima matua. Lona se lona faapea le lima faatoa. Faatoa alu loa le vaaloa. Ia, o le uiga la e fia folau lava la le la o le vaa. Ia, lelei. Masalo la e faalogo mai, o le taimi e faapea le lima, vaaloa loa. Ia faapea, ia Solomona, malo lava manuia galuega mo le aso taeao. Ia, o tasi lea sui o Harry Stua, ia, o lo o sau lava ia fena le ia manatu, ia, o lo o faapena ona tali atu nai sui, isi foi sui, e pau le mea onosai, faaali manatu, aua le faaali le faaali pea lou manatu, ia e saoloto lava tatou Harris, manuia lava fuafuaga mo galuega le aso taeao, silisili atu lava ia si ou uo lea Faletoi Faletoi, malo lava le faatamalii ma tatou polokalame o tatou fina lea o tatou faatasi, Iosefo Abito, ia faamalo mai foi Melania Alaseu, ia malo lava, faafetai lava le faatasi mai. Enu Heni Atugavaia, faafetai lava, malo lava, faamanuia le Atua i ia galuega o le vaiaso, ia Sia Niva, Sia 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 Nava po Sia Nava po Sia Nava. Ia malo lava, ia lea ua faamanuia atu foi Futialo pe a uma le tatou polokalame ia te outou uma lava. Ia e i ai le sui lea o Sam Leo, ia masalo o le a alu loa Sam i le vaa, ia leaga e le fiafia ia ia Tuilaepa, a. Ia ae taatia ia Tuilaepa ae vaai i le mea la e saunoa ai Tuilaepa pe lelei, a. Ia e musu ia tagata e atamamai ai, e manao lava e pogisa, a. Fiafia tele latou e pogisa. Leai, faalogologo lelei. Lea e taua ia te au le saunoaga a Savelio Savelio, a e faalogo atu lava e aumai se mea aoga, lelei. A leai se mea, a, ia aua le maumau lou taimi e komeni ai te au i le vaaloa. Ia la ua alu la Sam i le vaaloa, Sam Leo. Ia faapena foi ia Sio Lepolu, ia ou te iloa foi ua alu foi i le vaaloa. A, ia faapena ona tatou leaga lea e i ai latou komeni lelei mo le aufaitau. Ia Eseta Jean Lang, ia faafetai lava mo le tatou polokalame matagofie. Ia faamanuia mai foi ia taua ma le tatou manuia le po. Faapena foi Eseta, faamanuia le Atua ia te oe le Tufin Faletoi. Ia o isi o tatou katoa tele lava le tatou au faasoa i lenei po. Ia Fesolai, Tania, malo lava le taliga o tatou fesili. Aua o Tania lea e talia tele o tatou fesili. Ia, o Lokegi, Lokegi, ia, malo lava, faafetai foi le faatasi mai, Nuu, Tautai o le Vao, faafetai lava, ia, 100% le support ia te oe Futialo, ia, mo le tatou polokalame. Ia, mo le tatou polokalame RJS, moni lelei le saunoaga a Tanoa, matua leai lava se mea o toe sulu i ai se isi, po o le HRPP ua pule lava le FAST i le Faamasinoga. Ia, manaia foi ia faatupu manatu, a, mea o manatu faatupu manatu, a o lo o avea ma mea o lo o vaai atu lava pei lava e moi, a, ua le manatu e faatupu manatu, a pei ua moi, a. O le mea nei ua fai mai folafolaga, a. Ia, o lea ua saunoa Tuilaepa, e le talia i vai, a. Aua o tatou, e leai ni tatou leo i totonu, o tatou leo e ala atu i Vaega Faaupufai. Ia, ua lelei. O lea e sao, ia, Savelio, Savelio, ia malo le mo faafetai ia Savelio le onosai. Faamalulu atu foi i le uso, o a foi ni faamatalaga o le tatou o fai atu i lau susuga, ia, malie ai oe o le toeaina, o le tagata lava ia e tele le mafaufau e iloa taalo i le taaloga faapolokiki. Patelesio Moeono, malo lava le faatasi mai i le tatou polokalame. Ia, faapena foi ia Silivelio Terence Sili Pelio, malo lava, faafetai foi le e fou le sui lea i lau vaai atu. Ia, o tatou sui na ua tatou faatasi mo lenei po. Malo. Aemaise foi ia taualuga i ia Rocky Falealii, ia aemaise foi si au toeaina lea na faamalo mai ananafi, ia le fetalaiga ia Kago le Foe, Ave le La, mai o i Kuiniselani, ia ma lana faletua, ma lana tausi. O faapena, ia, e o lona lea polokalame. Ia, ma nisi lava tama ma tina, aemaise lava le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, ua tatou faia le upu lea na saunoa ai Tuilaepa, tatou talanoa faalata mai. Ia, tatou, e mafai ai ona tatou cooperate faatasi i tatou tala e fai. Ia, ua uma atu lau pitolaau. Manuia lau Afioga e momoli se faamanuiaga tatou malolo ai mo lenei po. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Alii Pule, lau Afioga Toleafoa. Ia, e ka e popoe, ma e leai foi se manatu e tuua faapoevaga le tatou afiafi ma le tatou polokalama. Malie. Ua e manatu tele Toleafoa ma lou tagata i le nanoa, ia faapea foi malo le malamalama i tulaga faalupe o le atunuu i la outou tapuaiga, e mai lava i tumutumu seia oo ifo i ona iu, i aiga ma tama, o tama foi ma aiga, ia le usoga a Tumua ma Pule, ia faapea foi Ituau ma latou aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia ma le tapuaiga a le tatou Malo ia Tutuila ma Manua i o tatou uso tuaoi i Sasae. Ia aemaise foi le tapuaiga a outou le aufaigaluega, lo outou tapuai mai aua lava a o faagasolo foi ia nei polokalama ia ma so o se mea fai a le atunuu. O lo outou punonou pea ma faanonomanu i le Atua ina ia manuia Samoa ma ia i ai pea le filemu o le Alii i si o tatou atunuu. O le mea la lea e fai ai au ma sui, ou te faapea atu ai, o le a ou le toe taʻitumau pe ou toe seu i atutia i tulaga ua uma ona outou faafofoga malamalama i ai i le saunoaga i le matou tuualalo, ia faapea foi se saunoaga ia Toleafoa ma Sautala. Ia afai ua i ai se upu ua sala, ia faatafea i nuu le aina, ae aumai le alofa ma le agalelei o le Atua e salagi ai lenei afiafi. Ae i lenei taimi, ia ua faaiuina foi le tatou polokalama. E momoli atu lava alofaaga o le tatou polokalama mo outou uma lava i lenei afiafi. Faapea foi a matou paaga ma aiga faafogafoga mai, alofa tele atu mo outou. Ia, o le vaiaso foi lea tatou toe feiloai foi i le tatou polokalama amata atu i le Aso Toonai, ia tatou toe faaiu foi i le Aso Sa pei foi o lenei aso. A ia manuia tele faiva ma tiute o le vaiaso fou. Ae i lenei itula, ia tofa soifua Samoa. Oh. Maria.